Ia, talofa, talofa lava le paia maualuga o le faafofoga tapuai a lo tatou atunuu Samoa. O lea ua 17 minute ua tea i nei le itula e 12 i le tatou ati o le Ofisa Faasalalau nei i Manukau, Aukilani i Niu Sila. Faamalo le soifua manuia i lenei taeao o le aso Toonai, o le aso 4 lenei o le masina o Iulai. 2020 Asiata, o lele ua tatou see i le afa mulimuli o lenei tausaga e le faaitiitia ai le agaga faafetai i lo tatou Tapaau Sili i le lagi ona o Lona agalelei ma Lona alofa i le folauga a le atunuu, o lea ua tatou tuvae i le masina lona fitu. Kuai vave tele lenei mea alii. Sia tau ke matua le iloa po o fea ua alu i ai le taimi. E, o lea ua taunuu i i le pese foi lea vane e toloa o le kuku a gimo. La kamo pesa gino. Ah. Ioe. Talofa e i le atunuu. O a mai lau tofa i le vaai malae ma le vaai iti. Manaia le saunoaga a lau susuga a Laulelemaletoa po o lau Seiulelemaletoa po o lau susuga foi Savea. Manuia, manuia mea uma i le alofa ma le agalelei Taitaitama o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Tele nisi tala e fiafia, o tala e faatei ia, o tala foi e tau faanoanoa ai le loto. Ae ui o lea, na ou tilitili alualu mai lava i le ta polokalame. Malie. Atonu e tele ina faatalatalanoa ai nisi o nei vaega ma faasau ai i fafo. Malie. Ioe, aua ou te iloa foi, pei se potopotoi foi lea falaoamata. A, ia ma se mea pei o se fatuulu foi lea la e faafaatuulu i le i le mafaufau ma le lagona o le tagata. Ia, ae le mafai ona ona faapuna ae se i se i faamaali po o le a le mea tonu lea e tulai mai, a. Lena e tonu. E le gata i o tatou aiga, ia faapena foi i nuu ma itumalo, o ekalesia, ia a o totonu lava o lo tatou lotoifale, ae silafia oe Asiata. Ei. Ia lena ua e saunoa i ai. Ioe, e leai lava se mea e faigata i le Alii. O mea uma e faamata uma i le Atua, mea uma tatou te mananao ai. O mea tatou te faanoanoa ai, ia, o le Atua lava mea uma i le soifuaga nei, ia siata faatasi ai ma le gaioiga ala foi o le tagata latou ia pe faapei ona maua lona fiafia. Malie. Pe alu saili, pe o le a ea le upu o le pese foi lea, e suki le pogaki ae E soa le olioli. E soa le olioli. Ia, olioli foi la lea ua under investigation le sa. Ia lena la sole. Ia o lea e manuia sia ka fagafao. Ioe, o lea na outou faapea, na, o lea na tau maua le tala na fulu, pe ua ave ea alii le teine e fai sona kui. Na avatu e fai le kui ae fai mai kala, e fai mai kala e gau ai le e gau ai le mea o le kui i le pau. E gau ai le si fefeu o le pau o le mea. E gau e gau ai le mata o le tui. E gau ai le mata o le tui. Ioe. Ia, Samoa le atunuu pele i lenei taeao. Ia, o le agaga fiafia e faatalofa ai ma le agaga faaaloalo foi i paia masani o le tatou atunuu i lona tafatolu, ia, aua foi ia paia ma mamalu faale-Atua, ia, aua feoi o le lagi ma le aufaigaluega totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia. E le gata i Niu Sila nei, ia faapena foi i nuu tuaoi o le tapuaiga a lo tatou atunuu mai Samoa, ia faapea foi ia le tulaga o lo o i ai ia ia atunuu mamao i so o se tafa ia ma so o se vaega o le kelope o lo o faafalelemalu ai le aufaigaluega. Faatalofa atu ma faatulou foi i paia ma mamalu faale-Malo, e le gata i lenei atunuu i le faigamalo a le Tamaitai Palemia ia Jacinta Ardern, ia faapea foi lana Kapeneta ma le Palemene, ia ma sui foi o le Malo o Samoa, o alo ma tama fanau a le atunuu ua lautogia, tamatogia ia i totonu o le nofoaga o lo o vetei ai upu o lenei atunuu, ia aua se manuia mo a taeao, aemaise o le atunuu ua avea ma aiga lona lua o Samoa. Faatalofa atu ai foi i lau Afioga i le o le Minisita lea o Mataupu Tau Atumotu o le Pasefika, Honourable Tofae Su'a William Sio, ia, malo le soifua manuia, faafetai foi i le galuega taulogologo, ia, ma o lo o fai foi ona fautuaina ai ia le Palemia ma le Palemene, ia, aua se manuia o tagata atumotu o le Pasefika. Faatalofa atu foi i lau Afioga i le Konesula Aoao o le Malo o Samoa, lau Afioga Faaulutoi ma lou auvaa, Malo, faafetai i galuega lelei o lo o faatino, ia, aua foi le manuia o Samoa o lo o alaala ma papaaao i Aotearoa nei. Le mafai foi ona faagaloina le tapuaiga ma galuega lelei o lo o gafataulimaina ai, ia, ma faatino e le Afioga i le Komesina o le Malo o Samoa ma lona Ofisa, le Afioga i le Matua o le Asi, le Susuga i le Papaliitele Scanlan ma lou faletua ma lo outou auvaa i le laumua i Wellingtone. Faatalofa atu Asiata ma Savea, ia ma le polokalame o le Tanoa-ava i lenei taeao. Ia, tulaga masani o le tatou va nonofo Samoa, ia, aua tama ma aiga, aiga foi ma tama, ia, a o lipoi ai ia le tausiga vaatele a Tumua ma Pule, ia faapea foi aiga, ia e le gata i lea, ia, o le mamalu ia Samoa potopoto o lo o faafofoga mai i ona tulaga faalupe, ia e le toe autalaina le fau ua manaia. O lo o i outou aao, ia, o lo o i o malofilima ma Asiata, ia, o le tulaga taua lena o le tatou va tagata ma le va tapuia e fetausiai ai, aua na o le lua lava mataitusi e tausi ai le atunuu lenei, i ona malepe lea o le falealii o Samoa. O le V ma le A o le va. Siata, talofa, malo le soifua manuia, faafetai galuega lelei sa ou faalogologo mai ua e matuai tu vaelua i le ua o le tavai. Ae silasila la i ai, ua avea ma mea foi lea, ua ta vave manava ai i le ta o le 3 ma ta sola mai galuega a papalagi. I lo ta sau e tope le faiga o le vai ma momoli ma kiliva loa i le toatele o le mamalu o le atunuu. O le, faala, o le mea lea ua tulai mai, o le tele, ua faitau afe ma afe molimau, aua o lea ua lata nei i luga i le 4000 ma ona tupu ia tagata i le database o lo o latou faaaogaina lea auaunaga faatauvaa, a o lo o ua maua ai le malosi e momoli mai i aao alofa o le Atua Asiata. Ae pau lava lau tuualalo ma lau fautuaga e avatu i lau susuga i le alii pule lua, aua o oe e te pule lua i le vai, ioe ma le tamaitai pule. Ua tatau ona faatele le, ma fai se call center a le tou kamupani. Ioe, aua o le tulaga lea ua i ai, ua pisi atu ai ma lau telefoni i le faiga o, ia e ui o lea, ia o i e iloa ai fua o galuega. Ioe, e pei foi o tala manaia le matua, manaia tele le upu tuamatau o lenei vaiaso na ou maua mai le Palemene. Ae ou te maua mai le Palemene ou te le i maua mai se faamalosi faaleagaga. E iloa le laau i ona fua. Malie lava. Ioe. Pei la foi o le tala i le vai o le ola. Ia aua ou te iloa e toatele isi o i latou la e taumafai e fia vai o le ola, e faalatalata i le vai o le ola ma tulaga uma. Ia, ae ua matauina le alu ma le tele o i latou ua momoo. E le ona e momoo na ona fia inu pei o le vai paipa, tulou. Ae momoo ona ua i ai fua o galuega ua tino mai. Ia, o ute ia o faigamea, o sae foi o faigamea vaeane le faafofoga a Samoa. I le tulaga o le auaunaga, faafetai, faafetai tele i le Afioga aemaise o le Pulega i le faiga o le vai. Ia, ua alaga matua ou iloaga le pisi tele, e oo i au polokalame. Ia lava. Ia, e o lea e fai atu le faasoa ae sau le fesili po o le a faamolemole po o le a foi le numera o le vai. E silasila i te, e faaataataga lafoga. O le vai lenei o le ola a le aiga lenei, ua tulata foi lea, e lona lua i le vai foi lele lea na aiu ai le fafine ia Iesu. E fai atu e Iesu, aumai se ipu vai se i ou inu ai i lau vaieli. Ae fai mai le fafine, oi e leai. Aua e faia foi se ugaga a Asiata foi lea pouniu. Na uma loa na fau Eva ma Atamu. Ia fau. Fau loa ma le aiga lea. Ia fai mai loa ia e le fetalaiga a le Alii Faaola. Vaai oe, o le vai ou te avatu ia te oe, a, e te le toe fia inu lava. A, Oka. A o le vai lea o le ola lea ta te avatu nei i le atunuu, a, o le vai e fia inu pea ma fia inu pea ma fia inu pea. Aua e faaauau aua e toatele isi tagata, a, e uma ona inu nei, a, malosi laia lea mo le lua vaiaso, a, ia toe soli foi le Tulafono. Toe oso lea toe inu le vai kifa. Toe oso lea inu. E leai lava se mea e afaina ai. A uma ona inu le vai o le kifa, ia faasagai foi inu le vai o le ola. Pau le mea malie ua ou maua ai i i le vai o le ola, ua ou iloa ai ma le toatele o le au fefefe e feoti. Leai, ou te le o fai atu o si au toeaina o Mapusua. Leai, fai mai le mea. Le upu foi lea e fai e le isi toeaina o le matou aiga. Ou te le fefe i le oti, ae leaga ou te le i fia oti vave. Te le fia vave. Ou te le fia vave oti. Maitaulia o lea faatoa i le sekone amata o le ta polokalama, au sili atu i le 300 latou i luga o le api o foliga lava ia. A o lea ou te matau atu i luga o le Facebook, ua silia, ua lata i le 400. Lona uiga, ua i luga i le ova ma le 800 i latou lea e A lea faatoa amata. A lea faatoa amata le ta polokalama. O le isi mea taua Asiata, faailoa ane i le atunuu, o le aso e mafai ona e maimoa i luga o le Facebook, maimoa i luga o le YouTube. Lena, I le polokalame lenei. Lea la ua on atu ma le tatou YouTube for the first time i Aso Toonai. Toatele, finally ua tali atu le manaoga o le toatele. Faamalulu ia i latou lea sa faasea, pe aisea e ala ai ona le avatu le polokalama lea i Aso Toonai. Ia, o tulaga lava leaga o le matou engineer e totogi ata e triple time i le aso. Ia, ae faafetai i le susuga LJ. Ia, finally lea ua ua mafai ona available foi i luga o le tatou YouTube ia le tatou polokalame. Faatalofa i tama ma tina matutua o le atunuu o tapaaga totino lava ia Asiata. Ioe. E le mafai ona faagaloina aso uma, aso uma, ao ma le po. A ua alu atu foi e tufa le vai, e toatele nisi e faafofoga mai ae le i vaai lava ia i taua. Se i vagana ai la ia nai fanau foi ua popoto ia ma o ane sulu ia latou telefoni i luga o le big screen foi lea pei o le televise la e maimoa i ai. Fai mai, sole, e aulelei atu alii le lua puaa alii ia oulua. E te iloa lou faamaoniaga o lau saunoaga. O le po lea na ou eva atu ai. I le tou faamoemoetai. Ia, malie. Matua ma o atu lava ma saofafai i le laulau lea pito i luma. Fai si umi na ma saofafai se vea. Ou te vaai atu te fiu te tauata atu i nai, nai, nai tinā ma nai, a, e pei e le fia faamasae e le o iloa. Ae pei o le faateia ina ua e folafola foi i le afiafi ma a. Ga uma loa ga e folafola, matua i ou vaivai e fusifusi lou matua e. A lea na matou safai, ko iki kula matou safai. Faafetai Asiata ma le tausi agai atu foi e lagolago. O le a la sau tilotilo ma sau taga'i i lea po Asiata? Matagofie. Na ou sau fai atu ai lau tala, manatua na ou tiute ai loa i le Aso Gafua. Ou sau fai atu lau tala. Oka se matagofie. Ua ou te i au le ou alu atu i totonu matua le ofi. Le ofi le tou faamoemoe le pau lau le tala, laitiiti le nofoaga. Ioe. Ana tele tele, toatele foi latou sa i fafo. Ae na ou fai atu lea o lau tala i le aso lea ma ou faatalofa ia Ape lea na maua mai le avanoa i luga o le, ou fai atu, e matagofie. Pau lava le mea, o le, o le tamai sikalamu o le aualii lea na mulimuli, aua e le o se mea, o le laua tamai sikalamu, ae na fai lea o lau tala, e pau le mea ou te le fiafia i le lua sikalamu, e uma ae lua o taitoatasi e leai ni lua teine na maua. A foi o le mea lena e ala ai ona sikalamu faapea tagata e o atu i nofoaga faapea Asiata. Lea lea ona avatu le ta fautuaga, a o eva ma tafafao, alu ma ave lau teine. Lena. Ave lou toalua. Ave, ia na faanoi pe mafai ona e alu ma ave le uso laitiiti o lou toalua. Aua a fagoi, o la e ui auala sao. Ia, e alu atu lava lea i o e leai ma sou pisa aua o lea e te faamaopoopo lelei le mea lea na lua atu. Lena. Ia ae vaai la le siva a le katiga ia Malega. Oh God. Ua uma uma toeaiina na faasino. Ae te iloa le mea matautia? Ia. E leai ma sou iloaga o le tagata lea na, na, ia le, le palauli le vaega foi paia o faasina ma sa, o leai ma, sao lou vaai i foliga. Ou te le iloa se uso o le susuga ia Ualemai. Ou te masani sa matou rota i Samoa i Mosula ma le tuaa o le, o le toeaina ia Mai Vala ma le tausi. Talofa e. Ioe. Ia, ua tele le pisi i lea po a o faafeagai ma le atunuu, ua le maua ai le avanoa e faatalofa ai ia i latou taitoatasi. A, a o le mea fiafia, o lele ua logo mai, o le a toe paku si a matou amio i le aso 25, vaiaso mulimuli lava o le masina lenei, a, o le a toe patu faalelei ai tatou i gā i Saint Mary's i Avondale. Ia, nofo sauni mai laia lea, teu mai lau amio. E te iloa, o le a sui au sikaili. O le a fai lou laulu faapipii. Ia. Leaga lea ua matauina au i le po lea. E te form ua oe i lou lauao. Ai, silasila foi Asiata. Ua tete'i le atunuu ina ua ou faalauiloa lau Afioga. Ia, a ua pei lava ona ou fai atu, a ta vaai nei la i toeaiina nei fai mai, e, se lua omai ia se isi aso ma, a, tatou eva ma tafafao ma inu se, se, se iputi, ou fai atu, ia, atonu lava e faiaso le Atua ma toe omai foi ma toe omai foi. Ia, a lea ou te fai atu, o le taua lena, o le silasila o le atunuu i le i foliga, faapena foi i le tagata o lo o faaleoina polokalame, ia ma maua ai le ata ma le fiafia i aso uma e faamama avega i tiute ma faiva masani o faasouga o le aso. Lena, te iloa na vaai loa si matou aiga ua faatolu na ave na toso au i luga e faauosi. Ia ua te iloa ua saofai atu fai mai, e a tāua ia ua veveo ua malu. Ia loa mai loa ma lua kengkeng ka mo fafa mai fafo. O vai atu, o vai atu, are you sure? Fai mai ua tamalili ia, ia ae ui o lea, faatalofa atu ai nai ou tinā ma tamā matutua o le mafutaga i West, i Fau Ward. Malo lava le soifua manuia. O le tatou au savavali sili lea ona toatele o au savavali uma lea i nei. Faafetai atu ai foi i le Afioga i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono, le latou laulau, ia ma sui usufono uma lava o le tatou au savavali a le Fau Walking Samoans i Aukilani i Sisifo mo le lagolagoina, ia ma o tatou uso o uo ma e masani. Faafetai foi i le aga faatamalii i lea po. Ioe. O le mea lea e sili ona taua, o le mea o le amio solia. Lena. O le amio tausaafia. Ioe. E le maua sau teine lou, lou, lou malo vale faataupua. O lau tala, e savali, e savali ea le, e savali ea alii si ou tuafafine lenei o Papalii alii. O savali, o savali le maitai lea E po o le... tusa e o tagata i luma ae toso atu i le malu. Ae talofa atu i si ou tuafafine. Ioe, vave lau sola mai le po aua e se faiga foi o au. Faatalofa i le susuga Papalii, Marilyn Lavea. Tai, afa tonu le itula e 12 o le a tatou o i tale pese a le Laoso Band. E faatalofa atu ai i lo outou paia maualuga o e o lo o asiasi mai i Samoa i lenei vaitau, ia ua aafia i le lockdown, onosai. Ia, o lo o faasoasoa pea lava avanoa mo outou, ia, ma tau faatalitali le taunuu mai o se tatou vaalele fou mo malaga ia. Le Laoso i tae ua lilia. Tae ua lilia ina ua ou faalogoina Lele malilie o si ou aiga ia ita E te le i tau mai ae ua uma ona ou iloaina Talie o le loto ai a motu sia le masaniga Faanoanoa lou loto ai a motu sia lota pale alo Talofa i le paau ai a loto le fetua Tofa oe tia o le a ou malolo. E le galo i lou ulu lo tama ma mea na tutupu Na ou aumai ia oe ma tuu faalelei i si ou nuu Talu ai lou usu i se timu ae mauluulu Ma sia taua lea le i ave ave faaselemutu Faanoanoa lou loto ai a motu sia lota pale alo Talofa i le paau ai a loto le fetua Tofa oe tia o le a ou malolo. O lo e faafofoga pea le tautua mo ole siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 15 93 Amoa i Aukilani. ina ua toe 24 minute ona tā lea o le itula e tasi. O lea ua faatasi mai ia le tausi ia Mary Lima ma o le sui foi lea fai ma fofoga taumoli o le afioga i le Aloalii ia Galumalemana Tai Galumalemana, ia ma le faauluuluga foi o le tatou kamupani faatau taavale. Ia o lea ua sulufai ai le toatele o le tali o le ioe le G Mana Wholesale Autos i Otahuhu. Faatalofa atu Mary, malo le soifua manuia lenei taeao. Talofa atu foi, malo soifua Savea. Ia, faamoemoe o lo o manuia oe ua fai si loaloa foi o aso e le i toe feiloai ma mafuta. Ia, ae talitonu le faamoemoe, ia o lo o manuia oe, ia faapea foi lou aiga, ia aemaise foi o le auaunaga o lo o faaauau pea a le G Mana Wholesale Autos. Talofa lava. Ia, talofa lava, e manuia lava i le tausiga a Iesu. Ae faatalofa atu Samoa i lenei taeao, faafetai lava i le siufofoga leo Samoa mo lo matou avanoa. Ia, faalauiloa atu ai foi le auaunaga a G Mana, le fale taavale mo tatou Pasifika. Ia. Ia, se i saunoa ia po o le a le tulaga o lo o i ai ia le aso, o lo o tatala outou, ia ma lo o faaauau pea ia le faapitoa e pei ona masani ai. Ia, okay. Lelei taimi o lea e faa fai lava foi sina pisi lenei Aso Toonai e pei o le masani a le G-Mana, Aso Toonai uma e tatala le barbecue ma le band faafiafia ai mo tatou tagata. E so o se tagata lava e le na o le au faatau e tatala atu ai le avanoa a faapea o fia sue se paki e paki ai oe ma le whanau, ia, o mai loa e paki mai ia i te mana i Aso Toonai. Ia, manaia Ai, fatia, toe faatalofa, toe faatalofa atu foi aemaise lava i auaunaga a le, i, you know, mo le alii. So o se fatafaitaulaga o lo o faafofoga mai lenei itulā, tatou matua, tuaa, o lo o tapuai mai pea ma manuia i matou lenei faigaluega i tou talosaga. Faatalofa atu iā i tatou, iā outou uma. Ia e le galo foi le whanau, a le iai lava ni tamaiti e pisa i le fale, ia, pei o le youth lea ua pisa i nei le timana i lenei taeao, ia, e le manaia foi se aiga, sau talofa atu iā outou ma tatou uma lava. Ia, faamanatu atu tatou faapitoa po o le ofa a le timana lea i ai lenei taimi. So o le tatou 5 stars le alu lava i lenei taimi, e talia lau trade in, e le tautapa se deposit mai iā oe. E $1,000 le fesoasoani mo le Koviti le alu i le taimi lenei, 3 masina totogi togi e le e matou pe kava e matou lau peimeni. Ia, ma le a foi le igoa, toe vaai fua e le G-Mana lou sa fou lea o le a faatau mo le tausaga atoa. O nei auaunaga e pei ua silafia e le toatele lea ua faaaogaina le auaunaga a le G-Mana i lenei vaitaimi. Ia, o le 3 masina lea o la e faaliliu seleni foi e isi o tatou tagata. So o la e mafai lava ona liliu lau pemeni lea mo le 3 masina i le seleni. So o le isi 2,000 le 3,000 mafai lava na maua atu i lenā fesoasoani. Ia, e a foi le igoa, o le taimi lava lenei e tatou lima faatasi, fai mai le upu a tele lava lima pe many hands make light work. Ia o le fesoasoani foi lenā le G-Mana iā oe ma le aiga aemaise lava i le fesuiaiga o le olaga i le taimi nei aemaise le maketi. Aua ne i galo i ai aiaiga mo lenei faapitoa po o lenei auaunaga i le taimi lenei le tatou 5 stars. O le taavale fou lea o le Mahindra 2020 le tausaga e tele le le a foi le igoa le peace of mind e maua e oe aua e 5 tausaga e kava ai oe e le manufacturer warranty. 5 tausaga foi le roadside assistance pe a faapea e i ai se faaletonu. E maualalo foi peimeni e i ai pe a talafeagai foi le profile a oe. E 3 foi masina e lo o kavaina e lo o O lea e kavaina le Gmana le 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 peimeni mo oe i le Mahindra, ae e le tapaina foi se deposit mai iā oe. Ia, ae aua foi ne i galo o le Gmana lava o le upu, o le tali, o le ioe. Tusa lava po o le a le faaletonu o i ai oe, ia o Gmana o le fale taavale, a o sue sou sa, tusa pe le talafeagai oe i tatou auaunaga lea i ai le taimi lenei o promotions ia e lima o le five stars, e maua lava lou sa i le Gmana pe a faapea e te talaau mai pe susu mai e asiasi mai. Ia o lea foi i ai le tatou staff o Rosita, o Mina, o Neri, ia ma le pulega iā Gamemana ma Pio Joseph. A faapea la o e fia evaeva mai loa i le tatou barbecue, ia ma le youth o mai e support le tatou whanau o tamaiti ia i le taimi lenei, o tamaiti ua faaletonu latou olaga po o i ai lakou difficulties i aiga. So e matou te fiafia lava ma faafetai ua i ai lenei avanoa e tau toe apa atu ai nai whanau faapea. So o mai tatou fiafia faatasi i tatou alo ma whanau a le Pasifika. Ae a i ai lava se se fia faamalamalamaga o fia maua i nei faapitoa o le auaunaga a le Gmana, ia, valaau mai loa o 800 Gmana 1, o 800 462 621, aua ne i galo le tele foi o nei applications po o au apalai o mai lenei taimi, ia o lea toe fai lava e Gmana lou laisene. Aua ne i galo le tatou five star special e i ai aiaiga i ai, ia, fesoasoani atu foi ia le Gmana e fai lou laisene. Ai ua uma lau taimi Samoa. Leai, oh na, oi, Faafetai lava. Kai, kai, ia. Sorry, Te le e fio me lolo fioga le, Alu le mata i le o ma le tausala i luga i taliga. ia, e tuu saoloto lava oe e te fofogaina ia faapitoa ma meaalofa o lo o faatino le Gmana. Ae faafetai tele lava Faafetai Mary lava mo mo lo le matou saunoaga avanoa. ma faalauiloa foi le tulaga o lo o i ai ia le auaunaga i le aso. Malolofa atu ma Asiata mo oe ma le tiga o lou mafaufau i le toatele. Leai, o le te fiafia O ai. la te fiafia ai. Ia, ae ua okay. lelei. Le aso. Manuia Ia. lava le weekend Ia, Samoa, faapena. ia soifua. Ia Soifua ia. faasoifua ia. Ia lena le afioga i le tausala le tamaitai. Mary Lee ma Faimafofoga Taumoli o le afioga i le Aloalii ia Galumalemana Tai Galumalemana i le aso, i le auaunaga ma le tautua. O lena e fai le latou fiafia ma le taumafataga i le aso. Se Afea na i ai lii Asiata? Se se Samoa po se Tonga ia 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 Neri. le tamaitai Le lea. tamaitai o Neri. O le tamaitai o Neri o le o le Samoa, o le alo o le susuga ia Tuliaupupu. Pala Lima. Ioe. O le tuafafine o Tuafafine Susuga o Brian, ia Muliagatele. le Muliaga, Muliagatele Brian Lima, ia ma le susuga i le faafeagaiga. Ioe. Mafala. Ia lena la. Ioe, Ia, lena. faapea O se, le i. faailoa atu lena ia te oe Asiata, e le o se Tonga le tamaitai, o le tamaitai o le fale Vaimauga. O le tatou fine. O le tatou O le tatou fine faafaigofie i te le fua akaaka le aualii ia o io talopau ma. A le musumusu mai le kapuaa le I, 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 mai e fai faalilua kala. Ko le sau fea ko e ko leaga mai foi oe e jealous mai fua oe ma kala masiata ia le. Lena au fai atu o la ua uma ona faamau i aso alo. O lea o lea e fai mai so o o le o le faatalofa mai so alo se tu ioe. Ma fai mai e e tau na o Teresa alu atu e mo lana pau ia latou au taua ua leai se mea ma o. O le tuatusi la o le G Mana Wholesale Autos 28 Atkinson Avenue O na Tāhuhu. o Tāhuhu. Ioe. Ia, ma le latou numera e leai se totogi o 800 462 621. O 800 462 621. Ia, po o le telefoni foi o le ofisa 270 4027. 270 4027. Ia, lena, o le tali o le ioe. Tasi lenei ofisa ma le fale taavale, ese le laufofoga fiafia, toe la lelei o tamaitai faigaluega. Ia, ia. Ioe, o le tamaitai la lea o Nere, o le tamaitai o Rosita, o Maina. O Maina po o Mina? Mina. Oh. Ou te fai atu, ou te fai atu ali. Ou te fai atu o le vave o lau. Talofa e. Lafitaga Tuigamala, o J. Voi Burgess Aiulupotea, o Tupou Teofilo, outou uma, le afioga i le Uluai Alii Luisa Fuimaono Aiu, outou uma na Tulaniu, o ma pele ma ma paaga, ia faatasi ai ma outou o le au tauaimaa e le afaina. Ioe. Lea foi e mafuta mai le tatou fafine tamaitai pese ia Maria Tuua i Melepone, Lena. Ausetalia. O le tausala lena o le Leitio Samoa i Melepone. Faatalofa atu Maria, lo le soifua manuia ia te oe. Ia, faafetai foi i le galuega fita o lo o e faia aua na o oe lava le tamaitai ma le tausala lena a Leitio, ia, ma le toatele o le au ulavavale. E le i faia lava se aiga o le tamaitai o Maria, a? Ea, ea. E le i faia lava. E i ai le fanau, ae ou te iloaga e le i faia. E a foi, e i ai ona alo, ae ou te le iloaga po ua, po ua toe fai se faalua a Maria i le taimi. Ae talofa atu i le tuafafine ia Rosa Fili. Ia Rosa Tafui. Ia aemaise le tautoga ia Utu Taaloga David Fili. Ioe, ma le latou aufaigaluega la e mafuta mai i ina i Brisbane, Australia. Fai mai ia le uluai alii Luisa Fuimono, fai mai, oh, Sister Maria, akaaka aku lava, a o le kau faasee o le liga o sia. O Mulgrave Victoria o lo o faafofoga mai le uso ia Kafao. Tofao Lalotoa, malo le soifua manuia, Pepe Magele, Elisapeta Tuiloma, ia, faapea foi le toatele o outou. E alu le aso lenei o lau, ioe, ae ou te talitonu lava, a e silasila mai lava o oomi atu le lima matua, ona iloa lea, afai foi e le o oomi atua, ia ona iloa lea o la e misi ala lava e manatua oe i lou sao i lenei aso. O le a ta o e ta le pese lea ma nai ta faasalalauga nei. Foi mai, o le a ta talanoa foi i se tasi tamalii ua matuai matautia foi lana tautua ma molimau eseese o lo o faia. Henderson Cars, le afioga ia Muliagatele Siusega, ia, ma lana tautua. Faamoemoe o lo o manuia le lenei foi aoauli. Malologa mai tiute ma faiva alofilima sa outou fitaituga i ai i lena vaiaso. O le mea lea e fai Asiata, o le faanofo filemu lava, aua ne i faavesia le atunuu. Lena. Ia. Thank you. E te silafia oe Asiata o la e faapea tagata o pese a ia le lagoto ia ma le laoso ia ma le evaeva. A, o le pese lena, o le pese o lou uso Malaesailisaga, laei papae na ou te ofo ai, o se tasi foi o alo ma tama fanau a le atunuu, a le Ekalesia Mamona a Iesu Keriso lau Paia o le Sugatai. Ia, sa i ai foi i totonu ma avea ma auauna faamisionare. Ioe, o lo o i ai i inei i Niu Sila i le taimi lenei. O lo o faafogafoga mai le uso a Malaesailisaga, ia faapea foi le faletua ia Lasela. Faafetai. Fa pe faafefea la ona omai tagata ia alii. Ei. Ah. O ia, o ia, ia, e ise, e ise fa, o lea te a o e alo i lau a tausaili le ta telefoni. La on te loanga nana e tuu mai a lava le camera a. E vai la le mata ngo ka ngo fai kanga. Matua ia o faiga lelei ngā tanga o le tapese ai te vai le toatele. E faapea lau vaega ia nga o le faasalalau e tate lelei e. E lei e lelei foi le faasingosingo le mali. Well, Asiata, one of our dearest great friend is on the line and is joining us now. And always a pleasure to talk to him because he will explain to our people and us the difference of understanding how to buy a car, how it is important to know the decisions and the money you are spending, that you are about to spend, is worthwhile and worth the value of your money. Talofa lava Muliagatele Shu-Singh, Talofa, the big boss of Henderson Cars. Welcome to the show. Malo Sefolo Alo, Soifua. Savea, Asiata, the great team they call. The team is back in action on Saturday. Yes, It's always yes, a pleasure indeed. talking with the team over here. And said I'm so happy because it's and the message that we pass to our community, to the people, it's so good, it's so welcoming. And just now, if we're talking, I've got some customers who are buying the brand new Mahindra, and the reason they're buying it, Seatha and Savea, because they have found the warmth in this place. And they're saying we like this place the way when we come in, they've been to other places and seen things, and over here, they are so happy to be here and getting the vehicle, and that's what we want our customers to say, and that's what we want our customers to feel. And believe me, two Mahindras have just been basically bought now as we speak, Is and that you're witnessing right? it right here. And this happens here every day. And let's before we go into the selling side of it, today's menu is here. I tell you what, and Savea, it's fish. Now fish and rice coming. Wow. It's going to be delivered to you. Beautiful, Very, beautiful. very, very, Thank very you very much. Thank you very much indeed. Wow, wow. I know you get very hungry It all the time. it was It's very worth hard it was for you worth to leave the fasting. studio, but And it's you know, coming your way now Muliagatele and shortly. Asiata, no, this Yes. kind of job, when you talk a lot, Yes. you know, it's the combination and the coordination of what your mind tells you. It goes to your heart and your system, it comes back, and then it's verbally expressed by your mouth. And during 3 to 4 or 5 hours, you get exhausted. And then Absolutely. you have an empty stomach. Absolutely, absolutely. Yes, so it'll be there very, very soon. And we have made some special. Now, what we did, we made some this Tayo fish and made in with a special special flavoring, juicy spice in it. And I tell you what, it's people said, oh, yummy, and they've been having it whole day, and it's absolutely beautiful. Well, you can say it more when you receive it, when you're having it. So express the thing, what you get at Henderson Cars all the time. But let's get into the talking about the vehicles, the finance, and I'm so happy because people have started coming in and asking questions, which is so good because they have started understanding about better buying, about positive buying, about buying something of value, buying something will become an asset. So our hard work, I would say my Saturday team's hard work between Seatha, Savea, and me have helped our people to understand about better buying and better understanding about this car industry and the vehicles they're looking for, Savea. That is so beautiful and wonderful. And I'll tell you something right now. You know, every time I stand at the lights, Asiata, and you see two cars in front of you and on your left, and it says on the number plate at the back, it says Henderson, Henderson Cars. Cars. Henderson Cars. You know, Muliagatele, I feel you know, very proud because I also feel that I was part of that promotion and part of the company and of telling people this is the place to go, Muliagatele. Yeah, absolutely, Savea. Stopped yet because just looking through the window, our new Kayad is just about gonna be finished, and let's say that within 3-4 months' time there'll be a very big Kayad. Basically, our card joining together with our new Kayad, which is just next door to us, Savea, and people will have. They can do what you call a supermarket buying of vehicles, where you can see basically so many cars displayed, and everything will be on site, the workshop, and there are a few other things are coming up, which all these things are happening so we can make our people's work easier. So all the cars are serviced at one place, looked after at one place, and basically it's helping him out. And this is where which direction Henderson Cars is going, for better things for our community, for better things for our people, Savea. Fantastic. Le faafofoga mai o le atunuu, ia o matou talanoa toatolu foi ma le afioga i le Alii Pule ia Muliagatele Siusega ia ma le Taufae Asiata e uiga i le taua tele o le auaunaga o lo o faatino. E le faapea e te alu atu loa tauanau loa oe faatau le taavale lea Asiata. E te lua nonofo lelei i lalo ia ma faasoa ia te oe pe o se taavale tele po o se taavale mo le faigaluega po o se taavale mo le pisinisi, e taua le malamalama o le tupe o le alu atu ma oe ma le taavale lea o le a faaaoga nei. Muliagatele, how important it is, no matter what sort of car, whether it's a domestic or for commercial purposes, it's important that you sit down with the person and you explain the value and the worth of that money that will be spent on that car. And that's right, very important, Savea. As we know that our hard-earned money, we are paying to get something, to buy something, and believe me, it's better be worth it. And better be worth it in terms of that you are buying it from the right people, the right person who can explain you and help you, or not there just to sell it. Selling is different. Selling is, you can sell anything, but the person buying it should be aware of what the value of the goods are, what the value will be after once you have finished paying the finance, what are the things are involved, how much do they have to spend or in terms of repairs and maintenance. Everything should be explained to the customers, and that's what we are doing, so that they are already prepared for, like, buying this brand new 7-seater XUV Mahindras. Now, you get a 5-year factory warranty on it, like, and you don't have to buy these warranties. We are giving to you, it's free. Now, anything happens to the vehicle, it will be all looked after. That shows that you are not being charged for this. You don't have to buy the warranties. People sell the warranties where you have to pay for the warranties. You have to pay for the excess. You have to pay for so many things before your even car is looked into. Not over here, Savea. And this is what our people should be aware of, what this warranty means, what help can I get. And buying these brand new cars, as I said, it is a total asset for you. Now, it again comes into the word called the affordability. Only you can afford it. If you are on the marginal line that you could afford it or may not be, then we'll explain you, try to help you out what could be done there. But maybe you buy one car, and later on the second car we will be preparing for you would be a brand new car. So it's all taken into steps. And at the same time, you cannot be pushing yourself to make payments. You should be able to make the repayments of the vehicle quite comfortably without any hardship. And this is what should be discussed, because things like, it's not just buying a car, the petrol that you'll be using, how much you travel, and that becomes the size of the engine to be looked at. So many things involved, Savea. And believe me, we always sit down with the customers and discuss and explain. End of the day, it's the people's call, what they want, how they want it, whatever they choose, I'll be there for them, helping them out. Malo, faafetai lena, faafofoga mai le atunuu i le taua tele o le auaunaga ma le tautua a le Afioga ia Muliagatele Siusiga Asiata. Lea lea ou te alofa ai tele i le i lenei foi tamalii. Malie. Ona po o le a le faafaigata, ua tele tagata ua faatau a latou taavale, le masani ona ou faatalanoaina, ma aumai ia le latou mau e matua faatafa lava le tamaloa i mea faigata ia, ae matua fesoasoani atu ina ia mautinoa e faamalieina lou finagalo. Lona uiga e, le, o le mea lea e te maua i Samoa, e te maua lou alu atu foi lele e te vavevave, ae e alu atu, maua ai ma le fautuaga lelei mo oe. Ioe, manatua tatou e i ai le isi tagata e na ona alu atu lava ia maua le taavale. Ioe. Ae le gata e maua, ae ua fautuaina oe e se feletupe e faatau le taavale sao ma le taavale tatau ma talafeauga mo le aiga. Now, we were just talking about, you know, not only what the service that you're offering now and explaining to the, you know, right between the lines of what you should be doing, I mean, and what the customer should be aware of, but we're also talking because Mahindra is a very brand new vehicle. So, you know, take advantage of that manufacturing warranty, Muliagatele. Yeah, totally, Savea, and I'm telling you, and people who have coming to come to Henderson Cars, they can see what's also coming up. We got things like the four-wheel drive, the off-road, the Jeeps are coming in brand new. So we got the smaller version of Mahindra coming for the people who like little cars like RAV4. There's so many of them coming in very, very shortly. So it's the whole lot is coming, and believe me, value for money, you cannot buy anything better in New Zealand, in my opinion. And it's always good to also discuss with people, as I said, what you can afford or what's coming on. So they're fully aware of it. And also keeping your mind very open. What you see from outside and what's inside are two different things. As I was saying earlier, or maybe in the last conversation we had regarding the four-wheel drive pickups, that our people love it. But have you ever checked the kilometers of the car before buying? That's right. What if it's done 200 or 300,000 kilometers? Do you really know what's worth it, or do you really know what's going to be worth after 2 years or 3 years? It will be worth hardly anything. So you be careful. Be careful of check the kilometers of the vehicle, because these vehicles over here come with 0 kilometers, absolutely brand new. So these are the things you should consider when buying a car, not just looking the beauty of the car outside and hoping, say, yep, I'll buy it. Be careful. Check the value. All right. Just confirm with us that Henderson Cars will be open tomorrow on Sunday as well, Muliagatele? Yes, definitely open tomorrow from 10 o'clock to 4 o'clock. We'll be open here. We open 7 days a week. In the weekdays, Monday to Friday, we open till 7 o'clock every day. Every day open till 7 o'clock here at Henderson Cars. So if you're coming late, give us a call. Do not forget to collect that extra $1,000 cash in your hand for every vehicle that's sold. And I tell you what, your car's going to be filled with all those groceries, the Pacific corned beef, the tin fish, the tayo, the breakfast crackers, sugar, rice, coconut, everything will be filled up with your in your car, and you'll be driving away with a car full of groceries from Henderson Cars, Savea. And as I said, it's always a pleasure talking with you every Saturday, passing on all the good messages to our people and making them choose or make better decisions in buying a vehicle. Indeed, Muliagatele. Now let's do the magic numbers. Yes, we are at 194 Cavendish Drive, Manukau City. 194 Cavendish Drive, Manukau City. Free calling number 0800 711 711, 0800 711 711. Thank you very much. A pleasure talking with you, and looking forward to chatting again before the end of the day. Yep, that's it. There you have it, ladies and gentlemen. A wonderful man, a wonderful person that, Hey. Well, masani, masani foi. Ah. Ae au lelei foi le tagata. E au lelei foi. A la foi tau sue se ama o le toeaina. E se ko lelei ia. Ioe. Ia lava e. Fiola e. Ia, faafetai. Maria, ua e faafofoga. Ua ale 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 u ke whea kuia Teresa. Teresa. Ka kia e ave lelei a oe le whaamaramaramaga la. E vai ke o ka o aku ae whao e kauiriiri. O ia e tui avi, e tui avi. Faatalofa atu susuga Valaisa Ilisaga ma le faletua ia Lasela. Ia, faafetai le mafuta mai foi le auaunaga ma le tautua. Ia faapea foi ia nai tapaaga i luga o le api o foliga sole ka fefe Oh, ka se toatele. Alua alolofa, a outou alolofa ia Savea ma Peseta, a, ma Asiata. O omi nei a le mea lena le o le ta o le like button. Lena. Toe oomi ifo ai ma le isi mea na le, o le share. Ia ma tusi ane sau comments e, e faamanaia ai le tatou aso. E ese le mafiafia e faitau atu ia outou, ia outou manaoga, outou lagona, ia ma outou faitioga. E toatele nisi latou o foliga fou i lau ia tau matau atu. O le alu le faatalatalanoaga lea ou te tilotilo lava i luga o le api foliga. Toatele nisi o i latou a Mel Tili, a se i ou toe tilotilo atu lava. Ia Mel Tili, talofa lava a Savea Masiata, malo le tautua. A Fia Paipai Wilson, ou te iloa foi ona o le alu a komeni e i ai e pei o le taavale afi le alu. Lea lea fua ai ona pei e tau fou le isi toatele. Ia ae ou te iloa o i latou ua leva ona mafuta mai. A Simaota Ioane, malo le onosai, malo le faatoatoa. Ia te outou, aemaise le tatou afine foi ia Pele a Fuapapa. Pele Fuapapa. Ioe, tasi lenei paaga mamae foi i le shareina o le tatou polokalame. Ia, ou te iloa ai o moe lava ever after e le i ala lenei taimi. Malo lava le toatele o i latou i luga o le ave o foliga. Aemaise si ou uso ia Alex Mauigatu ma le latou auvaega la e mafuta mai Brisbane, Australia. Ua ou vaai atu ua fiafia le tamalo faatau lona falemotu. Brisbane i Australia. A o le taavale e fealuai le toeaina, o le van foi lea Hiace e 15 nofoa. Ola se fanau. Lona uiga e toatele le fanau ma. E pei o le afioga i le aloalii ia Peter Malaysia. Tusa e lako i luma, e lua van e alu i luma e avatu ai tamaiti. Ia ma le tow truck e avatu ai fafine. Faatalofa i le afioga i le aloalii, Peter Maleifi. E a oso se tatou faakavalevale i lenei afiafi. Fai se tatou mea e sugusugu e vilivili i taeao i lau afioga i le aloalii. Ia, faatalofa atu i lau afioga ma le aufaigaluega. O le mea lena ou te vaavaai i ai, vaavaai o, o le au ave pasi. Manatua tuloa pasi uma lava ia, le tou bus, pasi a le malae vaalele, ia ma Bus New Zealand, e tutū uma lava i luma i le library lea i Onehunga. Ia, i Onehunga. O le bus depot lena. A o tafatafa tonu, o lo o tu ai le Taste of Polynesia. Ia, o lo o faatautaia la e le Lea la e mafakia le faleaiga lea. Lea la e te alu atu ai o taukuli momoe mai ave pasi. E ua uma ona taufao e le ave pasi se ulu puaa a. Ia, o fai atu sole. Io la taukuli momoe ma tau lavevea pasi a lau alii. Ia, ae te iloa ua ta talanoa e ave pasi. Ae leai foi se ave pasi e tauama mai se tino. Ioe, ai ona o a o natura o le galuega e saofai. Ia. Ia, lea la ua maua atu ai ma le vaega lea, afai la o lea la e tele i o i le Taste of Polynesia. Ia. Ia, leitioa la. Faatalofa e ave pasi uma lava, toatele o i latou. Ioe, le tatoeina o le mauga, fetalaiga a le mauga, ioe, le, ma le toatele o i latou. O le aso, o lo o i ai le faamoemoe E uma loa vavae foe, ona taula ia le saili le avanoa. Tatou te toe talanoa ma faasoa ai ma le Afioga, le Susuga i le Laauli a le Malietoa Polota Ivao Leuatea Schmidt. Manatua o le vaiaso na tatou lea na se i mavae atu nei. Malie. Na tatou talanoa ai ma faamalo foi ma faafetai mai ia le Afioga i le Tofi o le Itumalo Gagaifomauga 3 i ona aiga ma lona itumalo i atunuu e fia. Malie lava. Ae uma le Aso Faraile, a, ae potopoto ia le faafaletui a le HRPP i le fono i le faaiuga lena o le vaiaso. Malie. O atu loa matuai samala lava ia ma sasau sapelua a sui o le usufono o le HRPP. Ioe. Ae talitali mai lava e Laauli. Lea la, ua maua le avanoa i le aso, pe a maea le pese lenei, foi mai, tatou talanoa ma saili se avanoa e faalauiloa. Ua laga lea la ua uma, lea ua fai le faamavaega. Ua uma. Aloaia lana faamavaega. Ou te le iloa po o aloaia e le Palemene ma le Palemia ma le Fofoga Fetalai ma le Kapeneta. Ae i lou talitonuga e foliga mai ua faaseetuagalu ia Laauli, a o le i faia se faaiuga a le Palemene faapea e tuli ai ia, ma ia i ai i faamaumauga foi a le Maota faapea na pau lava lea o le sui usufono na tuli ese mai le Maota. Ma faatee loa. Ioe. O le a la ua tete'i nei? Pei o le tagata foi lea. A. O lea ua fono nei ia le pulega. A. E sau tatou te fono ona tuli ai loa laia lea. A, tuli aloaia ai. A lea tatou te faatalitali atu ae sau le tagata togi mai lana tusi faamavae. Na ona sau lava togi mai luma toe alu loa. A. A o le isi la vaega mataina, o lea ua le iloga ua faailoga fesili ai lea ma le iuga o le suesuega a le Komiti. Ua lea e le i pasia i luma o le Kapeneta. Manatua o lea na tolaulau le iuga ma tulaga uma ae tatau ona pasia. E le i pasia, o lea foi la ua faapafala faapea taape le fono. E sao ai la le, e sao ai la le saunoaga foi lea a Sulamanaia. Tauliili mai. E mo'i i ni lava mata o le, o le sui lena o le Vaimauga fai mai. O le isi mea, ou te matuai ou igoigo lava i le Komiti, a, le fiafia o le Komiti. Le a le mea ua oo ai fua i Ausetalia ma Niu Sila ma tau suesue ai nei mea, a. O le a le mea, a. Ia, a pau na o le tala, faamagalo, ia ola le pagukala. Ae e manaia foi le ta talanoaga, leaga e isi vaega ou te fia talanoa ai foi, aemaise lava i la i le tatou itumalo i Satupaitea. Leaga na ou fia matamata. Ia. Pe tulai le sui usufono o Satupaitea e faaali sona finagalo. Ia. Leaga e le o na ma le laina ua agiga ae asiata foi ia. Ia, malie lava. Tulaga o le, ioe, pei ona saunoa Faasaleleaga, e ui lava foi i le galuā ma tulaga o le siisii, ae na saunoa, e i ai le taimi e faatafa ai le tulaga faa-Palemene ae talanoa faamatai. Lena la. Ioe, Talanoa i le aiga, Lena tino, tonu. aano ma le toto, Leaga e, sootaga. e i ai le tala e mamafa le toto i le vai. Na tonu. O le vai ia o faiga pati, e te le toto ai pea i ina, e te le tumau ai pea e faavavau. E uma e toe me'i, a o lou toto o ivi o aano, o oe i nuu ma faasinomaga, ma itumalo. tonu lava. Ia. Ae tatou toe foi mai tatou talatalanoa ai. Malie lava. Manaia. Lena, 15 minute ua tea ai le itula e tasi le tautua lenei mo oe, le siufofoga o Samoa. Savea ma Asiata, ia, ma le tanoaava e te maua ai le sao i aso o le vaiaso, aemaise lava i le faaiuga o le vaiaso. Talanoa i le Susuga i le Laauli a le Malietoa Bolota i Vao Fosi Leuatea Schmidt pe a foi mai. Le pese mai le uso ia Joe Failua, te toatuli ma augani atu ia te oe. Ia onosa'i lou loto. Toatulima o tagi ua ou fia maua o se fesoasoani Ua punitia o la'u vaai O lo'u malosi ua ou vaivai Fia maua o se mapusaga Le Alii e Ua ou le malamalama Ta fia vaai i lou afio mai Lou Alii fesoasoani mai. Mavae o puapuaga Tatele moe i ou loi mata Pe a o mafaufau Ia oe le Faaola Silasila alofa mai ia te au Ua ou fia maua o se laveai Tamae ua ou tagi atu Fesoasoani ia te au. Toatulima o tagi ua ou fia maua O se fesoasoani Ua punitia o la'u vaai O lo'u malosi ua ou vaivai Fia maua o se mapusaga Le Alii e Ua ou le malamalama Ta fia vaai i lou afio mai Lou Alii fesoasoani mai. He taimi o le faamanatuga A o taula'i ou mafaufauga I le laau na na o tango ai i le ipu Ma o faafetai Toʻatu lima o tagi Ua ou fia maua O se fesoasoani. Ia, lena, faafetai tele lava Joe Failua mo le pese lena. E te fiu e toatuli matagi e le alu ese a Ranita oe. Nofonofo pea Ranita i ou autafa. Alofa atu mo oe le uso. Ia, faapea foi le aiga i lenei aso. 20 minute o lea ua tea nei ia le itula e tasi. Pei ona ou folafola atu Samoa o le a i ai se taimi o le aso o le a mafai ai ia ona saili se avanoa ma se laolao e faatalanoa ai foi le susuga i le Laauli a le Malietoa le ua tea a Polataivao Schmidt. Tele isi suafa Asiata ma le Tupua ia o le afioga i le alii faipule o le itumalo o Gagaifomauga numera 3. Manatua le vaiaso na se i mavae atu nei Asiata sa faatalanoa ai foi le alii faipule ina ua uma ona lau le iuga o le faamasinoga e lata mai le aau le mea na lia'i ai e faamasino moliaga e ova atu i le 100+. Malie. Malo a'ia'i, malo a tu toatasi, uma le taamilosaga muamua, koko guku, taamilosaga lua, koko guku o le Malo, taamilosaga tolu, faapena lava, ma le taamilosaga fa lea na fai i le vaiaso lea, na matua taai lelei loa fala, fiu le laufali e faitau upu, ua le o toe tu mai i luga le pagalauli. Lea la, ua oo loa fa aso talu ona uma ona lau le faaiuga, ae omai loa, ua sii mai le autau, a, ona fai lea o le latou mea lea na ou vaavaai atu nei i ai. Ua tuufau ai e le Palemia ma le Afioga i le Fofoga Fetalai, tulou. Malie. Ioe, ia sui ia o le HRPP e le i mamago ia talu ona taunuu i totonu o le Maota, tulou. Ioe, e sasau le sapelu i le Afioga i le alii faipule. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Tofi, le Susuga i le Laauli a le Malietoa, a le ua tea Polataivao Schmidt. Paia faasino i lou itumalo o lo o tapuai, e le gata i totonu o Samoa ae faapea foi atunuu i fafo i so o se tafa o le lalolagi. Paia i aiga e lua aua Sa Malietoa ma Sa Tupua, faapea le mamalu i le Faletolu ma Aiga. Faatalofa atu, malo le soifua manuia, faafetai mo le avanoa mo i matou i Niu Sila. Ia, ou te alofa atu ma faatalofa atu i le faasausauga a si o tatou atunuu i lenei vaega o le aso. Samoa i ona tulaga faalupe, ia le paia maualuga aua Aiga ma Tama, Tama ma Aiga aemaise foi le usoga a Tumua ma Pule ma le faasausauga a si o tatou atunuu i le ituaiga sa aua faafeagaiga taulagi. Ia, ma le fatafaitaulaga ma e o lo o tatalo aua se manuia o Samoa nei ma a taeao. Ia, faatalofa atu foi i lo lua sa seelua i lau Afioga Peseta Tamalelagi, ia, po o lau tofa foi Savea, ia, aemaise le tapuaiga mau a le Vaiti ma le Vaimalae. Ia lava. Ia, lagi mama lenei taeao na liugalua. Ia, soifua manuia. Malo, malo, faafetai i le Atua o lo o faalogologo atu, o lo o maua lou soifua, maua lou toafimalie i le tele o fesouaiga o le soifuaga nei, ia aemaise ai lava ia le tulaga o lo o i ai ia le nofoaga i Tiafau o lo o vevete ai upu a Malo mo le manuia o Samoa lautele. Ia, se i saunoa ia, uma le la vaiaso ua tatou ae ma le manumalo, ae fa aso e sosoo ai ua vaavaai atu e toatasi oe, ae ua tuufau mai ia le lafu e sasau le sapelu ma le agaese i lau afioga. Se i saunoa o faafofoga le atunuu. Ia, tautala lava ma le faaaloalo, faafofoga foi Samoa i lenei vaega o le aso. Manatu foi Savea ou te le toe autalaina. Malie. Ia le tulaga lea ua e fesili mai ai, masalo lea ua i luga uma o upega o faamatalaga le mea na tupu. Ia, e lagona lava le agaga o le faafetai i le Atua ona o le foai mai pea o le mafanafana Malie. ma le loto tele e fetaiai ai foi ia ma nisi o luitau fou Sa ta manatu lava ua ua mala ua mala ia lea ua tatou folau ia ua manu. Malie lava. I la foi vaiaso sa lua tuufesili mai foi ia te au i tulaga foi ma tulaga tuga sa i ai foi le fesiligia o lota faamaoni i nei tausaga e tele. Ia, a ua manatu foi ua osofai foi i tulaga o isi foi mea fou e agai mai i lou nei tagata. E ui o lea, ia, sa faafetai lava i le Atua ona o le foai mai o le toafimalie. Malie lava. Aua e leai lava se isi e i ai se poto po o se vave. Ie lava. E na o le Atua na te aumaia le musumusuga e maua ai le filemu o le loto. Malie. Aua e le faigofie, e le faigofie pe afai foi e matau mai Samoa i le mea na tupu. Ia, o lenei faatoa ta saofai ifo i lalo, sa ou tuai laitiiti atu i le fono, ona sa i ai foi nisi o tuatonoa, ia, ma lou le iloa ma lou le mautinoa, ia, o se mataupu tuga o le a talanoaina i le aso. Peitai ou te le i saofai lelei i lou nofoa, ae ou faalogo atu loa ua tou laulauina mai e le Afioga i le Fofoga Fetalai le lipoti lenei, masalo na ua silafia e le tatou atunuu. Ia, sa ou tilotilo atu i luga o lau kesi, ia ua taatia mai le lipoti, lipoti nei sa fai ai le iloiloga a le Komiti a le Palemene i amio taualoa ona o le mataupu lava lenei sa fai ai foi finauga lea ua silafia e le atunuu. Pau lava le agaga na oo mai ia te au, faapea, e a ea lenei mea ua toe fai mai foi, a sa tatau ona i ai se tulaga o le faailoa muamua. Ona o lou malamalama i le Tulafono Tumau Savea ma Asiata. Malie. O le Tulafono Tumau a faapea e i ai se mataupu e aafia ai se sui usufono, e tatau ona tuuina atu i le sui usufono o le a aafia le lua aso na tuuina atu i lona lima le lipoti e na te faitau auiliili ai e sauniuni ai mo sana tali mo le Palemene. Ia, e manatu, sa ou tulai lava i le aso lea ma ou faamanatu, e le talafeagai le mea lea o lenei faatoa ta saofai atu. O le aso fou le aso faatoa maea na lauliliu le Tala o le Tupe. Ia, a lenei ua oso faafuasei mai le aumaiga o le lipoti. Sa ou tapa ai le Afioga i le Fofoga Fetalai, e malie, se i aumai se taimi se i ota faitau mo ta manatunatu, ia, e faufau ai so ta lagona ina ne i mea ane ua sese sa ta upu, ia, pe le mautonu foi, ia, pe ne i te i ua ave pito tasi le mataupu. Peitai, ia, na sa faafofoga Samoa, e leai se avanoa na tuuina mai. Sa faapena foi ona saunoa le Taitai o le Malo, o le Palemene atoa uma lea faatoa vaai i le lipoti i le taeao lenei. Peitai sa ou toe tulai ma ou fai atu e eseese mea. E tatau lava ona aumai se avanoa ona e le o aafia se isi o outou. O au lea e aafia i le mataupu. Tulafono Tumau i mo lafo faatu e ave le avanoa se i faitau ai le o lo o aafia. Ui o lea, ia, ua matou agai lava ona ua tuufaatasi le Afioga i le Palemia ma le Fofoga Fetalai, ia e faaauau le mataupu. Ia, pei o le tulaga lena Savea ua faasolo ai loa le tulaga lea sa outou molimauina ma outou silasila mai, ia, ua tuu loa maa, ia ae maa ia au. Ou faalogologo atu i le tolaulauina a le lipoti a le Taitaifono, ia ma ou lagona ai le faanoanoa tele, ona ua latou lē talia ma latou amanaia ia naʻi foi aʻu faamaumauga sa tuuina atu e finau ai le faamoemoe. Aua o i sa ou popole ai ina ua toe fili le Komiti lona lua lea. Manatua o le Komiti muamua o le Komiti o Tupe lea na ou saʻi ai i le Malo, e lē tatau ona avea le lipoti lea e iloilo i le Komiti o Tupe. Aua foi o le Komiti o Tupe lea matou te finau i le 300,000 lea na ala ai ona mafua ona pisa. Na mafua ona pisa o lou fai atu i le Komiti o Tupe, o le a le mea ua mafua ai ona tou faatagaina le 300,000 e faatau ai le afi a le falepuipui? Le a le mea ua faaalu ai lenei tupe tele, a lea ou te iloa e laitiiti atu le tupe e le oo i se 100,000 tala e tatau ona faaalu. Ia ae saunoa mai le Taitaifono o le Komiti o Tupe, o le tau pito sili lea na maualalo na latou vaai uma i ai e $300,000. Lea na ou toe finau atu foi lea, o lea faatoa uma ona aumai lau afi mo au ma lau ma lou aiga, e le taitai au i se i se tau lea tou te fai mai e $300,000. Ia, ua umi lava na fai finauga, ia, ma tulai mai loa le Afioga i le Palemia e pei e e agai mai e tauleagaina lou finau atu. Ia, ma le agaga faapea e sese lau finau atu i le tulaga ina ia aua ne i faamaonia lau upu lea avatu. Na ou fai atu lea, e mafai ona ou tuuina mai le tau o le afi 200 kVA e le atoa se 100,000. O le faamaoniga na aumai lau afi. O le faamaoniga na o upu na fai. A o le faamaoniga o lau upu na lafo i le 200 kVA, a ou avea ai le quote, o le quote mai le kamupani lea na faatu. Quote o le 200 kVA e ave ina ia fai ma faamaoniga, peitai, latou te le i taliaina. E faapea mai e le sao lau quote na fai. Ia, Samoa, afai i le taimi lenei le faamaoniga o lau upu lea, silasila e mafai ona e alu nei i luga o le Google a o e faafofoga mai, e type le suega o se afi 200 kVA i luga o le internet, e le oo i se 50,000 Niu Sila. E pau mamao nai lo le tau lea na fai mai ai le 300,000 lea Samoa. Ma o le mafuaaga lena o le vevesi Savea. Ia, ua sau nei le lipoti muamua a le Komiti o Tupe, ua faapea mai, e sese uma au faamaumauga na avatu e le sao. Na saunoa mai foi lea ia upu ma tala i tulaga o lou faatusatusaina o lau afi ia ma le quote na ou avatua. O le mea lea na tupu i le Komiti o Tupe, e le i valaau au e fai so'u lagona, na fai lava le latou lipoti, aumai loa i le Palemene. Ia na ou toe tapa lea o le Palemene, malilie le Palemene, e le i faia so'u manatu i le lipoti pito tasi lea ua aumai. Ae a pe a ave ia i le Komiti o Amio Taualoa se i toe iloilo le mataupu. Ona talia lea o lau talosaga, toe ave loa laia i totonu o le Komiti Taualoa. A o le mea la na tupu Savea, ia, faanoanoa le loto ou te alu atu i le Komiti Taualoa, ou fesili i ai, o a term of reference o le tou suesuega? Ae saunoa mai le Taitaifono, e leai se mea fou, matou te sosolo lava i luga o le suesuega a le Komiti o Tupe na fai. Ia ona ou fai atu lea i ai, o le a la le aoga o le tatou investigation fou lea e fai? O lona uiga e le tatala le avanoa e avatu ai au mau. E le tatala le avanoa ou te faaali ai foi lau pitolaau. E le tatala le avanoa e iloilo ai le Komiti o Tupe ma latou saunoaga o quotes na aumai e 300,000. Ia ona ou fai lea, e sili la lou tuumuli, e le tatau ona suesueina au, aua e leai se uiga o le tatou suesuega lea o le a fai. O lona uiga e uma ane foi, e pito tasi lava le suesuega o le a fai. Ui o lea, na fai lava le suesuega ma le fai mai ia te au, aua e te popole e e oo i tua le latou suesuega i le mataupu. Ia peitai, e aumai le lipoti Savea ma Asiata faapea foi le faafofoga a le tatou atunuu, ia o lo o sosolo pea i luga o le lipoti muamua a le Komiti o Tupe. Ia, sa lagona lava le faanoanoa ona o lea ua ou loa e leai se uiga na ala ai ona ave fua au mau. Tele le mea na ou na ou fia faamalamalamaga, tele le tuuaiga foi lea e agai mai ia te au faapea o le pusa aisa ua ou nofo ma fai ai ia le faatumuga o pepa. Ia, talofa e. Ou te le i faatumua ni pepa Savea ma Shata. O le kamupani e stoina foi lea o Lopeti Na Chang, o le tau, o le se tasi foi o tamalii o le atunuu ua leva lana tautua. O ia na o ifo ai si au fanau i ina, ia momoli uma mai nai a matou meafale faatasi tuai sa i ai i le matou fale tuai. Ia ma aumai faatasi ai le afi. Na tusi uma lava le generator ma mea uma i luga o le bill of lading. Leai se mea tasi na natia. Ia na momoli mai loa laia i inei, ia ua tuga foi lena tuuaiga na ta faalogo atu i ai ananafi. Ua faatumu piopio pepa, ia lagona le faanoanoa, ona o lea lava e agai na fai pepa faaleaga, ia ma agai e fai le mea e taitaiseseina ai le atunuu. Ia, na fai le latou faaiuga i si tama lea na faia le assessment o le tiute. E o le custom duty officer. Ia ma molimauina ai e le tama, e leai se mea na faapea na fai ai se mea na nana le afi. Na ia silafia lelei lava sa i ai le afi i mea na kilia i tua. O le faiga o lana assessment, o ia e ona le assessment. Ma e leai se feau a si au fanau na o atu e kilia le afi. O le assessment lava a le ofisa, o le assessment na sa fai ma totogi ai mea uma. Ia, o lea foi ua saunoa ua faamalolo si tama, ia, talofa e. O la e faigaluega lava le tama. Ioe, e leai se mea tasi faapena na, lea ua faalogo atu ua faamalolo, ua pei se agasala mamafa tu foi lea ua lafo le uluulu o le laau i sia foi tamalii o le atunuu. Ia, pei lava o tulaga masani Savea, o le taimi lava e te tu ai i luma o le Ofisa o le Tiute, e leai lava se isi o tatou e le talosaga i se faamama-avega. Malie. Tatou uma lava e tatou te tutū loa i luma o le tiute, ia malie, o le a lau faamama-avega, e le o ni mea i nisi mea o le mea e ave e faaaoga le fale. Ia, o le mea lena a sia foi tamalii o le atunuu na fai mai ia te au. Ia, ae ua ou faalogologo atu ananafi, ia, o lea ua tau mai ua faamalolo, e leai e sese lena mau. O la lava e faigaluega si alii tiute lea na feagai ma ia tautino lava i matou fetusiaiga na fai, o ia e ona le assessment, o iā ia uma le malosi ma le authority e fai ai lana, lana ia discretion agai i le assessment o le tiute e totogi. Ia, o mafuaaga lana Savea ua sau ai nei le lipoti, ua matua tele le mea ua agai mai nei ia ita. Ma ou vaai atu Savea, ia, ua foliga ina o se mataupu tugā ma se mataupu ua matua faasagasaga mai nei, e matua faasatauloa ia au le aso. Ia. Ua faatu le lafo a le Afioga i le Palemia, e leai se isi o le Maota e le tautala i le mataupu lenei. Ma tatala le avanoa, e tatou te le manava i le tasi, e tatala po o le a lava le taimi e uma ai ona soalaupule le mataupu lenei, faatoa uma. Ia, sa ta nofonofo pea ma matau tulaga o le aso, ae pei e la sa outou silasila mai ma outou vaavaai, ia, ua faasolo uma i luga sui usufono o le Palemene e saunoa. Ia, ae sa lagona lava le toafilemu ma matau pea tulaga o tu ma leaga, a o taumafai atu e talitali le tuuina mai o le lipoti a le Komiti. Malo, malo, faafetai. Lau Afioga, e foliga mai i saunoaga ananafi, ua taalo i le tino a ua le taalo i le polo. Ua le talanoa i le lipoti, ae talanoa i au saunoaga e fetaliai ai i felafolafoaiga a lau Afioga ma le, ma le Taitai o le Malo. E le agai i le lipoti a le Komiti, ae agai i ia mea faavalevalea faapea, aua o le uiga lava lena o totonu o le Maota o finauga aumai avatu. Ia, faamasino mai si o tatou atunuu. E pei o le mea lena na lagona ai lou faanoanoa ina ua uma loa lauga e tolu. Ou tilotilo sao ai i fofoga o le Fofoga Fetalai. Na ou matuai ou tilotilo lelei ai i ai, eye to eye, lona ona fofoga ma ou mata. Se i ou tilotilo i ai po o ona iloa le mea e tatau ona fai. E tatau ona ia control ina le debate. Malie. Ia, e le natia masalo pe na o le 10 minute ia na ave i sui. Masalo pe na o le 2 minute na ave lauga ai i le lipoti. Ia, a o le 8 minute atoa, ia, o le faiga o au le ofi. Talofa. A lea la lau fai atu nei, ina ua alu alu suaga o le vaatele, o lea la e le i pasia le, le tala, le lipoti a le, a le komiti lea na o nei suesue oe, a lea ua togi loa i totonu ma lau, ma lau pea, pea sai lea na fai. Savea, e le faigofie le ituaso lea. Leaga lea ua e vaavaai atu nei i ataata fasia. Ma e vaai atu ua lala mai taliga felefele o le tiapolo ua agai sao mai ia te oe. Sa nofo ma mafaufau lelei ona ua amata na, na sau le mafatia o le loto. Tolu lauga, fa lauga, lima lauga, ono lauga, O faalogo atu lava, ua fai si mamafa. Le agai mai o saunoaga, faatoa maua lou toa ina ua saunoa le Afioga i le Sao Faapito. Malo. Ia Fiame. Maua foi lou toa i le amataga ina ua saunoa ia le fetalaiga ia Saleaula ia ma le Afioga ia Olo. Malo. A o le lautele uma o saunoaga ia na sau, ia ua ou vaai atu, ia ua leva na fai le game plan. Ma ou mafaufau lelei ma ou vaai, o mea ia, o mea faufau, o mea ua leva na latou taupule, ia o i tonu lava e fai mai ai mea ua leva na nonofo nei sui usufono. Malie lava. Ia ma ou matau atu i lauga uma ma saunoaga, oka, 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 oka. O nei tagata ma nei mea faaputuputu toeitiiti maliu se isi. Malie lava. Tulaga ua tuu maa ae maa ia au. Ioe, ua saunoa mai nei sui mamalu i le mama ma le taitai o le Malo. Ua laulau mai lou faasiuaupule, Malie. Ua laulau mai au upu mataga, ua laulau mai lou faamaualuga ma le fuaao. Ia tulou lava Samoa, molimau outou. O taimi o felafolafoaiga ma le sufiina o le tofa a le atunuu, e le milia uu, e le milia faauu upu pe a oo i le taimi e fetaiai ai upu ma tala. Ia ae molimau Samoa, po o le a sau upu ua sii, o le a foi sau tala, pau lava le mea lea ou te talitonu sa ou faia, tuu tulaga o le le mafaufau. Taofiofi o lea tapuai le atunuu. Ia o a foi ona tulaga i lona faasuai, faasausuai, faitio, faamomoli mai upu laitiiti, valea. Ia, sa ou taumafai lava e talitali malu, e leai se upu e tasi e faapea na ou sopo ai, ou te agai e soona lafo se faamatalaga le talafeagai. Ia, au ma au faalogologo atu la i upu a uso ia faatoa oo mai e le i atoa le nofoaiga, ou fai atu, Sole, se e taumafai ni tou oso paga, Sole. O nai ou ia mafaufauga. Ioe, ma ou mafaiga mai ua saunoa e faaoloataua le faafofoga. Ua pei se plan foi lea Savea ia o le a tatou moloina Laauli i a o faafofoga Samoa. Na maua le avanoa e tatou te faasaga ai e fai le faaleagana. Ia ma tatou agai ai e matua fai se ina ia faafofoga le atunuu e sao uma mea ia e saunoa ai. Ia. O le saunoaga i lau Afioga i le tofi, o le mea tonu lava lea sa ou talitonu, it was a public shameness, o le pei o se mea lea o le faasataulo faalauaitele se i silasila le atunuu ma maimoa le lalolagi atoa i lea tulaga. O lea la ua taoto nei le lipoti e le i pasia, a lea ua e faamavae ma le Palemene, o fea o taoto i ai Tulafono Tumau o le Maota, ina ne i i ai se faamaumauga faapea ua tuli oe e le Palemene, ae le iloa o lea na e faamavae lava e le i faia se lafo e talia ai le lipoti a le Komiti Suesue. Ia, Savea, o i na ou talitonu ai i le alofa o le Atua. Malie lava. O ai mai ae alu le Atua e soloia i lalo pa o le aga ma le tiapolo. Faafetai Atua na sao le faaiuga tapuaiga a ou aiga. Talofa e tapuaiga le tapuaiga Samoa o lo o tapuai mai. Ua sao le faaiuga na ou musumusu atu ai si ou uso ia Olo, fai atu, Olo, ia e loto E tatau ona ou tuua lou ola, le tofa ma le faautautaga na ou sau ai i le Maota, e fai e tagata nei lou faaiuga. E tatau ona fai e au faaiuga i le aso lenei. O le a ou pule lou loto, o le a ou tulai. Ia, e faalua faatolu ona ma feasua'i ma Olo e mau mai lava Olo ia te au mai Laauli onosai. Talofa e. Sa finau pea, ioe, aua e te faamamulu. Fai atu Olo, o le musumusuga lea e sau ia te au i le taimi lenei, ua tatau ona ou alu. Ia, saunoa mai loa ma le uso ia Olo, Laauli, afai o le musumusuga lena, fai loa. Ia, o le mafuaaga lena ua ou tulai ai loa ma faaleo ma lou talitonuga e tatau ona ou alu ese. Na ou faatoese muamua ma ou faaali, ia, peitai, e pei e tau maitau mai le Afioga i le Fofoga Fetalai, faapea ou te togi le moa e u le afa. Ia, na ou toe saofai ona o lou faaaloalo, a ou maitau atu i upu. Ia, e le o ni upu Ia, lelei. faapea lava o au e se faaata le mea lea e tau fai. Leai, leai faamolemole, o lea ua ou fai atu, faamamulu loa lau alu ese. Na ala ai lava ona ou manatu Savea, ia o le au faamavae motu loa ma ou tuua loa le maota. Malie. Ia na sa ou toe silasila i ai i le taimi na ou alu ese ai. Ei. Ia, na matua gona lava ma sao, ua le iloa po o le a le isi taasaga. Malie lava. Ioe, ia, i le taimi la lenei, o lea na ou fesili atu i le uso ia Olo, o fea le mea ua oo i ai le lafo? O fea le mea ua oo i ai le tulaga o le mataupu le lipoti? Ae saunoa mai Olo, ia, o lea ua faapagaenoa ai lava faapea, ua le faataunuuina, e faataatia ai lava faapea le lipoti a le Komiti. Ae o le lafo a le Afioga ia Fiame Naomi, o le lafo na faamaonia faapea ia fai na o se warning mo au, ona o le tupu lea na lafo. Ia, ia te au ma lou lagona i le loto maualalo Savea, pau lava le mea na ou manatu ai, o lou faamaualalo Malie. Ma ou faalalolalo, pe o te sao po o te sese, ua ou vaai, o lea ua ou faafesagai i le papa maa tele, e leai se isi na te toe laveaiina au seivagana le Atua. Malie. Na ou lagona ai lava, pau lava le mea ia ou alu ese ma le Maota. O le faatomuaga lena o lou manatu. Malo. Ia ou alu ese, ma ou tulai ma ou alu ese. Faitalia o le a folo le ono, o le a fono upu ma tala ma lau upu mulimuli. E le uma le faiaso o le Atua e toe oso le la i le mataupu lenei. Malie. A o le lagona lena sa ou mafanafana i ai ma ou fai atu i le Fofoga Fetalai, o le a ou tulai ese i le Maota Fono ma ou faamavae atu i le aso lenei. Mo le aso. Ia Malo se i ou sau i fafo. Ia se i manava se ea fou. Ia ma sou alu te fesili i le tatou itumalo ma le tatou Ei, malie lava. Ia po o le a le mea na fai. Malo. O le, i lenei taimi, i le faalogologo atu le Susuga Laaulialemalietoa, a fai o ma sui foi o le atunuu o lo o faafofoga mai, aemaise foi le Susuga Asiata Aso Tuvaimalu i Puega. Malie. Faaamalulu ma faamafanafana i lou fatu, ina ia e maua le toa, maua le tofa manino lelei i lou mafaufau. Aua o le mea lea la na ona ou faamanatu ia te oe. O lona uiga la, o lea ua tautau nei i le Maota, leai se iuga e faia, a o lo o avea pea oe ma sui faipule o le Maota. O fai la, ua fai sau tusi ma faila loa i le Fofoga Fetalai e aloaia ai le motusia o le mafutaga lea ma avea o oe ma le sui usufono o le Maota. Ia, faafetai Savea. Na ou faalogo atu ua fai le lafo e tapa ai lau tusi faamavae aloaia. Leaga o aiaiga na a le tatou Faavae e pau foi lena o le auala e aloaia ai lau faamavaega mo le Maota Fono. E tusi i lou lima, e amata'u le aso e faamamalu ai ma mea uma faapena. Pau na o le auala e i lalo o le Faavae o le Malo o Samoa e muta, e mutaaga ai lou avea o oe ma sui usufono. Ae pei ona ou fai atu Savea, o le faaiuga lea na ou faia i le aso, o se musumusuga na sau i lou loto ina ia maua so'u mapusaga. Malie. Ina ia ou alu ese mai, ua ou le lavā faalogologo i upu ma tala, ana faapea na o a'u lava. Ia a lea ou te popole tele i le tapuaiga a le itumalo. Leaga upu le lafo mai ia te au, e foi iu i le itumalo. O upu le foi e le mafaufau mai ai sui i latou saunoaga, e foi iu i luga o lou aiga o lo o tapuai. Ia na ou manatu ai, ia, fai ai o le aso lea o lou tulai ma aveese. Ia, na oo mai lea o le susuga ia Olo faapea mai, ia, o lo o ua tapa nei e le Fofoga Fetalai lau faamavaega aloaia. E ona ou musumusu atu lea i lou uso ia Oloolo, e leai lava se isi e pule ia te au. E leai ma se isi o le lagi ma le lalolagi nei e pule ia te au. Na o lou itumalo na aumai au i le Maota. Ia, ma le filifiliga a le Atua. O lea, ou te alu i le vaamoe nei. E fono le itumalo e aumai le latou tofa. Alo, alo, faafetai. Ona o vaega nei vaatu le saunoaga a lau Afioga i le i le sui usufono. Malaga o lea aloaia lava lou tofi o le itumalo seia e foi mai i le ta itumalo, le tatou itumalo, ona o lou manumanuga nei na ona faaleo ai ia se lagona. Aua o le a tulituli aupu ma mataituina oe ne i faapea ai ua uma atu lau faamavaega a tuufofoga ona aloaia lea i le Malo, a o lea o le i tausia le Tulafono Tumau o le Maota e avatu le tusi aloaia o le aso ma le taimi ma le itula e muta ai, ina ne i e minoi i se isi itu agai loa e faatino se se pati fou po o se isi tulaga faapena, ona o atu foi laia lea pue vae oe ae saisai ou lima ma faapea mai, o lea lava e aloaia oe o le sui usufono o le, o le, o le itumalo. Ia, faafetai Savea, e pei o ia na ulu saunoa. O uma na, o uma na saisai ta ita e leoleo ma le loia sili i le 7 tausaga talu ai. Ia le la. O le koe ina foi ia. Foi la ia lea pue vae oe ae saisai ou lima ma faapea mai, o lea lava e aloaia oe o le sui usufono o le, o le, o le itumalo. Ia ona faafetai Savea, e pei o ia na ulu saunoa. O uma na, o uma na saisai ta ita e leoleo ma le loia sili i le 7 tausaga talu ai. Ia le la. O le koe ina foi ia. Foi la ia lea pue vae oe. O lea lava e aloaia oe o le sui usufono o le, o le, o le itumalo. Ia ona faafetai Savea, e pei o ia na ulu saunoa. O uma na, o uma na saisai ta ita e leoleo ma le loia sili i le 7 tausaga talu ai. Ia le la. O le koe ina foi ia. Foi la ia lea pue vae. O lea lava e aloaia oe o le sui usufono. Keeping each other safe from the virus. Continue to note your movements, where you've been and who you've seen. And if you feel sick, call your GP or Healthline immediately to get tested. Unite against COVID-19. E tāua le auai i faamaumauga po o research mo le au faalogologo leitio. E aoina ma faamaumauina e le GFK faamatalaga po o research e uiga i le au faafofoga i leitio i totonu o Niu Sila atoa. Faataunuuina lea mai ia Fepuali e oo ia Novema o tausaga taitasi. Afai e fesootai atu le GFK, e talosagaina lou auai i ia suesuega, pe e te faalogologo soo, pe mo sina taimi pe leai foi. Faamolemole faaavanoa sou taimi mo lea suesuega tāua. E momoli atu le faafetai tele a le GFK ma le auaunaga tau leitio i lou auai i lenei polokalame tāua. Chimana's got me saying, oh my. Le fale taavale o le Chimana ua ia faataunuuina lau miti e ala lea i lou umia ai o se taavale fou mo le uluai taimi. Mahindra 2019, le taavale uma i ai ou masalosaloga ma ou lagona le talitonu pe afai e te tietie ai ma lou toalua e toatasi aemaise o lou aiga. So se taimi lava e saogalemu le faigamalaga. Mahindra 2019, aumaia faapitoa e le Chimana, o le tali lava o le ioe. Ia, malo faafetai le tapuaiga a le tatou atunuu, faamalulu atu ai nai si vaega lea na faaletonu o le laina ua mafua ai ona motusia le talanoaga ma le afioga i le sui usufono le susuga i le Laaulialemalietoa, Leuatea Lupematasila Tupua Asiata a Schmidt. Lea la ua toe 7 minute ta le itula e 2, ae toe maua loa ma le avanoa e faamaea atu ai lenei talanoaga. Faamalulu atu i lau susuga Laauli ona ua faaletonu mai. Maea le talanoaga lenei ma le itumalo, ia o le finagalo lava o le itumalo e mulimulitai ai pei ona saunoa lau, lau Afioga. E pau lava lea o lau talosaga, aua te lua soisoi tele ma le motu o le tatou talanoaga. Savea ma Asiata, o lea ou te i luga o le vaa o le lua ou te toe foi Savaii i Apia. Talofa e. O lenei faasalalauga o lo o fai atu i luga o le vasa. O lea ua ou toe ta ma au i Apia aua le faataunuuina o nisi o tiute. A o le aso, ia, sa feiloai ai Aiga Sa Tupua ma Aiga Sa Malietoa ma le Faletolu. Ia, ma ua agai ai e momoli le faafetai, leaga o lea faatoa ou alu i Savaii e momoli le faafetai i le tapuaiga a le Faamasinoga. Ioe, sa faapea e maua le laolao lelei lenei ou te oo ai. Ia, ma matou feiloai e le faigofie foi le tapuaiga a le itumalo o le Faamasinoga. Ia, ma ou alu e momoli i ai le faamalulu ona o le mataupu ua ou faamavae ai. Ia lava. Ma le lagona i o latou silafia le mafuaaga, mafuaaga tonu, ina ia manino ma malamalama. Peitai, ia, o loimata le feiloaiga. E le i ai sau upu tele na faamalamalama o la e manino ma malamalama le tapuaiga a le tatou nuu. Ia, faasoa mai foi o latou lagona ma ou faamalulu i mea uma. Ia, ma fai i ai lou lagona, ua ou toe foi mai lava e avatu le tofa i le mataupu lea ua taatia ai. O le a se latou tofa i lau faamavaega ua amata ona ou faia? Ia ma aumai le latou tofa o lo o ua tapa mai nei e le Fofoga Fetalai lau faamavaega aloaia, ina ia faamuta ai loa le taimi o le avea o au ma sui usufono o le Palemene, ia a ou sau loa e toe tapena le faiga palota. Ia, e pei o le mea lava lena o lo o vilivili i ai le Taitai o le Malo ina ia ou alu lava fai le faiga palota. Ia, Savea ma le tapuaiga a le tatou atunuu, aemaise le faafofoga mai a le paia maualuga o le tatou itumalo o lo o alaala ma papaaao i tafa e fia o le lalolagi, aemaise foi le tapuaiga a Asiata. Ia, o le malelega lenei na aumai i le itumalo i le aso lenei. Laauli, e te lē faamavae ma le tofi o le itumalo. A ua lava, a ua lava ne i e avea sau tusi faamavae aloaia i le Fofoga Fetalai o le Maota. Malie, lie. Ua uma ona matou fai atu muamua i finauga muamua foi i le tulieseina o oe e le HRPP, e le toe faia sau faiga palota seia faaiu le nofoaiga lenei. Malie. Ua uma foi ona matou tau i le Malo ma le Palemia, vaai po o ai se toa e sau e sosofa le tofa Sa Tupua ma Sa Malietoa ma Aiga. Malie. Ia, o le faatonuga lena na aumai ia te au nei. Ia, aemaise ai ma le latou tautinoga, afai, afai ua agaleaga mai le Afioga i le alii Palemia ma le tatou Vaega Faaupufai na tatou tigaina ai, ia e tapena nei, ia aua ne i silia le masina lenei, faaiuga o le masina lenei, e tapena ai le faatuina o se Vaega Faaupufai fou mo Savaii e laveai le atunuu. Ia, o le malelega lena mo le faafofoga a si o tatou atunuu. Samoa, ou te le faia sou tonu, ia e ane le faafofoga a le tatou atunuu. Malo. E le faia e Laauli sona tonu, e pei lava o upu savea e fai atu pea i taimi uma. Malie lava. O le tonu ou te faalogo i ai o e na filifilia au. O ai? O Aiga Sa Tupua ma Aiga Sa Malietoa ma le Faletolu ma ona tupu ma ona ee ma ona tamalii ma ona faleupolu, e oo i le ituvai o tinā ma ou tamā faaleagaga. O le latou malelega lena i le aso lenei, ma e te manatu foi o lena ua i luga o upega o faamatalaga. Manatu foi o lea ua amata ona talatala atu nei le faatonuga lena, o lea ua toe faafoi mai ia te au. Malo. Ia pei o lagona lena Savea ua manatu ai foi ua talafeuga le lua valaau mai. Malo. Ia, o lea ua avea oulua ma talamua. Malie. Faafetai. Faafofoga ai foi le atunuu e taumafai pea, i le taumafai pea ina ia taumafai atu foi le tatou pitolaau. Ma e le gatia foi sa sa oo mai foi le valaau a Saleaula ia te au anapo. Nisi foi o tupu ma tamalii o le afioaga ma momoli mai le latou faafetai ma le lagolago. Ia na ou tali lava i le tali filemu, O le a sa'u galuega, e lē māmā ia te au le tupua i Vaituutuu e tausi. Malie lava, lie O le lava. tupua Tai, tausi e tai. lavea i tinao. O le tatou vā lenā puipui malu ina ia atoa le nofo a pule le Malie Maota. lava. Lie lava. Ia e pei o lagona na e e maeu foi le alofa o le Alii, ou te le iloa lenei mau tagata Savea I. le lalolagi atoa ma mau tagata uma e fai mai le latou feau faamalosi. Malie lava. Atoa foi ma le faafetai ma le tatalo, ioe, ma le agaga faapena ona tuuina mai. Ae pei o lea ua ou faamatala atua Samoa ma lau faafofoga lenei aso. Ia. O le galelega lenā mai lou itumalo, ou te toe foi i le malae i Tiafau. Malo, faafetai. Ia. Faafetai. O lena ua faafofoga mai le atunuu, talamua i nei i le polokalame a Savea ma Asiata e te maua ai le sao. Ua tele le vevesi mai le la vaiaso seia oo mai le aso ananafi ma nisi mau polokalame nai isi foi tamalii ma uso o lo o faafoeina ai ma faia faatalanoaga. A o le aso i le polokalame lenei a Savea ma Asiata e te maua le sao. Lea ua fofoga le afioga i le Tofi. Leai, o le malelega lea a le faletolu, a le, a le, a le, a le itumalo atoa o le Gagaifomauga numera 3, aemaise le paia i Aiga Sa Malietoa ma Sa Tupua, faapea foi le faletolu, lea ua aumai. Toe foi laia i Tiafau ma ma faamanuiaga alii Laauli. Malie lava. Po o lau afioga foi Lupe Matasilo, lena e faafofoga mai le tauaana mo tatou aiga. Malie. Ioe, alu ma o ma faamanuiaga, ma o ma fatu ma ma loto. A e silasila Laauli i luga i le taimi lenei i le tatou faatalanoaga, Silia le afe. Fitu, silia i le afe tagata o lo o momoli mai alofaaga mo lau afioga. Na foi ua on le tatou polokalame live i luga o le YouTube. Silia le afe. Ioe. Lata ua ova ma le 1500. Ua ova i le afe tagata o lo o momoli mai alofaaga mai vaega eseese o le lalolagi. Laauli, o le a faagata ai i le tatou talanoaga. Ou te iloa leaga o lena e te i luga o le sa i le vasa, ae tau ia ina ia alofagia e le Atua, faaae i fanua, maua lou soifua, se taeao ena, manino lau vaai ma lau pupula. Agalelei le Atua ma faafualoa le soifua. Tautua. O alofaaga na ma faamanuiaga na mai o tatou aiga uma lava i nei, ia, faapea foi Samoa e te le masani ai, e te le iloa, a o le tagata, ia, e fai lona sootaga i le toto ma le, ma le, ma le, ma le tino ma le aano ma le ivi. Ia, o le tala lea ma le agaga faaaloalo. O le momoli atu alofaaga o le sao ia Vagana, Neemia, ia, po o le susuga foi a Sua Tusani Alii. O lo o momoli atu alofaaga o le, o le afioga ia Leasi. O le, o le aso o lo o faia ai le fono a le, a le afioaga o Sasina, Malo i Aiga ma le Faletolu i Aukilani nei, ia, aua foi se manuia ma se lumanai alualu i luma. O lo o momoli mai o latou alofaaga ma faamanuiaga i lau afioga. Faapena foi i le Konesula, Leasi Laloau, ia ma si o latou au aiga i nei. Ia, o le tala atu lea ma le faaaloalo, ia, sa, tau ia ina taunuu i fanua Laauli, alofa atu foi i le faletua ma le, ma le aiga alii. Asiata, sau faamanuiaga i lo ta uso. Faafetai tele lava ou te faaaogaina lou avanoa mulimuli Samoa. Ia, e momoli atu lava le agaga faafetai tele. O ai ea a'u ua outou manatu ane ai? Ae tau ai ina ou faapoipoi vagana ua na o au o se tama, vaeane le paia o lou itumalo. A o lenei aso e fifai ae le agaga faafetai i le Atua, ona e faaaogaina lo tatou ola ma le soifua auauna ma le valaauina. Faafetai tele Samoa i la outou tapuaiga, faafetai i la outou tatalo, faafetai i la outou faamanuia. Asuasu atu foi vai malu i puega pe afai e lape se upu ma se tala, se tu ma se aga o lenei mataupu. Ia, ae e momoli atu foi lau faafetai tele i ou aiga uma, lou itumalo, le afio o lau Afioga i le Matua o le Asi, Domeniko, ia, o le Afioga i le Sui o le Malo aua le Malo o Niu Sila ma lau tapuaiga, High Komesina o Niu Sila ma lou faletua. E le gata i lea, o le Aiga Sa Leasi, le Aiga Sa Vagana, Aiga Sa Polataivao, ia, vaeane le Aiga Sa Togaiu. Ia lava. Malu le faletolu o lo outou alaala ma papaaao i na tafa e fia o le tatou atunuu. Tatou maua le loto onosai. Tatou maua le faapalepale. E le faigofie. E lua lava aiga o lea tatou te tausi. Ia lava. O Tupua ma Malietoa. Malie. O le sui nei i ai le ula a Samoa ma ave i ai lana, lana faamalumalu, vaeane isi o tatou aiga. Malie. A o lenei aso faafetai tapuai, faafetai foi i ou aiga uma sa Asiata, Malo. Ia, o lo outou tatalo, Faafetai. Vaiti ma le Vaimalae ma le Alataua. Ia vaeane le paia o le aiga Tauaana ma le latou tama, Aluefa ma Tula o Salogo ma le tatou aiga aua le Tuiaana. Ia, e le fai foi na faagalo ou aiga e fia ia Samoa. Malu foi le tapuaiga aua lou aiga i Lepa ma Saleapaga, ia, Tupua ma Puletiuatoa, faafetai tatalo, gafa e fia o lo o outou tapuaia le faamoemoe. Ia faapea foi le aiga o lau fanau ma le aiga o si ou toalua i le Togo, i o Tuliaupupu o le Fofoga o le Alataua. Usoalii ma Teialii ma alo o Malietoa Mautauā ma le susuga ia Tuisamau, leaga o lau tau faaaloalo lea. Ou te suafa ai foi i le faatafa manogi aua le tausiga o le itu o le tatou aiga. Faafetai le tatalo, faafetai le tapuai. E le faagaloina foi Savea le tapuaiga i auauna a le Atua. So o se fatafaitaulaga ma so o se tovine, faafetai le tatalo, faafetai le faamanuia, faafetai le pelega o feagai au nei ma faafitauli o le olaga. Ae ui o lea e lagona le mafanafana, ia ona o le tapuaiga mai ma le tatalo mai mo si a tatou atunuu. Samoa aoao i atunuu mamao ma fea o le lalolagi, e momoli lau faafetai mo mea uma. O lo outou alofa tulai, o senesene uma ma le alofa tulai tupe lafo mai, viia le Alii, i le susue mai pea o lo outou faamalama ma lo outou tatalo aua se manuia o le atunuu. Savea foi mai sau tala. Foi. Leaga e le tau fofola so tatou fala le va faafeagai ai o oe o Peseta Tama a le Lagi. Ia lava. O ou tu taulagi e fia aemaise le vaimalae lena e te lua faatasi. Ia, alofagia e le Atua ia maua lau lua tofa, le va i fafo ma le va i fale. Ia ma taumafai atu lua vavevave le fale. A o le agaga ma le faamoemoe lenei aso Samoa, viia le Alii i mea uma, ae tatou tulimatai pea le faasologa o galuega, ma tatou tatalo foi le faamoemoe o lenei itumalo ina ia fai se laveai mo si o tatou atunuu. A upu mulimuli Savea, ia aua ne i faagalo Afia i si ona vao. O le Malo, o le tatou Malo. Tatou tatalo mo le Malo. Tatou tatalo mo le Palemene o Samoa. Tatou tatalo ina ia taulu, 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 alofagia e le Atua ina ia maua ni finagalo lelei, aemaise foi le finagalo e tauave ai si o tatou atunuu mo le lumanai. O a mea uma, o tatou uma lava o tagata vaivai ma le faatauvaa ma le agasala le tele o taimi. Ae tatou lagona le agaga o le loto maulalo, tatou sii faatasi le viiga i le Atua pei o Lana poloaiga mulimuli e le i afio i le lagi, ia tatou nofo fealofani. Manuteleina lenei afiafi, Savea ma Asiata, ou te alofa tele atu mo lua afioga aemaise le tapuaiga o si o tatou atunuu. Manuia le faaiuga o le vaiaso, manuia le Sapati a taeao. Soifua ma ia manuia. Soifua ma ia manuia, alofa tele mo lau afioga. Lau afioga. Tatou fesootai pea. Asiata. Ia. Faafetai i lenei avanoa. Faasoifua ia Laauli, alofa tele mo lau afioga. Malo. Ia, oka oka e, a, pei o le pau mea o le fasitalo ma le mea o le... Ua, e tele, e tele, e tele manatu ma fesili na ou fia faia. Ia. Ae na saunoa mai loa le afioga i le alii faipule ma tatala mai le malelega a aiga e lua. Ia. Ioe, ma le itumalo. Uma loa i ina. Ioe, uma loa i ina ia te au la ia, ia ua faalava le amoa. O isi mea uma, pau le sini o nei mea uma, o le a toe foi le afioga i le faipule. Ia, i Tiafau, e toe faafesagai ma tulaga o le. Ae silasila la i ai Asiata i le taimi lenei, o la e vavao solo ina ua tu i luga le tamaloa, tuua le maota. A, ua le iloa foi la e le Palemene po o le a le mea o le a fai i i. So it was a hung parliament i le, i le mataupu. Le uiga lena, ua faatautau e Laauli le, le, le Maota Fono, faatalitali se i ou alu e toe aumai se isi poloaiga mai lou itumalo. Ua vaai la le powerful o le mea lea. A, ae la ae fai mai, shh, toe foi. Alu e leai se isi e te le, vaai silasila i le vevela o le mea lea. Ei, ei. Foi atu po o le a se iuga ou te iloa e alu atu nei, e le mafai lava ona taumafai nisi e toe fofo le mea lea, leaga o lea ua iloa ua maasiasi ai le Malo i le mea lea. Ia, malie. Lua, toe tali lou, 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 lou totogi ma, ma lau, ma lau alauni ma, a, faatalitali i ai le taimi e faataape ai le Palemene. A, ia, o lea ua toe o nai masina ona uma lea, ia o le a toe ae vaai le poto, le tofa loloto ma le faautaga a le itumalo. E te iloa le matagofie. Ia. E pau lau tala i nei mea, e sao lava le upu e au le Atua i, a, i, i, i le mea e, e, e moni ma o le mea lena e malosi o le mea moni. O le uiga o lau faamatalaga, a, a silasila nei i le ata atoa na tupu i le Palemene, e faigofie ona e puepue maua o se mea na faapolokalameina. Lena. Ae silasila, ua tuai na pa le pomu lea na fai, ona ua tu ae i luga le afioga i le Laaulialemalietoa, kogi ma le faamavaega. Lena. A o lea e le i siuina, silasila foi mai faafofoga i le saunoaga a le Taitai o le atunuu. E oo foi i le tama i le Taitai o le atunuu na tau le mautonu. Ia fai mai, o le a la le mea o le a fai ua tu i luga. Ioe, lea na, lea na fai ala le saunoaga. Na o Asiata vaatu lau saunoaga. E taui ma, taui ma sui ma lafo sala a o faafofoga le lalolagi ma Samoa. Ei, Matamata le televise, pue ata, se i mai le, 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 le fanoga o le, o le Malo, faasala faamataga ma faamaasiasi i, ae tu i luga le tamaloa musuia e aitu o lona aiga ma le Agaga Paia, tu loa i luga e alu i fafo. Aua ne i faia e, e le Malo sou faaiuga, fai e oe. Ma le isi vaega, le isi vaega na ou tau ite, e uma loa gasuasu mai e le, e le HRPP, tu loa i luga le, le, le taitai, faalalolalo, ma faapea, e, o ia e se feiga. A, ona alu foi laia o suataga o le vaatele i le lumanai. Ia na toe laga Na toe faapea foi lea, Aga o le ia, aga, e, e ke fagafaga mai aga leai au e, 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 e tuli oe ma, a, e te iloa le manaia o le faalea o le mea moni. Na sautia ai i ina le pulu lea na tau fai. Sautia ai le pulu a le pa. Ia lea na tu loa i luga le tama o le tufa mai. Ia, o le alaga kau faapea se i uma lava le asuasu mai. Ua le saunoaga lena. Silasila la, ae oso mai foi ma le saunoaga a le Fofoga Fetalai, tulou le Fofoga Fetalai o le Maota, a o upu sao ou te fai atu ai. Vaavaai, te iloagofie i ina le lē paleni. Ia ma nei upu, tiga, o faafofoga mai, o manua o le finagalo o le isi sui, ae fai mai, nofo mai i lalo, a, a, o le u le moa ae togi le afa. A. Ese le, ese le. Ua vaavaai la i, le mea la lena ou te fai atu ai, e le o ni upu ia e talafeagai i ia ituaiga taimi o mafatiaga. Ia ui o lea, ioe. O le, o le uiga, a, o le uiga o lau faamatalaga, e oo foi la i le, e faafoi lava lau tala i sausauga ma lafoga a faipule. O au ua ou faateia i le sausau a le faipule Faasaleleaga, le, le fetalaiga a Namulauulu. Namulauulu Leota. Leota. Ia, o, o, o au foi o lou tu, ua o le matou pito i Fusi, i le tausaga na tea nei na ou alu fai le faaipoipoga a si ou tuafafine i ina i Fusi, i Safotulafai. O au ua ou faateia, o le uiga o lau tala, na pau le, e manaia e le, e le afaina felafoaiga faamatai, ae na pau le, le vaega na oso i lou loto, e pei ua tau faatalitalitigi le, le faiga o le faautaga fuifatu tulou ia alii e lua ma Upu ma, aemaise foi ia Leilua ma le Toalima o na alo, Lalotoa ma Sa Malo le Malietoa. O le uiga o lau faamatalaga, o fea sa i ai i le taimi na asuasu ai mataupu ia? A o lea ua faatalitali se i sau le iuga a le, a le Komiti Suesue, ona faatoa omai loa lea e tau ai, ia a la ua, tulou, ua mate le manu, tulou lava. A, a la ua matuai sasau i ai ma tulaga, a o fea sa i ai i le taimi a o alu le siisiiga, o i ina sa tatau ona aumai aumai le tuualalo. Ae silasila i ai Asiata, e i ai foi le sui o le isi itu o Palauli i Vailoa, a, Tualaulelei, a. Na outou faafofoga i upu, ae te iloa, e tino ma aano ma Laauli ma Asiata, a. A outou faafofoga i ai i saunoaga ia na fai, a, ua pei lava e le masani, pei lava e le aiga, toatele i o sootaga o i, lea la o vaai atu nei la amata ona talalautasi ai le, le, le vaa faufau lea o, o le foi o le Malo. Ia ae faafetai Samoa, faafetai i lo outou lavapapale. Ae faafetai foi mo le avanoa o lo o ta maua e fesootai ai pea. Aua manatua la ua faasa nei Laauli ona toe faaaogaina le 2AP o isi televise, ia la foi ua sulu i le televise a le lotu, EFKS. Na ou tulitulia i le aso lea, pe tulai le, leaga o lau tala lea na fai atu i le amataga o le ta polokalama, pe tulai le sui o Satupaitea. Lea o le upu moni lava lea, lau tautala foi au ma tulaga faatulou le tauaiga o Samoa e Leoi aemaise o Tapaau tausi ma le mamalu o le Alataua. Ae o Lautafi ma Asiata na e te silafia i le gafa pe a tau talatala, e uso lelei. Ae na o matua fesili lou loto pe aisea, ae a tuu foi tofiga ma le faalelegafulu lea e fai nei, o le tofa. Ioe, tofa momoli, momoli lea e, o fea na i ai, o le fesili lea, o lau fesili lea na i ai. O lea ua tau fai tulai tootoo o Puleono. Ioe, e ui lava i le sausau o Faasaleleaga, ia, o au ia ou te faafetai, faafetai lava au ia e le, e le, e le afaina lea ia te au. Ae na ou tilotilo lava pe tulai le faipule o le tatou itumalo. Ioe, aua a tuu atu i gafa o le lautafi i totonu o Satupaitea, o ia o le tapaau e faalava e fofo alamea. O le fesili lena na fesili ai lou loto. Ia, Ia, ae ui o lea, ia, a, ua sala mataiva ma matatai e pei o tala i le taufa a le Tui Aana, matua lea o le tuu i Ponaolo. Ioe. O le a ta o e fai se ta malologa le eueu mai au e le, e le ta fagafao fai mai, e, ka fia susu, o fai ia, lelei, ia, le se koe kiki au ma le, le foi, le ma talanoaga lea, e, e faamatafi ai ia le talanoaga ma le alii faipule. A o le pese lava lenei, momoli atu ai alofaaga i le alii faipule, ia ma si ona aiga, aemaise le itumalo, o paaga, o uo ma e masani, o aiga, ma i latou uma latou te lagolagoina le susuga ia Laaulialemalietoa, Leuotea, Asiata, a Tupua, Lupematasila, a Schmidt, Polota i Vala. Le puni a lavaa ma le savali taua lena. Ana le se iloa oe Asiata, magu e le pupuka faapea lau alii. E leai se alofa e faatusaina A ou tiga e te tū mai pea A tau mamao e manomano lia Ana le se noa oe o te le lailoa Oe lo'u malosi, lo'u malua papa Le fetutai ala i lo'u olaga Lo'u fatuenuti pe a tatetea Ana le se anoa oe o te le lailoa O te le iloaina le matuituitiga Tiga o le alofa na te saeluaina O te le iloaina o le alofa e anagata Ana le se anoa oe o te le lailoa. A faapefea ona toe fā mai le vai Ua na o au upu o te toomagaia ai A ou aao pai mai a sei malu ai A tatetea ua ou lailoa Le alii e aveese lenei Ou te le iloaina le matuituitiga Tiga o le alofa na te sa. Keeping each other safe from the virus. Continue to note your movements, where you've been and who you've seen. And if you feel sick, call your GP or Healthline immediately to get tested. Unite against COVID-19. E tāua le auai i faamaumauga po o research mo le au faalogologo leitio. E aoina ma faamaumauina e le GFK faamatalaga po o research e uiga i le au faafofoga i leitio i totonu o Niu Sila atoa. Faataunuuina lea mai ia Fepuali e oo ia Novema o tausaga taitasi. Afai e fesootai atu le GFK, e talosagaina lou auai i ia suesuega, pe e te faalogologo soo, pe mo sina taimi pe leai foi. Faamolemole faaavanoa sou taimi mo lea suesuega tāua. E momoli atu le faafetai tele a le GFK ma le auaunaga tau leitio i lou auai i lenei polokalame tāua. Gmana's got me saying oh my. Le fale taavale o le Gmana ua ia faataunuuina lau miti e ala lea i lou umi ai o se taavale fou mo le uluai taimi. Mahindra 2019, le taavale uma i ai ou masalosaloga ma ou lagona le talitonu pe afai e te tietie ai ma lou toalua e toatasi aemaise o lou aiga. So o se taimi lava e saogalemu le faigamalaga. Mahindra 2019, aumaia faapitoa e le Gmana, o le tali lava o le ioe. Talofa lava, o David Tua lenei, o lo o e faafofoga mai pea i le Radio Samoa 105.3 a mo Samoa ia manuia lenei aso. te pese atu nei ma o whatoese I so sese i rotina ua tere I ro ure usitai ma whe alowhai Mama ea ua malo le ono sai Mama ea ua malo le ono sai. E manatua i aso a o uititi E mililili sapasapai ma siisii E le mawhai o nā taoto pe whai se miti Ao mapo e pupula pea maso se taimi Ao mapo e pupula pea maso se taimi. Fa'asolosolo mai pea o le olaga Ua tusa nei ma le 10 o tausaga Ua le ofi atu o se fautuaga Ua fai lou loto ma tuinanau o le ola Pea o le olaga Ua fai lou loto ma tuinanau o le olaga. Whangatia lou tino maua oe ni mala Toe manatua o le tina se tomaaga Ngalo ni mo au o whapea au paaga Na o le tina e maua ai le mapusaga Na o le tina e maua ai le mapusaga. There's your picture by the bed. I'm gonna leave it where it is. 'Cause if I tear it up tonight, my heart will know. But something ain't right between me and you. I'm gonna lie here in the dark and pretend you're in my arms. And if I could keep from crying out your name, my heart will think you're here beside me. Things are still the same. My mind know it's over, but how do I break it to my heart? And if I laid it down easy, it'll still be torn apart. And if I tell you the truth, then the pain is gonna stop. I might know it's over. How do I break it to my heart? When I saw him by your side, I guess it opened up my eyes, and my ears could finally hear your soft goodbye. My heart still said I'm loving you tonight, and for the rest of its life. My mind know it's over. How do I break it to my heart? And if I laid it down easy, it'll still be torn apart. And if I tell you the truth, then the pain is surely stopped. My mind know it's over. How do I break it to my heart? There's your picture by the bed. I'm gonna leave it where it is. 'Cause if I tear it up tonight, my heart will know. But something ain't right between me and you. I'm gonna lie here in the dark and pretend you're in my arms. And if I could keep from crying out your name, my heart will think you're here beside me, and things are still the same. My mind know it's over, but how do I break it to my heart? And if I laid it down easy, it'll still be torn apart. And if I tell you the truth, then the pain will surely stop. My mind know it's over. How do I break it to my heart? How do I break it to my heart? Honey, lea mai ha He kuo pe te ngata a Ai o whaufofonga Manatu pe i kunai ki e hā. Puna loto ki si o sino Loto mo e ku manako. ikai ke lava koe ke galo. Huli tasi fofoga e aho mo e pō. Always with you, Hulita. So please don't forget, but remember, I won't leave you, I'll never. Oh, honey, I love you forever. Ifo muna mai e mate Tu'unga e ofa vavale Kakala neu fili'i he kolope Lau teine Samoa ua sili oe. O lo o e faafofoga pea i le tautua ma oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a mo i Aukilani. Ina ua toe 20 minute ona tale o le tolu. Toe faatalofa atu ai foi ma faamalo atu i le atunuu i le tiute ma faiva alofilima o lo outou feagai ma outou i le aso. Ia faamalo foi le tapuaiga e le o toe po se lilo o lea faatoa maea atu le faatalanoaga foi ma le susuga i le Laauli a le Malietoa. O lena la ua to le fanoga ma le malelega a le itumalo i Sasina, ia po o le Gagaifomauga numera 3, Laauli, sau e toe foi i le Maota e te le faamavae ma faaauau pea le nofoaiga lenei. Ae e i ai le vaega taua lea ou te fia faailoa ia te oe. O se faafiafiaga tele lea o le a aumaia ia te oe ma le fiafia tele e le Yoyo Entertainment. O lo o i ai le latou faamoemoe mo le aso Faraile o le a sau nei. O le aso 10 lena o le masina lenei o Iulai. Fai ai le faafiafiaga tele lava lea i le nofoaga lenei o le Fiafia Night Club i Papatoetoe o le a faafiafia ai ia le vaega lenei Wayno Sapphire JM's Rex mai le Atu Kuki ia po o le Kuki Vibes ia ma le toatele lava o nisi o le a mafai ona faafiafiaina oe i lea lava po. What is this? Spin the Cut, Vino MCTY double Y and 26. O lenei faafiafiaga o le a faatautaia ia ma fesoasoani ma lagolagosua foi i ai le Nation Party mai le G-Mana Wholesale Autos, le afioga i le Aloalii Galumalemana Tai Galumalemana ma le aufaigaluega. E se $20 le ticket, ma e te maua le ticket lena i le G-Mana Wholesale Autos i aso uma o le vaiaso, a o le i oo lena i le aso Faraile aso nei. Ua la ne i galo ia te oe, The Nation Party, proudly brought to you by Yo-Yo Entertainment and featuring Wayno, Sapphire, JM's, and Rex, and many more others that will be entertaining you tonight. This coming Friday, the 10th of July, 2020, at the Fiafia Nightclub in Papatoetoe. Please get your tickets at from 28 Atkinson Avenue, where Ngalumalumana, Tai Ngalumalumana, and the service of the one and only car dealer that says yes, G Mana Wholesale Autos. There we go. Ia, lena, manaia lena foi faafiafiaga i le Aso Faraile o le aso nei. Ia, e agai ma ulufao i le atunuu e tafafao ai. We've been in lockdown for quite some time, so it's time to come out, get out of your shells, and come and enjoy the wonderful entertainment by Nation Party, proudly brought to you and presented by the Yo-Yo Entertainment for these wonderful entertainers. Asiata, malo le soifua manuia, faafetai foi o lea ua ua matufau. Ioe, tali le sua i lau afioga. Ia faapea foi ona maua le fagasusu o Teresa. Ioe, a matautia. O si uso John, Afamasaga o lo o i nei. O le tau faamaopoopoina. Ia ma tau mapu'e foi le tulaga o le a i ai faafiafiaga o le Aso Faraile o le a sau nei. Matautia, matautia faafiafiaga. A, ua fiafia ua ou toe vaai i lau tama o John. Ioe, au tama foi sa vaevave i la aso foi o matou i le isi foi auaunaga i o le Niu Sila. Ae faafetai o lea aua o le susuga tonu lea John lea na te a la le le la lea foi o ia le promoter. Lea na te faalauiloaina le faamoemoe lea, Nation Party. Lona uiga e pei e lilifa la le vaega lea i le tupulaga. Ioe. Tupulaga ma, fa, ma le au faafiafia o tagata lauiloa o tagata Tautia. motu o le Pasefika, o alo ma tama fanau o le Pasefika. Lena. Susuga ia Waino. Ah, au lelei lea alii. Ai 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 foi la makakama ia o DJ Vino. Yeah, DJ M's. Ia ma DJ 26. Rex. And the Ioe. Cookie Vibes. Ma tautia. Ah, tate Ai, e o ka Certainly, we will be there Ma, as o host ta of ue, ioe. the Saturday program. Le tatou polokalame lenei o le Tanoa Ei. We'll certainly come, John, to visit and bring some friends around as well. Yeah. Great, Ia lena. great. Is there a number that we could call you for tickets or just go directly to 28 Atkinson Avenue? Go direct to Ngalumalumana, Tai Ngalumalumana. 28 Atkinson Avenue E, le pitonuu o o O tau. Ia lena. A, le ou te vaavaai atu i le tele o le au tau Ioe. maa le sau i luga i i. A, ae pei ni e itu foi ia e leai ni foliga. E iloa ai, mea o tagata sili ona. E fai ai le tala foi lele le, le mea o le i'a foi lele le fealuai i le gataifale. Ia, A, ioe. E alu alu a, ua leai se mea gofa ia ma toe ai lona ati. A, Ma lena, matou faafofoga mai i le Ioe. atunuu. Ah. Aua e le o ni upu ava nei upu nā. Nā tonu lava. Silafia lelei. Ia e iloa foi ia i au upu le auleaga tele o ou foliga ma le auleaga o ou manatu e mafua mai upu e mapuna mai lou gutu. Ah. Nā tonu lava. Ah. O le, o le, o le vaega lena e ta te popole ai i nei tagata e faia a latou lafoga. Ah. Ia. Manatua, o le, o le page lenei a le Radio Samoa. Ae a e iloa e te le fia i ai, e leai sau tala lelei e faia. Ae seu foi le manu seu silasila, na e tou te ke ofo ai luga i ni tuafafine ma ni ma, tulou lava lau ia tala. Ia. E po le a foi lou lafi mai tua, e lagona ai ou tino e le fetaui o lau mea lena e fai ma lou laulau vavale i luga. Ae te silafia Asiata vatou le saunoaga. Tama sasao a nei a e tami atu isi autafa a la e tilotilo mai ia oe. E vave ana minoi. Na tonu Alu loa lava. laia lea lafi se Ioe. mea e le fia sau e talanoa mai pe le a pe tau faailoa mai lona igoa. Ia, se vai nei, vai nei inoa, a. Se vai inoa ia mai ai Misty Teo, a, ia, susuga Sam Sela Mulitalo, ia, A o le tetele o faaiu. Faaiu la e aumai e O nei suafa tagata. o lo o omai ai. Ia, ae le gata i lea, ia sau ai Samoa Ia ai Western. o tuaiga gafa ia o maile ma puaa ma mea o mea ola e latou te tupuga mai ai pe afai o uiga na. Tofiga, Ia le faina. Tofiga O sue. taua e mei ai luma. Lena. O le aso ananafi na lipotia ai le matautia o le alofa o Samoa o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila. A, i tupe lafo atu i Samoa. 27 miliona a o lea e le i uma le tausaga. Wow. A e fua la i ai, oka oka e se agalelei o Niu Sila ma i latou o Samoa o lo o alaala ma papaaao i lenei atunuu. O tupe o lo o lafo i Niu Sila, lafo atu i Samoa, Ausetalia, Hawaii, Amerika, faapea foi lava ia ia le tamai motu i o tatou autafa, Sua ma Vaifanua, Fo ma Itulagi, Tuila ma Manua, o Tumua le motu, a, le Faleagafulu ma le Nofo a Maopu ma le Laaunamotasi, 7 miliona tālā Amerika. Ia vaai la i le sao foi o tagata Samoa o lo o alaala ma papaaao i totonu o le tatou foi motu tuaoi o uso ia Tutuila ma Manua ma Amerika Samoa. Malo. Ioe. Matautia lena agalelei. O le ala foi la lena o lea e ala ai ona finau ia Ia, e lelei ia pe Samoa. avatu foi faa-sao nei. Oi, o le ala foi lena o lea e ala ai ona finau Samoa i le fia palota atu i fafo. O faatulaga o lea e te taua miliona a laga o la foi e tau ioe, o la e i ai le tulaga foi lele pei o le tau gugulu o miliona e fia pe lata i le 60 miliona ea foi ma lea na avatu le Tala o le Tupe e le o avatua i ai le E 20 miliona na e pisa ai. Ia, fai mai e lata i le 60 miliona tala Samoa pe a faaliliuina. Tasi lena vaega a e fia saunoa i ai, pe a oo i le taimi o le a tatala ai le tatou laina i le aso. Ia, ae se i faitau ane po o i ai nai a ta faasilasilaga na. Sao lelei. I le aso faalauaitele. Ia, faasilasilaga taua lea a Sasina lea na sau nei. Ae se i sue atu. A lea la ou tamua atua. A i ai ta faasilasilaga lea ua taunuu mai i lau pito. Faafetai. O le faasilasilaga muamua o le faasilasilaga lea taua mo lou soifua maloloina. Talofa Samoa le atunuu pele, ua le utuva le faafofoga ma le matautia o le pagatia ia i le tele o faamai ua pesia ai le atunuu ma tagata o le lalolagi. Ae o le poto ma le tomai faaanamoa mai auga tama ma tinā sa gaosi ai lava vai faalenatura mai lava i lau o laau, o pau o laau, o sua ma aa o laau. Sa ola i o tatou lava laufanua i Samoa ma le siosiomaga. Ae o le tala fiafia la mo tatou uma lava lea e gapatia ma mai ma gasegase, ia pe fia feola foi ma maloloina, o lea ua i laufanua o Niu Sila lea auaunaga. Ioe, ua taua o le vai o le ola. Ioe. Ia, na ona nai faamataosi atu o tulaga la i ai le vai lea, o ingredients la e fai ai, ioe, e i ai le ano, e i ai le lega. O tulaga la ia, ia manatua o a lava toatuga, manuaga, gasegase lilo, o gasegase e aliali mai le vaai ma tulaga uma. E faatautala ai foi ma oe. Ioe, e tulaga uma lena e mafai ona tineia ma foia e ala i le tautua ma le auaunaga a le vai o le ola. Ioe, faatau sau fagu vai o le ola. Mo oe lea le tagata faatoa inu muamua, ioe, ma e manao e te tofo i ai. Ia, e aoga au fanu e lua pe tolu e amata ai i le tulaga a numera ia e te valaau i ai, 021 294 7927, 021 294 7927. Manatua, o gasegase nei, a faapea e te faafofoga mai o lo o e aafia i gasegase nei, ma'i o le suka, ioe, ma tiga o le tua, ioe, sau laia o kama foi ia ma'i o le fatu, ioe, gasegase lea o le sela, tama taatele o le toto maualuga, toe faaleleia ou fatugao ma gasegase o le ate, kidneys and liver, tulou, ioe, aemaise o gasegase la tama foi lea o le gugu, le tele ai lava foi le au faasalalau, ioe, seivagana ai maua. Ia, ioe, ma tulaga o arthritis, a, ma so o se toatuga manuaga, ia, vai o le ola lou toomaga, ia, e aoga mo oe. Numera na 021 294 7927. 021 294 7927, te valaau i ai. Ia, le afioga ia Pisita Savea, Al Harrington, ia, aemaise foi o le latou aiga, o i latou lea o lo o gaosia, ia, ma tufatufaina atu lenei vai mo tatou i Niu Sila nei. E le i oo atu i atunuu e mamao, ae fesootai mai pea i le numera lena e te maua ai nisi faamatalaga sili atu aua le tautua o le vai o le ola. Le isi a tatou faasilasilaga, ua toe maua lou avanoa e faatau ai sau tusi o le vao filifili na tusia ma tuufaatasia e nisi o tamalii o le atunuu. O lo o maua ai le tele o alagaupu faapea faalupega. Susu mai loa e faatau se kopi, ia, mo oe, ia, pe te fai meaalofa ai foi, ia, mo se uo po o se pele. E na o le $50 lona tau, ae na o le pau foi le nofoaga e te maua ai, na o le nofoaga lenei, le Radio Samoa 1593 A mo i nei Manukau. A faapea e te le o silafia le tuatusi, o le 3 pa 36 Hopewell Avenue i Manukau. Toe alu atu, 3 pa 36 Hopewell Avenue i Manukau. Mo nisi faamatalaga valaau le numera 2621593 faamolemole aua e te valaau mai le Aso Toonai, e le o tatalaina le auaunaga lea i le Aso Toonai, na o le Aso Gafua e tau i le Aso Faraile. 2621593. Pauga o ka mai ua oo mai lau pito. Malo faafetai. E i se taimi, ia ona taliu atu lea o tatou faasalalauga i o i le pitonuu lea o Manurewa, o lo o i ai lou tuafafine o Malia o lo o faamautu i ai le vai o le ola mo i latou uma lava e nonofo i Papakura, Hamiltone, faasolo mai i ina i Takanini, faasolo mai ai i Manurewa, fai isi vaega Parkland, Glendon, latou uma lava i ina. Ia, o se taimi ona aumai lea o se molimau mai ina i le tulaga lena. 22 Templeton Place, ia faigofie ia te oe. A o i tatou i le pitonuu lea o Otara, Papatoetoe, Otahuhu, o lea tou te lata i le vao malu, i le afioga i le Saoalii ia Tuala Tauā Tino Taupau o le numera 13 Leppington Street e off mai ina i le Otara Road i Otara lava. Ioe, 13 Leppington Street. Ia, ina e vave maua ai lau fagu ona o le o le e faigaluega mamao le taulaga ona toe alu lea o au agai i sisifo a e tapena mai ai le uka a ua lelei lena ua vave atu ona ua faigata foi le tala o le tau i nei vaitau a Asiata toe vave ona pogisa a O le tulaga lena Ioe, ua ne i i ai. te i ua ota alu atu le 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 a foi le kiliva vai ae faapea ua le iloa ai se kou mea i le I uma ae i uma ae la e avatu kini fagu faapea, e galo ua avatu ai ma le ma le sioki a le aiga. Ia lena, auaunaga lena mo i latou e lata i Glendon, le pito lea Manurewa, Takanini, ioe, faasolo atu agai i le alu agai i le south. Ia o i tatou i Glendon, 22 Leppington. O le a tāu e tā se tapese e vavae i ai foi ma nisi o faasalalauga faapisinisi nei i ai, aemaise lava foi le mea o le lapataiga i le gasegase o le Koviti ma le faamai oti o lo o faagasolo. Manatua, o lea lava tatou te level 1 e le i oo lava i le i le taimi e soloia atoa ese ai le vaega muamua lea, Asiata. E i ai le faafesili lea e sau i le vai o le ola. O ai la le tulaga lea lea te fai atu ai soo i le taimi o au polokalame i le vaiaso. E uma ae ua pasi mamao le isi vaega ae toatele i latou lea a, lona uiga e tele lava i latou e mamai le mafuta i luga o le polokalame. A o le faafesili lea e sau, Savea, faafesili atu faamolemole, e aoga i le faalusiina o le pauga. A, o le isi mai o le gasegase o le lupus. Ioe. Ou te le iloa la po o le a le gasegase lena o le lupus a, a se i ou alu e vaavaai i le tusi. Tulaga foi lea o le, o le pei, pei o le a, poto blood clot foi lea i le tino o le tagata. O le blood clot. Yes. O le mole mo le silafia e le atunuu, o le fualaau lea e tau o le aspirin lea e te silasila i ai e lanu piniki pei o se shape o le fatu. A, o le aspirin lena, a, o lo o faaaoga ina ia faamanifi ai le toto. A, pe afai foi lele o lo o tele le cholesterol i, i alatoto ma, ona o le aspirin o lo o gaosia mai i le ano lea. Ioe. O le ano lea, o le blood thinner. A, o le vaai lea i le taua tele o le Lea mea la ua lea. faafofoga mai oe lea na e fesili. Taua tele le mea lena. O le, o le, o le ano lava latou ia, it's a blood thinner and it's used to manufacture the, the aspirin, a blood thinner. Ia, a o ingredients na toatele o le vai lea i ai. Ioe. O le ano, ia, ma le lega ma tulaga, e lona uiga la e Ae tau. manatua la, e le mafai ona e tago a oe fai le, le vai. Ia lena. Ona o le vai e tai pei o se fofo foi lea a le aiga. E i ai lava le latou fuataga o le vai, ina ia aua ne i mai ai se isi ma gasegase ai i le tulaga lena. A, taua tele la mo lou silafia. Gasegase nei ua tele molimau e maua mai ai. Gasegase lea o le sela, o le toto maualuga, o le suka, a, aemaise la o le gugu. Gasegase lava lea, lea ua, tusa o le gasegase lea o le gugu e tau o le, it's a rich man's disease, a, ona o le lifestyle o le tagata e ai so o se taumafa, a. Ia, ou te fai atu la, e au ia, e ta te fiu foi e tau fai atu ia i le kakama o Suakaapega, alii, ua e gugu lava ia. A o le gugu la na leai se militaga. A tele tupe, a ou fai atu a gugu a ka tau fai atu ai o ai se 50 sene e le, e le, e le maua ai lea O le mea lea ou te fai atu ai nei, o le gasegase lea o le gugu ma le arthritis, po o le gout, sa masani ona maua ia na o le itupa o tama, le itupa o tane. Peitai ane, o le mea lea ua tulai mai nei, ua maua ai foi ma le toatele o tinā ma tamaitai. A. Ia, o le ala la lena, ia, na ona faa, faailoa ia te oe, ia, o lena vai, o le vai e aoga tele mo sooga ma tiga o ponaivi. Ia, faatalofa atu ai foi i le toatele o tatou aiga o lo o faaaogaina le auaunaga faatauvaa a lenei aiga, ia, a o lo o maua ai lo outou malosi ma toe faafoisia ai, ia, aua foi, so o se tagata lava e gasegase, na te le maua le fiafia. O lea e i ai le faafesili lea e sau. O le a le faafesili? E i ai ni tapu ma ni sa o le vai? Tagata la lea ua inu i le vai, e i ai ni tapu ma ni sa? E leai se sa. Aua foi alii kou te faafefea agai E faataga lou taapo. Ioe. Faataga lou moe savali i le po. Ioe. Ae, ae vaai oi e moe tautala ma ua ai mau. Ioe. Vaai e moe tautala langa o isi nā uga o le vai. E tele ina tau faatautala ai oe. Ioe. E fai mai sa, fai mai ia Sapphire, Lonnie Tusoni fai mai. Ua malosi asiaka o le liga alo ki liva vai ae la kua mai ingu le fa. Ingu la. Ae o lena la, mo le toatele la lea e faafesili, e le o ni tala avane ai. Taumafai, a faatau la sau vai, a faapea e te le i tofo i ai, oo i ai. Ioe, faatau sau fagu vai. E pei o le tala foi lea e talitonu lava Toma ina ua vaai. A o lou tau fesili ua talanoa le gugu. Se i ai taimi e fai ma ou tau faalogo e le o lou, ana o lou vae matua. Tulou le faafofogaaga. Ngā ua amaka mai. Se, sole, sole. E te faalogo atu loa i lou vae matua foi le. Ua pei o i ina e amata ai isi. Oi, oi, o auga o le gugu lena. Ioe, amata na o isi i mea o le vae matua. Oh. Sau e ala, ia lea te ua oo i tapulima, tapu, a, ia, oo loa i tapu. Ua e silasila i isi gasegase ia ua matuai fulafula ma malo pona ivi foi lele papatu o lima. Ua ou vaai, lau tama la o malaga. Ioe, o le mea lava lena e taua ai tele le vai lea, e toe fesoasoani i le faateaina o le tiga, aemaise ona o le malosi tele o le, o le, o le vai, a, O mea ia e o atu toa i va o ponaivi. O i ina e amata mai ae faalogo la e minoi e tiga aisea? Pei ni tamai atigifagu taei foi lele o lo o nonofo i le va lena. Lena la. So le taimi lava la e minoi ai lou le sootaga lena, e matua tiga aua la e pei e saei ma, ma tatui atu i ni pine foi lea. A o le aoga la o le vai, e alu atu le vai alu i sooga o ponaivi, Ona dissolve laia lea, a, faaliu suavai ma faamataa mai ia mea o tamai fastioata lena e mafua ai tiga, ona toe sau laia lea i lou bloodstream, alu aga'i i lou discretion, oi le a foi le mea lea e alu ai e le gata o le feau vai, a o le feau mamao foi, tulou le faafofoga mai a le atunuu. Ia, e le o maua ni fomai, a ua leva ona fai suesuega i nei mataupu. Ia, ma, ua na ou mafaufau lau la, i le leva tele ma le atamai o nei toeaiina na faia le mea. Lena. Se i ou alu lava la e sue. Ah. E le o toe mamao lava ae oso i luga le website a le, a le, a le vai. Ona e silasila ai laia lea i le taua o nei mea ua faitau fia 100,000 tausaga o faaaoga e Saina, Initia ma le atu Asia. A o lea lava na maua lava i o tatou alofa, i o tatou laufanua i Samoa. Ah. Ae silasila i le gasegase o le AIDS, ah, le faamai oti foi lea. Lea foi na o atu, fai mai na maua mai ia laulaau mai o. Lea la ua o atu ai lava papalagi ma o ai lava ma mea ia. Ah. A ua leai se isi o toe ago mai i Samoa. Le ala la lena o lea e fai ai nei ia le nofoaga autu foi lea o le research project o le atunuu i Alafua ma o i Tanumalala ma luga i le i Vailima ina ia suesue uma ai lava le aoga o laulaau uma lava ma fatu ma ao laau i le atunuu. Ae i ai la isi aiga nei pei o matou ua leva lava na popoto toeaiina ma olomatua e palu le mea ia le valuvalu le pau vi ia latou ia ma le tino le vi a e oomi ai lou gutu i le taeao foi lele pe afai ua susu uma fala o le tou aiga. Leaga o le gasegase. Alaga e matautia, a, le atamamai ma le tomai o tuaa, sa i la aso. Toe alu atu lea o le tatou numera, le fesili, ae vaai lea ua fai mai lau tama o malagalaga ou fai atu, ae leaga la alofa mai lau tama, leai ua le toe maua la, ua malosi le toeaina. Lona uiga. Vai, faamalulu atu o siata leaga e toatele lea o lo o faalogologo mai o i Ausetalia ma lalo o Kalaisitete ma Hawaii ma Amerika. Le, e le i alu atu lava le vai i tua i lenei tausaga, leaga o lea sa fuafua i ai, peitai ona o le lockdown ma loka ai tuaoi, ia ua le mafai ona fai feutagaiga ma isi kamupani foi lea couriers ma air cargo freights e mafai ona oo atu le... Ae o le a logo pea le tatou atunuu, logo pea. Na o i latou mai loa i Napier, Hastings, Hamiltone, Wellingtone, Kalaisitete e omai i luga nei ma ave ma o ma ave le vai. Lea la ua tali fesili a Taala, si vaega lea o Taala, ia le gata i lea o Saimalo, ioe, ma le vaega lea e faafesili mai i Melepone, a California, Fagaloia, ia lena ua tali atu le pule, le pule lua o le vai. Ia, e le i oo i le taimi na ona o tulaga o tatou borders ma tatou feoaiga ma femalagaaiga le i le taimi lenei. Ia, na pau lava lea o le mea e te tago e fai, a tuu i lalo, tusi le numera ma faamau i lau telefoni pe tuu i luma o le pusa aisa, 021 294 79 27. Lena. Ia, ona e text mai lea, ae aua e te vili mai e te faalavelave o lea e fai le polokalame. Ia, lena, a o le isi, ua sole, o le tele la o faafesili o le vai. Ona o lea ta te i le polokalama. O lea e fesili mai la ia Neta Tea. Faamolemole faafesili atu i le susuga i le alii fomai ia Savea ma le vai. Pe faataga ona feinu ai ia nai fafine maitaga po o i latou toto, tulou. Ia, e le taofia le, lena tulaga, a ua manatua afai o oe o la e te gasegase i le suka, a, aua tasi lena mafuaaga e ala ai ona faafaigata mea ia o maitaga o tina e maua i le mea o le suka. E puipuigata i latou pe afai o la e maua le diabetes, afai la e te iloa o la e maua le diabetes, e mafai lava ona ou alu atu fai le fua o le inumaga e talafeagai lelei ma oe. E fuafua i le tele o lou tino, a, aua o le isi, e le mafai ona e tago inu si tamai mea foi lea o si tamai momogo pei o le shot foi lele o le whisky, a, e tatau ona inu faalelei sau. Ai foi oi le e tau foi inu pei o la e ke inu. E inu lava i le mea lea e inu ai Eseta, o le ipu atoa, Eseta ma le latou mafutaga a le A le tofa Manusina. Ii. La e alofa mai. Ioe. Alofa atu Seta. I ina i Aukilani i Sisifo, o le tina ia Fealofani. Ah. Matua le fiafia Fealofani ua alu atu na o le ta tina i le po foi lea i Siva. Ah. Ae le avatua o ia. Fai mai o le matua tele o le finance lea ua fai atu tapena mai le aso 25. Ioe. Ioe. A lena, toatele i latou i luga o le tatou polokalame, malo lava le onosai, malo le faatoatoa. Oh, le afioga ia Tuisalega, Loli. Ah, talofa i si ou tuafafine, ia lelei. Ah, Loli, o le a i ai se taimi ona momoli atu lea o le vai mo si ou tina, si ou tita. Loli Mesepa, ah, Selau Channing. Faatalofa atu i le auvaega lea e mafuta mai le aufaigaluega lea a le Talimanao. A, le afioga i le Tamaitai Pule ia Faga Silata, ia ma le susuga i le Alii Pule o la, o lo o vaaia le faleaiga o le susuga ia Henry. Ia. A, po o le tofa ia, o ai foi le suafa o le, a, Ua, ua galo ia te au. E foi, o ai foi, la foi upu ia fai le, o le ua manatua ai le suafa o le uso. Lilo Utumo'u, Utumo'u. Oh, Lilo Utumo'u. Utumo'u, ah, ia, le fetalaiga ia Tumo'u ma le, ma le, ma le latou aufaigaluega, le fai nanei le latou dinner, ae te iloa la oe, valaaulia ai taua. Vae vae. Ioe. O le mea taua le mea lena e fai. Valaaulia. Manatua ua leva ona loka ia, ia tuaoi. Loka ai foi lea ma le va nonofo ia i, i, i mea ia sa masani ona faafiafia ai ia faili, fai ai taumafataga. Aemaise lava le faletua ia Faga Siilata ma le, le uso ia Utumoo, a Henry. Tele foi ina fesoasoani lenei kamupani o gasesega o taumafa i faafiafiaga ta te faia o mea a le itumalo ma le community. Ia, ou te iloa o se mea lelei le o foi e lagolagosua i le faamoemoe. E fia le ulufale? $50 lau taumafataga, ae te pule saoloto i taumafataga, buffet, o a uma tulaga uma. Lona uiga o le seafood, steak, puaa, o le paumu, Paumu, oka, mea uma, maso. Maso. E alu o le top, o le latou top menu. Lona uiga mo i latou le fi, le, le matua lelei le malamalama ma le silafia i le auaunaga a le talimanao, o le top menu latou ngagei. Lona uiga e matua matautia. Ioe, ave lou aiga i ai. O le dinner lea mo so o se tagata, ave i ai lou aiga, fai se taumafataga, ioe. O la foi e i ai, o, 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 o tina e afaga, fai lau tala e afaga silati. O e tasi lea major sponsors foi i aso, fai au a tulaga foi i faafiafiaga. E ese le loto alofa o lea, o lea tina. Ia, feiloai ai foi i le po nanei, aua e ke iloa la oe, o la e fai mai e avatu Teresa ae ta, ae aua ta te o atu. Ou te iloa e ta te o ma ave ae o mai lalo o le talaulau. Te iloa aua. Ua ou toe manatua, leaga e manatua e fai le paumu o le vaega. Ioe. Ia lena. Loli Mesepa, momoli atu lau alofaaga i si ou tina i ina i Vicar Street i Magele. Ia, ma le toatele o le au alolofa mai ia i taua ma le au inu vai. A o lea e fai mai ia le isi lea e fai mai, se faamolemole lava, e i ai lau uo faafafine lea i i, a, e tau faaletonutonu lona mafaufau e kaga na inu ai, o fatu vai. E le o se vai mo e e maua i le gasegase o le mafaufau. Ae tago oe e vaai se a foi, se aloe po o le a se mea i ina i le tou fale. A. E saka e vagegigi ai le muaulu. E le o se, e le o se vai e faalelei mafaufau. O le, o le, o le vai e foia ai lou gasegase. Ioe, se o tagata e ese foi le faaliliu upu o, o, o tagata. Ma le polokalame. Toatele i latou, le, ou te fai atu o le tagata lea o, o, o Sapphira Loney Tucson. O le, ua toeitiiti faasefulu ona tau atu le tatou numera. Ioe. A lea e fesili mai, ia o le a toe alu atu tasi ia, a toe fesili mai loa, lona uiga, e aoga foi la le vai faafofoga a le tagata. O le 021, o le numera, 021 294 7927. Na, 021 294 7927. O le a tatou o e vavae foe, ua 10 minute ua tea ai le itula e 3 foi mai tatou talanoa i le tamaitai ia ma lana molimau o lo o faafoeina le vai o le ola i le pitonuu o Manurewa, le tuafafine ia Malia Iosia. Sa fai la'u miti ula i la'u pele sili E le o se teine mate mai i se isi Ooh, ooh, yeah, yeah E le na o ite maua ai i le afiva So o se tagata tiga o taliga Ooh, ooh, yeah, yeah Tau mai lava ma se oti o tapa'a Fa'ataasiga ai se solo i tagata A maua mai foi e tau o solo uita Tapa'a sa mo po se apa utu paipa O te solo muli pe o te fa'atafa Ula o le tipi pe o le maluaga Ooh, ooh, yeah, yeah Tau tua lota i ta i fai olo Tuli mai lo'u tua e pusa i vai nofoa Ooh, ooh, yeah, yeah Ua pei ua toesea sa'u pā'aga O se tasi ua pele i lo'u agaga Talosia ia vave mai o le malaga E le toe mitia ae laku ia pala Ua ou le iloa ina se sulufaiga Nei malo matuaga titiba Ooh, ooh, yeah, yeah A maua mai foi ua ta'itasitasi Ua pei o se fuata ua uma na palasi Ooh, ooh, yeah, yeah A o le fale sikaleti ua leva na ia O tonga lulue ea pelea E sili ai ona ave le palemene Fai se tonu sili ai ona talepe Ae o sa'i pea pololo fāua Ula le tapa'a le au matutua Ooh, ooh, yeah, yeah Ooh, ooh, yeah, yeah Ooh, ooh, yeah, yeah Keeping each other safe from the virus. Continue to note your movements, where you've been, and who you've seen. And if you feel sick, call your GP or Healthline immediately to get tested. Unite against COVID 19. Chimana's got me saying, oh my. Le fale taavale o le Chimana, ua ia faataunuuina lau miti e ala lea i lou umi ai o se taavale fou mo le uluai taimi. Mahindra 2019, le taavale uma i ai ou masalosaloga ma ou lagona le talitonu pe afai e te tietie ai ma lou toalua e toatasi aemaise o lou aiga. So o se taimi lava e saogalemu le faigamalaga. Mahindra 2019, aumaia faapitoa e le Chimana. O le tali lava o le ioe. Alo e faafofoga pea le tautua mo oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a mo i Aukilani. Savea ma Asiata, ia ma le tanoa ava i lenei foi aso Toonai, 12 minute tea le itula e 3. O lea ua faatasi mai ia le tuafafine ia Maria, ia o le sui foi lena o lona alii ia Iosia faapea foi le tamaitai i le tulaga o lo o i ai ia le gasolo atu o tagata i le pitonuu o Manurewa lava latou ia, ia aua foi le vai o le ola o lo o faatauina ai ma tufaina ai. Ina faatalofa atu Maria, malo le soifua manuia i lenei foi vaega o le aso. Faatalofa atu foi i lau Afioga Savea faapea foi le tofa ia Asiata. Ia malo le soifua. Ia faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o faalogologo mai so o se itu o lenei lalolagi, aemaise foi o totonu o Niu Sila nei. Talofa, talofa lava. I lau lava molimau i le lua nei tausaga talu ona e fesoasoani i le tauaveina lea o le vai mo i latou o lo o alaala ma papaaao i nofoaga na i Aukilani i Saute i totonu o Manurewa, o le a sau molimau i le vaavaai i tagata, o le suiga o latou soifua, ia ma le tulaga lelei o lo o i ai ia le vai o le ola i ina? Ia, faafetai lava Savea mo le avanoa. Ia, e muamua lava ona momoli atu lau faamalo ma le faafetai tele lava foi i nai tagata o lo o faapea ona sulufai mai i le vai. Ia, e toatele lava tagata Savea ua molimau mai i le lelei ma le aoga o le vai. E tagata sa faamama le toto, o le tui o le suka, o tagata na le mafai ona savavai i le nunu, aemaise o le mai fatu, o le faamama o le toto. Ia, o te molimau atu lava Savea o totonu o lou aiga i lou tinā, ua 92 tausaga. Tele o tausaga ae le i inu le vai, le sela. Toeitiiti lava ave i masina uma i le falemai, ae na inu loa le vai. Ae ou te faafetai i lenei itulā Savea ua 92 tausaga o lou tinā, e le i toe avea i le falemai, tasi lava le avega o le tausaga lea, e le o toe sela. Ae faafetai i le aoga, o lea ou te molimau atu lava Savea i totonu o lou aiga. Ia, o isi foi tagata ia foi ua omai, ua e silafia Savea ua tasi le aso o le vai ma uma. O le toatele o tagata ua omai molimau mai, e tasi le tagata na sau e avatu le vai, ae omai fai mai i ua inu ai foi ma le latou aiga, ua manuia uma le vai. Tele tagata ua molimau le aoga o le vai Savea. Malo, malo faafetai ona o le ta taimi, ae faamolemole faamanatu ane i ina i le atunuu le nofoaga o lo o e i ai, ia ma le ina ia mafai ona agai atu lava ia lou itumalo i Manurewa, Papatoetoe, ia po o Papakura, Takanini, Hamilton. O lea ua faalogo atu e i ai nisi na malaga mai Hamilton mo le mo ni a lakou oka tetele i le aso ananafi. Ia, omai e fitu vai i le siaiga gaaga o mai Hamilton. O la foi la ua uma ona tusi ai lau numera Savea. So se tagata foi a ua omai, ua tuu atu e le numera e faafaigofie ia te i latou e omai, o lea ua i ai le vai. A ua i ai, la ua e silafia, ua tasi lava le aso ua aumai ai le vai ma uma, na ua toatele tagata ua aoga ai le vai. Ia, o le o le au lautuatusi e mafai ona agai atu i ai nisi. Ia, o le 22 Templeton Place i Clinton, Manurewa. Numera 22 Templeton Place i Manurewa, o i Glendon, i tua ifo lava o le shopping centre. Manurewa. Ia. A o le telefoni la, o le 021 22 26 44, ia ma le o faafaigofie ia te i latou ia vili mai, ia omai, ia o le ua i ai le vai. Malo, faafetai. Ia lena, o lena ua avatu le molimau a le tuafafine ia Maria o lo o faamautu i ai le vai i ina lena pitonuu o Manurewa. Ia, ina ia a tuai atu au a la ua leva ona e e agai ane ia Maria ona ua leaga le tala o le tau i lenei po Asiata, ma ua vave foi ona pogisa. Vave le pogisa. 22 Templeton Place i Manurewa, Glendon i Manurewa, ia ma le telefoni lena a le tuafafine 021 262 2440. 021 262 2440. Ma e manaia foi lena alii Asiata. Ei, ei. E faasao ai lou taimi i le tele o isi au galuega o lo o faatino. Ia, lena. A la ua vave ane i ina. Ia, ma aua ai ne i tuai atu. Ioe, ta te alofa i le toatele o tagata o lo o nofonofo mai ma faatalitali mai pea i lea aso ma lea aso i le taimi e taunuu atu ai. Ia, a lena ua lata ane le tuafafine ia Maria i le 22 Templeton Place i Glendon i Manurewa. Ia, a outou i Otara ma Papatoe, ia lena ua outou silafia le afioga ia Saolii ia Tuala, numera 13, Lappington Street i Otara lava, e off i Otara Road, agai i tai i le paka foi lea o le gati i Otara Park, le tou te o fai ai ia outou uiga leaga i ina, ia o i ina tonu lava. Lelei, o le a ta see ese mai lena vaega o le molimau o le O le laga o le ta mea ua uma ona totogi. Ioe, ae. Ua uma ona totogi aloaia ta faasilasilaga aloaia na ina ia silafia ai e le atunuu. E a, le a sou iloa? O le a tatala le talaina. Tala le talaina, tala le talaina mo nisi, ioe, faasoa, aemaise foi o nisi o aso soifua na misi i le amataga o le vaiaso. Ia, faafetai Maria. O alofa atu ia Mareta, ia faapea foi le uso ia Usia ma le tina matua o le aiga na faailoga le 92 tausaga o lona soifua i le vaiaso na se i mavae atu nei. Ia, 377 1593 le ta numera, afai o i ai se aso fanau ua na ua e papai muamua i ai, ia, faasoa mai i ina. Ia, o lea ou te le o, e le i i ai se aso fanau taunuu mai tilotilo foi i le imeli, ae na o le faamalo le aumai foi le ta uso foi i le susuga ia Joseph Afa, kama Superman, ioe, lea e faamalo mai, ae o lea ou te le i maua se aso soifua ma se aso fanau, ou te iloa lea ua sau le talaina. Ia. Atonu e. Talofa malo soifua manuia. Talofa Tavea ma Asiata. Talofa lava. Soifua manuia. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama, ma faafetai mo le polokalame i lenei aso. Tai. O le faafetai ua maua le fesootaiga foi mo le tulaga o le faamoemoe lea o lo o ua le o toe po ma le i le silafia a le atunuu. Ia. Ia, i le faipule o Gagaifomauga Nu.3. Alo, ia. O le taua ia o le o lenei mea ua ua leai lava se isi koe masalosalo o totoe i lea lava iuga ua ua i ai ma le faatinoga sa faatali i ai le atunuu ma Samoa i so o se tafa o le kelope ma le lalolagi. O le mea lilo lea Savea ma Asiata sa na o le Palemia lava na te silafia ma iloa. Sa i ai le manatu e leai lava se faipule toatasi o le Palemene e mafai ona faasagatau atu ia te ia i tulaga faapea. Malie lava. Ua na o Laauli lava le toa manumanu o le Maota, ma atu le suafa faipule ua faiaina ai le taitai o le HRPP atoa. Ua tatau loa ona retire uma lava le faigamalo o lo o i ai nei. Palemia, ae tapena mai se isi faigamalo fou e Palemia ai Laauli ae Sui Palemia ai Olo Vaai. La au lea vaavaai i ai i le mataupu. O le isi itu Savea ma Asiata, o le malosi o le tetee i le taimi nei o sosaiete a loia o Samoa. Ae o lo o lagolago malosi foi i ai le toatele o sosaiete loia a Niu Sila nei. Ioe, e oo lava foi i alii ma tamaitai faamasino. O le taua lea, o le taua ia o lau faalogologo i le mataupu pei ona tulai mai Samoa, ia ua silafia e le lalolagi atoa. Sa ou faalogo i le i le tali a se tasi o tamaitai loia sinia, ina ua fesiligia pe na te lagolagoina le Malo ma le Tulafono Tau Faaofi o lo o vevesi nei le atunuu. Fai mai le tali ia, ou te fiafia e ave lau fesoasoani e faaleleia atili ai vaega o lo o sese, faaletonu, e le o sagatonu foi. Ae ou te tali atu e faapea, ia pei Samoa o le mavaega foi la lea sa avea Tuvaelua, ia ola tuna ola fata, ia faapena le atunuu o Samoa. O le taua ia, o lou la lagona Savea ma Asiata avatu, o le matuai ou lagolagoina le tulai mai o le faipule o le Gagaifo Numera 3. Malie lava. Ia faatasi ai foi ma nisi o faipule, toatele faipule o lo o latou lagolagoina le tulai mai o lenei mataupu ma le vevesi o lo o feagai ai le atunuu. Pei o lau talanoa atu lea, pei ua moni ai la le tala foi lea ua o le vaega lea o le a le aulua lea ua taua o le o le Asiata ma le Tano Ava. Ia e aumai ai le mea moni ma le mea sao. Ou te lagona ai le se tasi o atalii foi o Minisita. E fai atu le Minisita le, soli, sau ai le vaai le aufai la i koe o fai se saka, o le whaatau mai te pisopo ma te moa. Fai le mea, ai alu Minisita foi mai. Te lua ku vai, ia ua ngofo le atalii ua whati, ia tai whai e lua whawhao a koe kongo le ula kulou, whafonga le tunu. Ia i male vai, ai whakeke. Ia o le mea la, ua oke ngia koe ika ma whati le atalii, ai leo le atalii. Ua tele taimi sa o whai ai i le Parliament. Ai le isi sa o whai tafatafangi o. Ia pei o le tala lea ma le Le ua tapafua le suafa po o faamoe. Tapafua po o faamoe le telefoni. Ia. Faamoe gafa. Ia, lelei, lea lava. Ia, soifua manuia. E sao le tala lea ou faalogo atu nei ia oulua i le lua polokalame. Ua molimau se isi o afine o oulua matua lua auleaga. E te lua auleaga e lelei lua amio koe lelei lua E, leaga e faigata le tamaloa o le muaau tasi. Faafetai. Soifua ia. Talofa malo soifua manuia. Talofa Savea. Talofa lava le suafa. Lua vaa lua o Tofa. Talofa Tofa. Alofa le afioga Tofa. Taulagi. Ia, soifua manuia. E, o lau fesili le tupe silo mafa. O fea la o tu ai le faaiuga a le ofisa fai palota a? Ua le mafai mai la e fai le palota laitiiti, a lea ua aumai le finagalo o le itumalo. Toe foi Laauli ki fau a. Ua uma. Leai se faiga palota laitiiti e faia. Leaga e le i faamavae, e le i na alu Laauli, ua leaga ae faafofoga lelei i le mea lea na tupu ananafi. E le i teva Laauli ma faapea o le a alu ese. O le tala a silasila lelei na fai mai, o le a ou alu ese mo le aso lenei. A. Ia, ia. Ia leaga alu ai tua foi lele e kapili mai koe sau loa koe spa, ae alu atu na kapili mai e le faletolu ma aiga e lua. A. Fai mai koe foi, koe foi e pingi, koe kasi le kamiusaga lea totoe. O le isi la fesili Savea. Ia. O fea o tu ai Saleaula i Puleogo? Ua leai se mea. Ua leai se pule. Au ta fefe. Ua lena na ou tau manatunatu. A nei e tulai mai se faiga se pati faaupufai faapea mai o le Pule Ono political party. Ia. A ta fefe. Ioe, ua siamu le mea. Palemia, Palemia Laauli, ou te le manao i sui Palemia, ou te manao e alu i le Minisita o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Leai, e uga alu nei, e uga alu Olo i le Minisita o Tina ma Tamaitai. Ae silasila la i le mea lea a Tofa ma Asiata. O le taua o le mea lea ua fai nei e Gagaifomauga ma ona tapaau ma ona aiga. A Sa Malietoa ma Sa Tupua ma le Faletolu, lea o le a sefe ai tupe a le Malo i le faiga palota laitiiti lea o le a fai. A lea na taumafai nei e fai. Aua o le mea moni, o le maimauga o tupe, ae toe alu atu foi, toe tietie mai ia Laauli i ua, i ua o le itumalo e omai momoli mai, faapea, ka fefe-anga atu nei ae leai ma se isi gagao age o le itumalo faka i le afau ma se faka. E ke iloa le kiga la e kiga ai le Palemia ma le HRPP. O langa o le Michael le fau au fau le HRPP ae faiainga le tagata toatasi. A pei o le kiga lena la e kiga ai le Palemia faapea kasi le tagata ae ae faiainga ai le HRPP. Ia e so ia le ka ke iloa ai le Le tonu ma le malosi tele o le o le tofa i le aiga Sa Malietoa ma le aiga Sa Tupua ma le itumalo. Sau lava le mea malosi, malolo mea uma. Ia lena. Malo. Ia, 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 malo manuia le faafetai polokalame. Tofa. Faafetai. Tatou feiloai pea faasoifua ia. E i Mai ai la le au mo ke tatou vave o le fale. Ia. Ia, ia ma Ia soifua. E i ai nai aiga i Melbourne ma Australia o lo o ufitia foi i le ao pogisa, aemaise foi nai o tatou aiga i nei ma so o se tafa o le lalolagi o lo o mafatia ai Samoa ona o le valaau a le Atua. Ia, avea lenei taimi o lea ou te matau atu i luga o le api o Foliga ma le ta Facebook o lo o faapena ona molimoli ai faamaisega ma faamafanafanaga i nisi o aiga, uo ma e masani, ia ua fai i lagi le tuligasia ona o le valaau a le Atua. E le o se mea a tatou o siata, a. Malie lava. E oo uma mai lava le oti, fai mai loa ma le tala a le toeaina foi lele, Ou te le fefe lava i lena mea o le oti, ae pau lava lea, ou te le fia vave oti. Aemaise fai atu e talavou le toalua. Talofa, malo le soifua manuia. Malo le soifua Savea ma Asiata. Talofa lava. Malo le galue, malulu le mea. Ah. Ioe, ioe. Ia au faanoanoa nai lua aiga ua tatala foi le lockdown ua tuai ona lua oo i le fale. E sao ai ia Polataivao, taumafai na o sao i le fale. E manaia le mataupu lea le tupu mai i Samoa. Ah, Savea ma. Ia. Gale. E manaia pe a palemia ia Polataivao. Ah. Ia ae sui palemia le le tamai le tamaitai matua o le Palemene. Ah. Ia. Ia, e manaia, leaga na ou faalogologo i ai i le felafolafoaiga na fai a tulai mai sui ia ua matuai ese lava le mataupu na a tatau ona faatalanoaina. Ia ua tulai mai isi ua faamatala mai o latou mafatiaga ma latou a saunoaga ma a ma tuu ma upu e lafo e Polataivao. A ia ua matua se ese lava ma le mataupu na ngai ona talanoaina. E oo ai le ofu ma le pelau e Polataivao lena. Ua alu i ai le Ua alu i ai le talanoaga fai mai alo e alofa. Toe Oo i ai o la e lelei le laei o si toeaina alii a ua oo i ai so le mea e le tatau ona a. Ioe, ua silasila la i le mea lea o le laei lea na taua nei e e a foi e Polataivao. A o le pelau e le la, na pelau e ai lona tamā i le 40 tausaga o totonu o le Maota. Polataivao matua, Fosi. Fosi. Ioe, o le uiga lena o le tala. Ioe, ma outou ia e le tou te nonofo mai nei faatoa taitasi e le i atoa ni outou paeaiga muamua, a o lea ua outou tauai maa mai, ia o upu na e fai i ai. Ia ma le isi mea ou te matau atu a, o na o le plan le mea na fai. Fafau. Ua fafau. A faalogologo i saunoaga a le aufou ia e omai nei a ia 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 tagata fua ia ia members fou ia i ai i le Palemene a o se mea na faufau ia matuai fai a ia a aua o lea ua ua tiga i le mea lea ua faiaina ai a ia o lea foi la sao Polataivao ua mafatia si si tama i le i le tele o nei upu ma tala ma a ia ae ua matuai se'i a e Polataivao le a Ia. Ia, loga lona le, ua le iloa po o le a le mea o le a fai. A, lea la ua taatia ai faapea, ua le iloa po o le a le, le tulaga la ua i ai le, le mataupu na talanoaina. Ua lona uiga e le o toe lotea. A, ua lea le i maua se faaiuga. Ia, ae manaia le tuualalo a le, a le Sui Palemia. E manaia tele le tuualalo a le Sui Palemia, o ia o le tinā ua matua foi i totonu i ina, Palemene. O la e alu i lona, o la e iloa lelei lava e ai foi, e, ua galo ia au le a. Fiame. Fiame. O la e iloa lelei lava e Fiame, o ia o le tagata ua loa i totonu o le Palemene, lana te iloaga le tulaga e tatau ona faa, i tulaga faapea, pe a vevesi le Palemene, o ia o le tinā, a, tinā matua o le Palemene, o ia e faafifilemuina. Ia ae paga lea, ua, ua leai lava se pa, se, se a foi, se faipule ua na o le, ua na o le tauai atu lava o upu, o upu malolosi. A, ia o ai pe a mafai ona talitali mai, ia, manaia tele faaiuga a Polataivao, a, tulai loa ma vesi mo le taimi nei. Ia ae talosia ia tulai mai se, se a foi, se pati mai Savaii. Malie. Faafetai, faafetai mo le valaau mai ona o le tatou taimi. Ia ae alofa tele atu, manuia le Sapati a taeao. Faapena foi, faafetai. Faafetai. Tatou valaau mulimuli, ia mavae foe o le polokalame i le aso. Talofa, malo le soifua. Talofa lava lau Afioga Peseta Savea le uluai alii. Talofa lava. Ia, faatalofa atu foi i le vaai malae ia ia Siaka. Ia, soifua manuia. Ia, soifua manuia foi lau Afioga. Ia, ia o tama o le, le aiga Sa Malietoa ma, ma tama foi o Puleogo Salafai nei e faasoa atu Savea. Malo, malo faafetai. Malo. Ia, ia te au lava Savea ka olo le faas, na tatou o le faasoa. Ia, o ke tuuaia le Palemia. Ona i tu ia Savea. So se taitaiau totonu o se atunuu ma so se Malo, o ia na te foa faafitauli ma ni vesiga i totonu o le Maota Fono. Malie. A lea ua tau mai i i, e le o lava foi le tofa ma le moe foi i le Afioga i le Palemia. E le o lava foi le tofa ma le faautautaga i totonu o le le aiga Palemene a Samoa i Sisifo. Au, ia, aua ta te tu ina se isi itu Savea, mo le silafia, e tatau ona lava le tofa ma le moe auā ituaiga mea faapea i faiga o upufai a le tatou atunuu ma le faiga o le tatou atunuu, ia maua le sologa lelei ma toafilemalie ia ia mataupu faapea. E tuu atu foi i totonu i mo matata eseese o le tatou Malo Savea. E le o sagatonu foi latou o la foi e e mimili foi e le toeaina lea i o latou taga ia ni mea E igoa o latou fagu fuaga le. A ua le faia le mea sao i le pei o le mea lea e fia gau atu ai foi ia ia Laauli Leulua Kea Smith. Aua a tuu ai se fea sao au ia ko lou pulou ia ia Leua Kea. Ona le toa o lona loto ma le fai o lana faaiuga ua tulai ese ma totonu o le Palemene. O le a la le mea na toe oso atu ai le Palemia toe fai? A o le tiute lea o ia e tatau ona tu mai e tatau ona fofo ona ituaiga faafitauli faapea i totonu o le Palemene. Ia. Ia, tatou onosaia ua ma lea ua le o toe mamao se aga ona see lea o le tatou atunuu i le faiga palota o le paeaiga fou, ia faamaea ai foi ma taualuga galuega a le Fono o lenei tausaga. E le faigofie, tatou te e toatele foi tagata e au i le Palemia, au i le Palemene, i le Kapeneta ma ia o tatou foi, ia tatou te, e i ai foi o tatou sootaga tetele faaleaiga. Ia faapena lava la le mea, a, aumai, avatu, e lagolago e tatou nisi mea, lagolago, tu foi tatou i le vaa, maua lava lena tiute, na ona faailo, ioe, faamalamalama i lo tatou atunuu mea ia o lo o tupu. Ona pule lea o le tagata po o fea e fai lana faaiuga. Ioe, moi Ae le o lou laulauvavale mai i le aufai polokalame. A, pei o mea ia e fai mai luga i i a Laualii ia. Ae le popole i ai, aua e le maila ai se mea. Ioe. Ona pau lava lea o le tala, aua e te fanaina le ave feau, a, ae faalogo i le, i le feau ma le savali na momoli mai. E pei o le, pei o le saunoaga a Fiame, manatua leaga lea ua afea i i le saunoaga a Fiame i le taimi tonu lea. A, o le mea e tilotilo ai po o upu, po o tua o manatu o upu. A, lea na tau aumai e le, e Laauli, e le o upu na faalele, a o le o tua atu o upu, o lona naunautaiga, aisea ua faaalu ai nei tupe e tele i le tau aumaiga o le afi lea. O le auga lena. Na. Ia, malo le faasoa. Faafetai, tai le le valaau mai. Lavea mo le avanoa. Manuia tele le Sapati a taeao. Ia faapena foi lau Afioga ma le tofa foi a Asiata. Tai, malo. Faatalofa atu i le tama ia Vaipuaa, malo le soifua manuia Vaipuaa, aemaise outou uma lava o tama ma tina matutua e fiafia tele. Sa ou asiasi atu ananafi i le maota o le tina ia Puafiti. Ia ou te alu atu, o la e matua tui lelei lava le, ua le screen foi lea i le tamai, le tamai telefoni. Ae nofo lelei Puafiti i luma o lana TV. Oka oka e, o lo o matamata i le faatalanoaga a tatou ma Laauli i le vaiaso atu lea ua tea. Ioe. Ma e matagofie aemaise le auaunaga nei onapo, a, i le tulaga i nai tinā ma tamā matutua. Ia la ua mafai foi ona matamata mai i ai ma tulaga faapena. Ia, le tama ia, le afioga ia Lemalu, Lemalu Avia, i lalo i Kalaisitete ma le faletua o lo o faalogologo mai foi i le ta polokalame i lenei aso. O le afioga ia Tialino a Samoa, a Samoa Sam i ina i Church Street i Onehaga, ia, faapea foi le uso ia Valu, Kapeli ma Tagaloseu, a o le tina matua ia Diana ma si o latou foi aiga i ina i Bond Street. Faatalofa atu le tatou polokalame, tina ia Faauta ma le tama o Fili, le fetalaiga ia Auapaau i o i Glen Innes, Malo le soifua manuia, faafetai, talosia o maua lo outou soifua. Le tina ia Talaleu i ina i Tekoa i Panmure, o lea foi ou te vaavaai atu o lo o mafuta mai, ia ma i latou uma lava. Le susuga ia Taito Tasesa mai le New Zealand. Talofa Taito. Le mafuta mai, ia te i lea o le tata toeaina foi ia Taula Papa, le afioga ia Seu Manutafa. Young Yid. Alo, faatalofa atu i le afioga ia Muagututia Lose Tominiko de Rose. A, o la lava e fai e. O a mai le. Au fai atu e. O la le mea lena e te pisi ai, se leaga ou fai atu, ia pisi na ua le o toe feoai ni vaalele ua leai ni. Ioe. Tuafine ia Sina ma Albert, ia faapea foi le uso ia Auapaau Peter Tominiko ma le faletua. Ia o maoutou uma lava i ina i le le matalasi sa faaigoa ai le pa, le pa lena la ua i i nei Ae ou te le iloa la po o le a le mea la ua sui nei i ai. Ia, le gata i lea o a tali Luatua a Fono Lua ma le latou mafutaga ma le tuafafine ia Sarah Tovale. Tasi lea te tamaitai CCWS. Ioe, o le Fagaloa foi. Ioe, o le itumalo o le koiga o Vaipua. Alo foi o le susuga i le Epikopo ia Tusiga ma ia Fuimaono, ia lea e mafuta mai i ina i Ausetalia. Ia, ma le toatele lava o uo ma paaga mai le tatou auaunaga aemaise o le polokalame. Ioe, Sani Ieremia, Paul Vaifale ma. Malo. Ua ua ou manatua na tau fai atu lau tala lea ana le la leaga ua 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 se ese le e le na momoli mai alofaaga o le ta uso ia Tiatia. Oh. Ae na faaemo mai la e le toeaina lana tamai bakery na oso mai i lalo. Ia, ia. Ia, i lana foi lea, la foi, ke puaa foi le, la foi le Lea mo le pesimen. Oh. Panipopo o le tamaloa. Manaia tele le panipopo a Tiatia. Ioe. O le isi mea taua lena mo le silafia e le atunuu, o le Aso Tofi na se i mavae atu nei sa tatou aofaga potopoto ai ma le pulega a le leitio nei ma le Samoa Multimedia. Ioe. Ia, i se taumafataga faapitoa e faatofa ma faamavae atu ai i le aufaigaluega uma lava a le a le Samoa Times. Ia, ua 19 tausaga o fai le aao tusitusi, ia faapena foi le sailiga o tala matagofie o isi polokalame o le aganuu o le fautuaga faa le Tulafono o le au tausitusi, tala malie, tala malie o kala o le mea o le faapolokiki ma upufai o Malo. Ia, o lea la ua e le toe vaai nei i ai. A, ae ou te nofonofo lava ma ou mafaufau Asiata. Malie. Atonu e i ai se taeao, a, e toe lalaga ai, a, toe lalaga ai le taeao o le Samoa Times. Talofa e. Ia, ona toe maua foi lea o se isi avanoa, a, e toe faitau ai, leaga e i ai lava le maketi o tagata faitau nusipepa a le atunuu. E le masani ona o i luga online ma tilotilo ma susue le laupepa i luga o electronic pages ma mea faapena. Ia, ae alofa mai le Atua ma faasino, faasino ala i le lumanai e mafai ona toe faaola ia le, le lava foi auaunaga. Ae, ia, se i ta faalogologo i pese o le faatoesega a le Rosa i le paepae. Alofa atu ai ia te oe i luga o le aualatele i lenei aso, maua nei ma Asiata ma Teresa. Ia, manuia lau faigamalaga ua amata ona maseesee e tau faatimutimu mai le afiafi. Ou te pese atu nei ma ou faatoese I sou sese i rotina ua tele I lou le usitai ma fealofai Mamaea ua malo le onosai Mamaea ua malo le onosai. Se toma'aga Ngalo ni mo au o Whapea au pa'aga Nao le tina E maua ai le mapusaga Nao le tina E maua ai le mapusaga. O te talotalo lo'u so e lagona mai Le musumusu atu e o si o uso vaivai A o tafetufa'i i le faigatā o lau savaliga Upu o le pese o ai ea se tautai E lea oa ia e lau pu'a tamafaiga A o le uso moni e fagatonu le malama E fa'afoliga o ni upu e fa'atiga'i ou taliga Ai o lo'o sa'afi'afi mai tua o lo'u alofa Ai o lo'o sa'afi'afi mai tua o lo'u alofa Ua ou malu i utu nei E le fa'agalo mafutaga fa'apenei O la'u tatalo Ia tau ane ai so sei O le ua moni e taulogologo i le alelei. Ua tatafata o le taeao e faigatā O le tau aso ua faitau i tulā O le ata fa'amavae O le ata fa'atofa Ia tafimala i le faigamalaga Va'a o manu ia tini lou fa'amoemoe Ia manuia lau fa'amuli lo'u uso e O te tu'u oe i talosaga Ia leoleo a o e moe A e sao ma le ava Fa'ailo mai lou foe A e sao ma le ava Fa'ailo mai lou foe Ua ou malu i utu nei E le fa'agalo mafutaga fa'apenei O la'u tatalo Ia tau ane ai so sei O le ua moni e taulogologo i le alelei E musumusu malie mai lo'u fatu E malosi mai nai o'u manatu O lo'u le alofa lo'u le fai atu se uso moni ia te au. Lua o galu i Utulei, e le faagalo mafutaga faapelei. O lau tatalo ia tau ane ai so se o le ua moni e taulogologo lea lelei. Lua o galu i Utulei, e le faagalo mafutaga faapelei. O lau tatalo ia tau ane ai so se o le ua moni e taulogologo i mea lelei. O le ua moni e taulogologo i mea lelei. O le ua moni e taulogologo i mea lelei. Thank. O le tofi o taumatane o le mumata i le afi se vaeane lau faasausauga e se lauga lou auauna i mafaufau makili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o taumatane o le puipuiga aiga se vaeane lau faasausauga e se lauga lou auauna i mafaufau makili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. Kasi le kama e valua poto, o le isi kama e kakau. Lua kama e valu kau, o le isi e ofu au. Oi e ke ku mai ai le pusa le ulu, ola le mafaufau. A ko fafie ngai ou kua, nga faloloa i ou kauau. Fili mai lau i'a, leaga e vave gaasa le ulu. Vaku ni maa asa o losa i tu e le vai ia kumu. Maa i lau ie ofi ma le lau mago oe i sulu. Ae koe fili ma le lau i'a nga le wai fafo le ulu o le sumu. Maa fea, le mawhai nga kali e langolago. A asa leaga o maa e ma le kaele o vaisigago. Pasi mai le sasae, ka po'e fai a mama. Le iai ni mea nga kokoe anga poe maga'o e koe faafaga. Ae a leai, kago loa e faasusu mai lau peakaga. Su'e ma sau ie ofi o le a pomu le upu a kama. Cinderella, sau oe i pe'a e te pae'e. Lua lau niu lelei vaai oe i se'e. Pipi'i mau Spider-Man, pipi'i e peise fe'e. Se isi ai pa'ū ae le uma le tatou pese O le tofi o taumatane o le mumata i le afi se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufau makili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o taumatane o le puipuiga aiga se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufau makili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. Fai mai mama, e muamua le sua le faafeagaiga, sosoo ai lea ma le sua, mo le sa'o lenei aiga. Samoa, o mea nei e fai ma masagiga, ua lalafaga, e pele i lou loto faalagiga. O le moaga e le ausi, e upu koeʻiga fai mai o le i'a e iviivi, o le fue lavelave, o le toʻotoʻo e le gausia, o le tupua e le mateʻia, o le vao filifili e ga'o le Atua na te silafia. Le so'oga lokia man, kakauga e faaekeke, e pei e asofa'i special units mai Meleke, ka ape le aso gafua e kofu pusa apa ma panikeke, pei e ke lavea i se mafu i'a mai tai e sekeke, o le kofia o kāʻu, o le puipuiga, tuafafine ma makua, ia afu lau kaukua, a e suʻea a'u, sure e ke maua le pito i tua. Fai o le palapalā, matuaʻi ova le magu o sua, gaʻofoʻofogo faapipiʻi, wae laitiiti, le ʻaviʻiviʻi ae faigata leaga e kosi ai falaliliʻi. Faiva o kamaliʻi o le fetalai, o faiva o le aumaga, o le tautuaina o le fono matai, malosi o le nuʻu, e polapuipui ma vaavaai, somaku palapala i teʻa, aua neʻi galo se tatalo faafetai. O le tofi o taumatane o le mumata i le afi se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufau makili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le tofi o taumatane o le puipuiga aiga se vaeane lau faasausauga e se lauga lau auauna i mafaufau makili. Leai se vodka, leai se cheers, leai se tequila, fai aku faafia, leai se poker, leai se pia, musika e pakilia. O le kama le magu e fafaga i ke uila, fugalaau i ila, o felila, o musenta ma ke kapila, a o kākou fiu e ai fusipaʻu, saululima, o seʻevae, o sasaʻe, wae au ki poki uila, sau ma le aʻoaʻiga e kuʻu taliga, o le kama ikiiki e poko, e gake faʻaogaina, e vili leoleo ea, loka lau koiʻiga, se i tago e faavasega mai kausaga o laga tausiga, na makofu i le malulu, mativa le tagolima, ga'o laga tusi paʻia le salima kaʻikaʻiga, alofa lou uso, aua nei fase. Ia lena, faafiafiaga sui fifiloi o lenei foi aoauli o le Aso Toonai, ina ua tulalata foi ia le vae o le uati i le tatonu o le itula e 4 i le aoauli nei. Faamoemoe o loo manuia mea uma o loo feagai ma oe i lenei foi vaega o le tautua a le siufofoga o Samoa, aemaise o le polokalame lenei e tulituli a matagau i le atunuu i aso Toonai uma Asiata. Ia, o le tanoaava e te maua ai le sao. O foi o i, pei o aso ia foi lea e manava mai loa toeaiina ua foi mai uta i le talaloa. Ei, ei. Ona omai loa lea faafesagai i lumafale. Po o ai lava le mataisili foi lele o i ai ia lana tanoa. Ia, ona palu lea o le alofi ma faapena ona talatalanoa i mea sa tutupu o le aso. o galuega sa fai i tua, o atinae, ia, o i foi lava e aumai ai le pepelo a le isi matai. O i foi e mafai ona aumai ai foi se finagalo le malie o le isi matai i le alu atu. Ia ua Ua foi le isi matai. Ua foi le isi matai. Ma lana amoga i. E alu atu ua foi le isi matai ma lana amoga i lana toaga fou. Ia, a ua sui tuaoi. Ioe. Na tu foi le isi matai toto le niu i o i le latou tuaoi ma soli ai le va nonofo lelei. Ia, maua ai foi i ina ma le au gaoi, o mea uma, e talanoa uma ai i totonu o le tanoa lea, le tanoa ava lea. Ia, ma faapena lava ma faasoa, soalaupule. Ia, ona faatoa oo lea i le Aso Gafua. Faatoa aumai lea o mataupu lea na lotea nei i le tanoa ava. O le ala lena o le faaigoa o le ta, o le ta polokalame o le tanoa ava. E inu i ai matai, e i ai foi le matai e inuinu lava i i ua le fiafia, fai mai ana upu leaga, alu laia lea, ae talanoa isi matai ia i i i le mea o le a faasala ai le matai. A la ua keva ae kiai lana kipi. Ioe, ua keva ae kiai lana kipi. Ae le toe sau la e avatu lana kipi, ae tuli mai lona toalua e sau e avatu. Ma se faamolemole atu e le i galo i le kipi a le toeaina. Galo i le kipi a le toeaina lea. Ioe, la foi ua alu atu pa le vaa fue maka maiki. Ioe. Ioe, malie ia. Ae faapena, fai lava lea o mugaveve ia a nai toeaiina. A. Ia aua o tama foi la e le gata ina lipoi i le tanoaava, a o le o faamatalaga ma lima la o tama e fetogitogiai ma tusitusi solo a. Ioe. Ia lena. Ia ona ua e manatua o lea e tataa faatasi uma ai lava i i ma meaola foi ia. Ia, lena. Ioe. O sau lava le isi moa. Ia omai lava fai uma a latou feau vaatu la. Ia, ona fai lea o le isi matai, a, tuu lava lona lima i i, fai mai, vaai, e le malie, a, i tonu o le tuaoi tonu lava le ae fai atu, ae tu loa i luga o le feau a le puaa lea na fai, avatu le faafofoga a, na ona ia lava lea e tilotilo i ai i le malo o le mea lea, tu loa fai mai, ia na tago lava lea solo ifo i luga fai mai, ae ui o lea, a, tuu ai pea faapena, seia aulia lea vaiaso. O le mea lea lau tau ai maa ese le malie, ou te mafaufau i le tala foi lea i le faataoto i le mea o le, o le mea o le tala e uiga i le toeaina ma lona atalii ma le laā sini. Ia, na savalivali lava laia lea ae faasavali foi le asini. Fai mai loa lea o le tala a tagata, Oi talofa e, i le valea o lenei toeaina ma le, Ma ma lona atalii. E faa, e savavali ia po o le a mea ua le tietie ai i luga o le asini. Ia fai mai loa le tala a le, a le toeaina i lona atalii, sau ta feosoi uma i luga o le patu o le asini. Ta tietie, tietie lua. Ia na alu atu lava laia lea, tauamo atu lava i le asini, tau atu i le isi nuu, talie ifo i ai tagata fai mai, taigo igoe i le va lea tele o lenei toeaina ma, ma lona atalii, se i vaavaai i se tamai asini a ua tietie lua uma mai ai. Afai o le mamafa ma le tele o le toeaina ia, a. Ia, oso i lalo fai mai le tala a le, a le a foi, a le toeaina i si ona atalii. Ai. Faitio mai tagata i le ta tietie lua, ae manaia lou savali ma taitai, a, ae tietie oe le atalii. Ia alu, faigamalaga. Tau atu i le isi nuu, talie ifo i le nuu, a, mai tainoinoe. Tua le migao le la tamaitiiti latou vai le matua o si ona tama, a, faasavali ae tietie i luga o le asini. Ia, oso i lalo fai mai le tala a le tamaitiiti, sau ia oe tietie, a. Leaga la foi ua. Leaga la foi ua faitio mai tagata i le. Ia, tietie le toeaina, ae savali le tamaitiiti ma taitai le asini. Ia na oo atu loa laia i le isi nuu, ae talie ma ula i ai tagata fai mai, faatoa vaai se tamaloa faavalevalea, a, e tietie ia e matua ma lenei alualu toto o savali ma ma foi ma ma taitai le asini, a. Ia oso loa i lalo le tamaloa fai mai loa i lona atalii, ua le iloga lava la se mea o le a fai alii. Ou te faatusatusaina foi le ta polokalame. Ae le i amoa loa le vaega le asini. O lea lava e taumafai atu, a o la e tau ai maa mai lava ma fai mai loa ma le toeaina i lona atalii. Ua le iloa la po o le a le mea o le a fai, na pau lava lea o le mea lea ua toe mafaufau lea e totoe nei, o le taao ma amo le asini. Ia na o atu foi lea mamo le asi. Ae lau ale vale. Ae lau ale vale. Ae o atu foi tagata o le isi nuu fai mai. Ia se i vaavaai ai i le vale o le toeaina ma lona atalii ua o ma amo le asini. A foi o lea ou te, ou te vaai atu ae, ae, ae faapena le aumaiga o le foi e aumai le, le, le isi saunoaga foi a lea na aumai luga fai mai o le a complain a. Ae ou te manatua na fai lau tala lea i le isi au polokalame foi na o au i le vaiaso. Afai e te malamalama i nei mea o a, faasalalauga, aumai sau tusi aloaia i le ofisa ma, ma tulaga ae aua le faaalia mai fua lou matau. Ioe. E, o le a tau, tau mai fua i luga, ioe, ma tulaga faapena. Alu e fai le mea e te manao i ai. Pau la lea o le, taua lena. Pau la lea o le mea e fai, o le olo mamo le asi. O mamo le asi. Faafetai atu ia i latou o lo o aumaia lo, lo latou finagalo matagofie ma lelei i luga o le tatou polokalame e ala i tusitusiga, i comments ma latou lagona. Faafetai atu, ioe, malo. Ese le manaia o la outou gagana pe a oo ina... E te iloa foi i tagata aulelei. A. Ioe. Ma e fai lau tala, a faapea nei foi o au o se tagata ou te lē auai tele i tele o finagalo faaalia, ese le matagofie o le gagana e te tago e faaaoga mai luga o le... A, a te foliga e aumai ai sou finagalo. Ae le o lou laulau vavale ma e faaaoga upu le migao ma le gagana, ioe, e iloa ai lou ituaiga tagata. Ae o le manaia, a faapea e te le finagalo i ai, ia vai ta faalelei le saunoaga, manaia finagalo faaalia, a o lou lava talitonuga, o la e tonu ma sao faiga a le Afioga i le Palemia. Fai mai le manaia. Le manaia, ioe. Ioe. Leaga foi o la e fai mai o la e ita. Lena. La e toatamai ma le maua se filemu lelei. E i ai le tinā na valaau mai i le vaiaso na se i mavae atu nei. Ah, te le, masalo ai o gasegase. Ah. Aua na vili mai, a e silasila, ae faafofoga Asiata, ou te le i tuua i luga o le, o le ta polokalame. E iloa ua matua tele le tinā, ah, a o upu na lau mai, vaeatu le faafofoga a le atunuu. E le o ni upu lelei, na ou fai atu lava lea i le tinā, vaai oe. E tasi lava lau faalogo pe ua lata i le 70 tausaga o lou soifua. Lua, ua matua sopo tuaoi tele lau talanoa ma au upu leaga ua lau mai. Ailoga e te aoaoia o sau tama faapena. Faafofoga mai. E te alu atu nei e malolo ma oi a leai la e sau a. E te le moe lelei. Ailoga e te lotu taeao. Aua o malalaola mea ia la e alu atu nei e taoto ai i luga. E tiga lava lou loto ma e mafaufau ma e moemiti mai ia Savea ma Asiata ma lau mea leaga lea ua fai mai luga o le laina. Ei, ei. Ia lena, ia talosia e le o ma'i ma avea ma mea o ni mea foi lele e faamapuna ma'i. Ia lena, ia ma. Tiga ai ma le mafaufau ma lou vaai. A uma atu lava le tatou talanoa. O le, o le, o le uiga lena, a, o le, e sao ai le pese wa Misi Luki. Ia, pe la sisi mai nei, o le a le ka mea la fai atu i ai. O le, o le a le... Tāo lelei. Ioe. Talofa, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu lo lua Oh, sa Talofa Vaipua. Alofa. Faatalitali atu le isi laina mo oe. Ioe. Faafetai ua maua atu sou avanoa. O na e silafia Savea kai lua vaiaso ma aumai au faguvai e tolu. Ia, faafetai, ua lelei. Na e te silafia ai le aoga o le vai atiae. Faafetai, tai. O le ala foi lena o lou naunau aua ne i misi lau, lau vai. Tai. O le tele ia o lou suiga. Malo. O le mea lea ua i ai, sa i ai ua, o lou agavale e le ila ai se isi. Sorry. Taimi lea o mai ai. A o le taimi nei o lea ua muku lou vae. Po o le, po o le savili o lou agavale palasi aka. Sorry. Ke iloa la, ai le aoga ko e vere vai ko inga lea. O lea la kia ar ko inga. O le mea na lea ou te naunau ai lava i lau vai, tusa pe na o le savili e lavea ai le tagata ua Ia, lava lava la na, manaia. A lelei Superman. E i ai le vai lea, e i ai le mai lea ua ou maua ai. O lau fesili atu na pe maka e aoga i ai ia te au i le mea lea. Ia se i taua mai lou gasegase pe afai o lena e le O afaina. lou faaau tagata ua cancer. Oh. O le vai, o le mai la lena o lea na fesili mai ai foi le isi fafine ia te au. Pe maka e aoga le vai lea o ke inu ai o le fafine na sau i i le mai lea o le faaau tagata pe a Ia, cancer. a tau le faa-Peretania o le cervical cancer. Ia na tonu lava la, o le a se O le, o le, o le palapala aati o le faaautagata. Ioe. Ae e aoga tele le vai i ai. E le vaega e fuafua po o le a le stage lena ua i ai le gasegase. A faapea e maua i le stage 1 or 2, e mafai ona fesoasoani le vai e slow down le sosolo o le mai. A. Tusa o le mea lea o le stage 1 lea i ai lea faatoa amata. E taua la le inu o le, o le tinā po o po o po o ai lava o lo o moe i le, i le, i le vai. Na silasila foi, manatua se tasi o tatou polokalame i le amataga o le tausaga lenei, na i ai le, le tamaitai sa maua i le gasegase lea a ua stage 4. Peitai, ina ua aumai i tua, na i ai le saunoaga a le fomai i le aiga, e le atoa se vaiaso ae avatu i tua e mafuta i ona aiga ma lana fanau laiti e toalua. O le a le mea na tupu? Na logo tala loa le aiga lea i le vai o le ola, omai loa avatu loa ma le vai. E le i, e le i lua vaiaso, ae atoa le masina, lua masina, tolu masina, ono lelei masina o taumafa le tamaitai i le vai, faatoa maliu ai. Ioe. Ae o le valaau mai o ona matua o le polokalame lena Aso Toonai, e tau mai ai ia te au ua, ua fai i lagi le folauga, ae faafetai mai i le umi na, na nonofo ai ma ola e mafuta ma, ma si ana fanau laiti. Nai lo o le mea lea na pule atu ai fomai ma fai mai e tasi le vaiaso e ola ai. O lau la tala lena, e taua tele ma o se molimau ola lena i le umi tele ona soifua o le tamaitai a ua stage 4 lena o lona gasegase o le palapala ati o le faaautagata po o le cervical cancer. Ioe. O le, o le uiga tonu lena o lau fesili, e aoga lau fesili Savea. Malie lava. Aua e le o tau maia i le, i le faamatalaga maiga o mai ia e aoga i ai le vai, ia le mai lea lea ua ou fesili atu ai nei. Ia. E i ai le taimi o lou aiga lea sii mai, sii mai mai Samoa, ua maua la i le mea lena o le, ua, ua amata ona cancer le faautagata. O la la ua fai suesuega. Ia, o le vaiaso lea i le aso Tofi e iloa ai le, le tulaga i ai, pe taoto, pe le taoto. Ia. Pe o le uiga la lena o lau fesili, pe aoga, a o lea faatoa faapea o la na amata ona aafia le faautagata. Ia, a, Ia, o le ou te uiga le tonu fai la atu lena, lea la. la ua iloa nei, e aoga i ai le vai. Ia. Ia, sou talanoa la i ai e aumai sana vai e inu manu lea faatoa amata ia le Ia. Ia le Manaia, mai. ia o mea uma lava tatou te faia ma le faatuatua, a lea foi sa manuia ai isi tagata, a. Ia, Ona o mea faalenatura na foai mai e le Atua i o tatou siosiomaga ma o tatou laufanua. O lo o lava la na talitonuga, o le tali ia o le tele o gasegase, o lo o maua i o, la, i o tatou laufanua ma, ma, ma laulaau ma mea o lo o ola ai. Ona o le le i oo i ai o le tatou malamalama. Le ala foi lena, so o se fualaau lava o i ai i luga o le fogaeleele nei, o fualaau uma lava na gaosi mai i lau o laau. Se i vagana ai le poto lava ia faasaienitisi faafomai, ua latou toe fausia ma gaosia ai nisi mea e ese atu, ia ona ou le talitonuina laia alii Asiata ma Vaipua. Malie. Faafetai Savea. O le isi molimau Savea, o au matuai paee lava lou tino, ona ua ou le fiafia e ai. O le mea la lea ua tupu nei, ua te ua fai mai ai lou afafine, Dad, ua matautia le alu a ai a oe i le mea lea ua i ai. Tau tuutuu i lalo lau ai loa, a e puka loa lona uiga ua e le mafai ona e toe savali. Fai atu, o le faiga a le vai lea, o le vai o le ola lea ua, ua aua foi ua le fiafia ai sina tamai mea e ai ma aoga, sina tamai mea e ai ma aoga. A o le mea lea ua i ai Savea ma Asiata vaeatu faafofoga a le atunuu, o le alu o le ai e tamaite matautia, le ala foi lena o lou fai atu o le matua malosi lea ua i ai. Ua le faatuaoia le alu o le tausami a le toeaina. O le mea lea ua i ai o matua ese lava. Ua sau tietie ma le, ma le tray panu popo. Ia, o le tray e aumai e 12 ia panu. O pakaga lava toe le fa panu. Auoi. Ua e vaai la i ai le paga o le mea. Ai una faifai e toe afaina ai pani popo gali. O le mea la, o lea ua ou lagona nei o toe mai pani popo ia na. Ah, se se faafetai la ua oo atu tietie ina e asi ia oe le tama. Ia, a sau se toeaina e asi mai au pani popo, a le pe faalogo pe na matua o rocks ia. O lau le faasoa i mea ia i le Malo lea tu mai. Ia ua lava ia faasoa. Ioe. Ua ua tatou nofo tatalo ia po o fea le sao. Ua Malie. tautala ma le faaaloalo. Malie. O le mea lea ua i ai le tatou Malo, e leaga ua ua faamasino e le Palemia ma ma le ma le ma lana ma lana faigamalo ia ia suli o le alii. Matua foi na afio mai Iesu faamasino e ona tagata. Mea foi la lena lea ua i ai ia le mea la faapea lea o le tatou Malo i le taimi lenei. Ua le iloa po o fea le mea e tatau ona fai, ua see ese ma le mea e tatau ona fai, leaga ua latou faamasino faafeagaiga o suli vaaia o le alii i le lalolagi. Ia o le mala pagana lea e feagai nei ma tatou, na na foliga foi na le a la e akiaki malie lava, ia iu lava ina tatou vaai atu ua toulu taitasi atu lava i lalo. Manuia le faasoa Savea ma Pau le mea, pau le mea fai faalelei o mea faigaluega i le taimi ta te feiloai ai foi se taimi. Aua lava ne i lua tofotofo. Oulua e sese le la tau ai le Alofa tele atu mo oe le tama. Alofa. Oh, talofa e ia Vaipua. Ou fiafia ua maua mai foi lea molimau taua. Ia ma o lo o ua sui ai foi lona malosi ma toe faaopoopo ia faasiliga Se malosi. manaia tele. Manaia tele le molimau i tagata matutua e fiafia e tausami. Ah, ia te fiafia lava i nai tagata Aua matutua. o le mea lea e te vaavaai foi i ai. Pei foi o le matou vaiaso lea na tea nei sa ou popole. Ah. Na ou popole ana ua vili mai le tina o le aiga ua amata ona tau le ai le toeaina. Ah. Oh, ia. Ia, Talofa. ou fai atu laia lea. Aisea? Ah, la mu faapena tuu atu le telefoni i le, ah, i le toeaina. Me ua lua aso e tau le ai na le avatu lava foi lele o, o meaai ma toe tulei mai, tasi lava le sipuni ma toe tulei mai. Ah, na ona tuu atu lava o le telefoni ia Papa, ou fai atu, Papa, talofa i si ou tama. O le a le mea ua tupu ia te oe? Lea e molimau mai mama ua e tau le ai, fai mai. Ia foi o, o ngā ua kou loa a o longo o kau le ai, ia longo winga o leai se mea i lau kau. E, o le mai la lena, o le mai la lena, e le aoga i le vai o le ola. A o le mai masani le maiga. Au fai atu loa talofa e ua lelei. Aua te popole, o lea o le a lafo atu foi ua e masani lava. O la foi e faafofoga mai ai lava uso ma tuafafine ma aiga e masani. Ou te iloa a ou tilotilo ma ou faitau i le lipoti lea ananafi i le 27 miliona tala o tupe maua a aiga ma Samoa mai o latou aiga i fanau ma e o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila nei. Na e tago lea faitau lou tagata i le lisi na. Malie. O e alolofa i o latou matua Ma ma lafo aiga tupe. ma mea faapena i Samoa. Ioe, ou te le tau fai atu au ia pe aoaoina i le matapia le manaia. Malie. Pule lava le tagata ia i lana mea e fai i ona matua ma ona aiga i Samoa. Ae pei o tala malie na o si o matou tama. A, a papau loa le, le, le taga a le toeaina. Ia ua faale manogi foi le. Ia, a o le fesili lava na e fesili soo lava, mai, ua vili mai ea kama lea o Savea. E, oi e tau le fesili, e tau le fesili ia Paiko ma, ma le vaega lea o. Tau le fesili. Ua vili mai ea si ou akalii lea. Se, ia, ia lena, e tapatapa e le tama matua. Malie. Ia, e le o fai atu o se fia iloa o se isi ma se a. O le alofa ia o le tagata i lona aiga ma ona matua. A ua ka masani ka ika ia, o ona ma'i ia. Na la. O ona gasegase ia. Ese mai la i le, i le faaoso taumafa a Vaipua. O le faaoso taumafa a Vaipua o le vai o le ola ua suia. Ioe. A o le, o le, a o le lē taumafa o le toeaina lea, o le leai o se mea i lona tama. Ia, o le tala masani, e le o masani ai le matou fanau e uma loa lava ona faamavae i le telefoni foi lea, a, o le a tuu i lalo le telefoni, ia o le tala lea a le toeaina. A papa, a, I like some, a, I like some, ioe, atu o lelei, faatali mai, ia, mea foi la na. Ai foi la, tasi lea vaega taua tele. A e polomisi i lou tama ma lou tinā i se mea o le a lafo atu ma se mea o le a fai i le aso po o taeao, ia fai. Auā o se mea sili ona mataga ma leaga, le o soo i o le toeaina ma le lomatua i le Pacific Easy Money Transfer. Po ane a le aso o nonofo ai. E faaoso, e faaoso a faatigaulu foi le aufaigaluega i le fesili soo. Fesili soo. Toe vaai atu toe sau toe tootoo mai si lomatua i Se i vaai ai le numera lea. Se i vaai ai le numera lea. Ma aua tou te lafoina numera pepelo i lomatua. Nā numera sese. Ae fai papa ma mama. Onosai mai. Onosai mai e le i po le aso ua alu atu. E lena. A le o lena. Te mea muamua lena e fai taeao pe a tatala fale. Ia. Ae le o le leaga ua ou maua tala faapena. E le i tupu i ou matua, ae na ou iloa le mea na tupu i se, se tama ma se tinā na malaga mamao mai i tua, se nuu o tua. Na sau lava lea nofonofo ai a uma i le, i le, i le, i le, i le fale, fale lea e tala ai tupe, alu nofonofo i le bus stop, toe sau. E po lelei, e le i alu atu lava le igoa ma se telefoni po o se numera e fai ai le mea lea. Talofa e. Le ala lena, tautuana ma i tatou. O i ina foi, e vave ona oso mai o nai o tatou matua i le o faavalevalea i o i le ofisa. Ae na manatua oe na pau lava lea o le tupe na pasese mai ai i tua. Ma le faamoemoe e taunuu mai maua nei mo ma lona pasese e toe foi ma faatau se falaoa o a nisi mea faapena. Ia, lea ua, lea ua faafofoga mai foi lau Afioga i le Alii Pule Faimalotoa. Ia, ua e faafofoga mai Faimalotoa. A o atu, a o atu le tagata faapenei ni nai toeaina ma fesili ai, na e fai le i ai, vaai, e le i maua mai se tupe. A, Ioe. Ae o ane saini le outou igoa i nale. Ia, lena. Le avatu le $10 e te toe pasese ai i tua. A, ae fai lau tama, e send mai lau tupe i le Pacific Easy Money Transfer. Lena. Ia ona e usu mai lea i le taeao, ona ta paleni lea taeao i le $10 lea o le a, lena fai ai lou pasese i tua. Faatalofa atu ai i le aufaigaluega a le Pacific Easy Money Transfer. Le susuga i le Pule. Alo, alo lava, faafetai i le faaaogaina foi o lena auaunaga o lo o tautuaina ai lo tatou atunuu. E lua la mea e tutupu i le mea lea. E i ai matua e oso faafuasei mole le manava i o i le mea lea na i ai. Lua, po o isi lava gasegase eseese foi lea e tupu ai se faalavelave tou te le iloa. Tolu, o le mea lea, o la e nofo lava le loomatua i le falepasi ma fetuu oe, a o la e fai matau e tagata faapea ai ua leaga le ulu. La e nofo lava ma futifuti foi ma ua saesae lona ieie lavalava. Talatalanoa toatasi. O saesae fai mai, ingoe kao se umu nei a le. O upu ia o la e fai. Ia lavea atu ai ma le toalua, aua ae le o iloa e si E le iloa, e le o si ana tama. O le toalua o lana tama. A la e le o, le le o iloa e si tamaloa, e le o iloa e si tamaloa ia nei mea. E le iloa e si tamaloa. A la ua fai le tinā i Samoa. Ia a ua kau ai ma le toalua, talosia e lavevea atu ai se pasi. Fai le kio foi keke'a ma le isi faiga le isi tamaloa na fasi ai le isi tamaloa na alu fatu ia so. Ia tou te faapena, ia outou alolofa i matua o outou i koutou. Talofa, malo soifua manuia. Ia, e le alu kalagoa i i i le whakai aku ta whangoa. Ia, vai tī ma vai malae. Talofa. Ia, alofa, suafa. Malo le whakoakoa le lilo mai ava o le upu e fai Palauli ma Satupaitea i lo lua sa. Alo. Ia, e, ia leaga o gae e faafofoga le saka faalogologo i le Malie lava. Tagoaga a le susuga i le Laauli a le Malietoa. Ia o oulua ma au, ia o tatou uma o Satupaitea ma Safotu. Malie lava. O le, o le mea ia manino lelei ia Samoa, o Laauli a le Malietoa, na alaga maua le malae filogia, ina ua filogia le gagaifomauga o Lavea ia Sakupuā ma Samalietoa. Malie. Ua atoa i ai Samoa. O ngā foi e i ai ma le Tagaloa. E le itiiti mea ia, ae talofa e, talofa e le fasia toatasi i Tiafau. Malie. Ae leai se sala. O ou popolega ngā Savea ma Asiata. Lie lava. Ua felauaʻi ku aʻe lea faipule lau le le migao. A la mea le fesili e aku le epa i le le migao i kamaʻaiga ma le atunuu. Galie. La mea ua le fesili ai se isi ai. O le ae e taumafai atu e sue le 300,000 pe moʻi le tau o le afi ae tuuaiga i mea sese ma le pepelo. E tatau ona manino le mataupu, leaga e tatau ona tiga ma tatou uma alii. Ma Gagaifomauga, a o le Asiata i Falekoi. Malie lava. Ae mo soona fai ai faapea, o tofiga o Asiata ia Samoa le lalolagi, tofiga a Fonoti, e susuga o Lufilufi, susuga Tuisamau, fetalai le Ulumoega, ae tasi le tofa ia Samoa Asiata. Malie lava. O tofiga a Malietoa Savea, e ono ia Asiata Pule. Tofiga a Malietoa Taulopapa i Siufaitotoa ma totonu o le taulaga atoa e faletele ai Asiata. E le paga ma se, ma se matai i Tiafau. E talofa e le fasia o oe. O ou safiafiga ia lafo atu ua faafofoga le lalolagi. Asiata Falekoi Laauli a le Malietoa sauni e taitai Samoa. Malo lototele. Ke le finau atu i nisi o mai o latou finau. A tou silasila atu o le a faatau e Saina le atunuu ae tou saga alalaga. Malie. O le a pulea faaitila le atunuu Samoa. Ua ou leo tele e totonu o lou fatu le tatou atunuu. A maumau lau aganuu, se i silasila i le faiga o tama a aiga ma le aufaigaluega a le Palemia i luga o le leitio ma faasalalauga. O lau valaau lena Samoa, Malo. o le isi Satupaitea lenei, o au foi o lavea i Safotu. Malie lava. Ua ou valaau atu i le lalolagi Samoa, a le gafatia le o i Samoa, tau i o tou aiga aua ne i toe palota se isi se HRPP. Ia, faafetai alii Asiata. Ia. Ia, ua lelei ma alolofa ma moomoo lelei mo lau tofa Asiata. Ia tatou feiloai pe a e toe foi mai. Ua uma ona totogi lou pasese e le Pati, a ua tuai ona talai vaalele. Ia faafofoga mai, e i ai le mea lea ou te fia fautuaina ai ia lau tofa Asiata, faapea, aua ne i ne i toe faamaamulu i lau lau mataupu lea na e suina ai ia le Malo ma upu faamata'u ma upu sili ona leaga. Ioe. O le taimi a le Atua o le a la ou le tali na i se mea se O le a lelei. palau vale ai le Palemia ia au. Ia. Malo. Ou faatali i le taimi lea. Ia, Right ua lelei. time. In the right place. In the right moment. Doing the right thing. Vai ma vai ae le pasese i te ua ua complain faapea ai o e o te Ia, alofa atu alii Asiata. Tatou feiloai pea. Vaai se mea i le iloa i le loa i le mea o e alu ai ioe. Ia, alofa atu faasoi. Alofa atu. Ia, alofa atu. Faafetai. Ia, ia. Alo. Ah, soifua ia. Ua silasila la i le mea lea ua saunoa i ai Ei, si wala e manuia foi. Manatua la le mea lea. Ei. Ua toe fafagu mai nei lou mafaufau. Malie. I lenei afi faatauvaa 300,000 o le fesoasoani atu o Laauli ina ia faasaoina ma sefe tupe a tagata a le atunuu. Malie lava. Ma le faasatauloga lea na fai nei. A. A o le a le mea na fai ia Fepuleai Atila le Pelesitene o Faamasinoga? A. Lea sasa le ulu o le. Sasa le ulu o le toto lima. Faiaina le Faamasinoga muamua, faamaonia moliaga le District Court, faamaonia ona moliaga le High Court, faamaonia ona moliaga i le i le foi le Court of Appeal. Court of Appeal. Tolu faamasinoga e faasalaina ai, ae a, aumai apo e le Palemia, apo e le Palemene, ao apo le Kapeneta, o fea la le sao o nei mea? Saunoa mai Samoa. Faafofoga lelei mai i le mea lea ou te talanoa atu ai. Fea la e i ai le amiotonu ma outou ia e talanoa mai i le tulaga lea? Na la, toto lima. E oo mai i le taimi lenei e le o toe i ai sou talitonuga i ni iuga o ni faamasinoga e toe faia ma lotea e lea, e lea tagata. Malie. Ioe. Ua uma ona soo le Maota Fono ma le Palemene na faaaoga sese ai lea, lea mana, le power lea o le Palemene. Ae na omai e apo. A, fua la e oe faamasinoga na. Se solitulafono le mea lea na fai e Laauli. Se solitulafono? Leai. Tali o le leai. A, se faamaligi toto. Le tali e leai. A, o le tali la lena Asiata e taualuga i ai le ta polokalame o le sao o mea e faasoa i ai ia le tanoaava i inei. Malie lava, malie lava. O le a ta o, e ta le pese palagi lea. A, e ofo alofa atu ai Teresa ia i latou uma ia o ana uo papalagi mai Alaska, Ia lena, Amerika, lena. Hawaii, a outou uma lava i luga o le upega tafailagi, le Facebook page, faapea ai ma le YouTube page ma le channel lena ua outou silasila mai i ai. Fai mai ia lau tama o Reno, How do I break it into my heart? Ioe. Se tasi o uo faapelepele o fai i lagi foi lana folauga. Se tasi sa faafiafia ai ma fiafia i ai le toatele o, o tagata i tausaga ua mavae. Ia, valaau foi i ai le Atua i lenei tama pese a le atunuu. There's your picture by the bed. I'm gonna leave it where it is. Cause if I tear it up tonight, my heart will know. But something ain't right between me and you. I'm gonna lie here in the dark and pretend you're in my arms. And if I could keep from crying out your name, my heart will think you're here beside me. Things are still the same. My mind know it's over, but how do I break it to my heart? And if I laid it down easy, it'll still be torn apart. And if I tell you the truth, then the pain is gonna stop. I might know it's over. How do I break it to my heart? When I saw him by your side, I guess it opened up my eyes, and my ears could finally hear your soft goodbye. My heart still said I'm loving you tonight, and for the rest of its life. My mind know it's over. How do I break it to my heart? And if I laid it down easy, it'll still be torn apart. And if I tell you the truth, then the pain is surely start. My mind know it's over, and if I lay How do I down easy to my heart? There's your picture by the bed. I'm gonna leave it where it is. Cause if I tear it up tonight, my heart will know. But something ain't right between me and you. Lena Samoa ua tatou tu lalata i siui foi o lenei aso. Ia, a o lea ua maua le avanoa ina ua toe 26 minute ona talo le itula e 5 e faatalanoa ai foi ia le sui o le tatou fale taavale le G Mana Wholesale Autos o lo o mafuta mai le tausala ia Neri Lima fai ma fofoga taumoli o le afioga i le Aloalii ia Galumalemana Tai Galumalemana. Faatalofa atu Neri, malo le onosai i tiute ma galuega o lenei aso. Faatalofa atu foi Savea, malo lava le soifua maua. Faafetai mo le taimi ua faaavanoa mai, a ua tulalata foi i le faaiuga o le auaunaga ma le tautua i le aso. O le a sau vaaiga lautele na i ai ia le lolofi atu o le atunuu, ia aemaise foi o faafiafiaga o taumafataga, ia ma faalauiloa ai faapitoa le G-Mana i le aso i lo outou malae? Ia, e iloa lava ma vaaia pea le agalelei o le Alii i le lolofi mai o tatou tagata, ia, aemaise foi le lagolago i le tatou auaunaga, faapea foi alo ma fanau a le Pasefika nei nei i le tatou lotoa i lenei aso. E momoli atu ai le faafetai, faafetai lava Samoa, ia faapea foi tatou uso Tonga, ia, ma le Pasefika atoa o lo o faaaoga pea le tatou auaunaga. Malo faafetai. Ia, o le a la se vaai i le taimi lenei, ua amata ona maua atu foi ia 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 o tatou tagata, ia aemaise o lea ua tulata foi i le taimi e pogisa ma tapunia ai galuega. Ia, ua amata foi ona sauni mo le Aso Sa latou ia i sauniga taeao a. Ia, pei o lenei o le a faaiu ae le i faatalofa atu, ou te faatulou atu ai Samoa, ae faatalofa atu loa i tatou aemaise lava ia ou tamā faaleagaga i alii Pelepitelo, ia faapea foi ia tatou matua o tausi pea le maosi le le suafa o le alii i ituaiga fatafaitaulaga eseese lava. Faatalofa, faatalofa atu le G-Mana i lenei itulā. Ia le galo foi ia matua, tamā ma tinā o lo o osi pea ia talosaga, ia ma ma faamuli mai i maota, ma matou te faatalofa atu i lenei itulā. Ia faapea foi nai matua o lo o i luga o auala, e le galo foi ia tamā ma tinā o malaga mamao mai i fafo o Aukilani e lagolago le tatou G-Mana. E momoli atu lo matou faafetai tele ma le matou faatalofa i lenei itulā. Ae Samoa, o le a agai atu ona faatoe manatua atu ia le auaunaga a le G-Mana mo oe, ia ma tatou tagata foi. Faamanatu atu le tatou faapitoa o lo o i ai lenei taimi, le 5 stars a le G-Mana. O lea la e $1,000 le fesoasoani a le G-Mana mo oe i le meaalofa lea faatautupe, fesoasoani atu ai lenei vaitaimi, aemaise lava le suiga o le olaga i lalo o le Koviti-19. E le, e le manaomia pe le tauapaina sau deposit i lenei taimi, e talia e matou le trade in, e tausaga atoa o vaai fua e le G-Mana lou sa pe a faatau mai iā matou, ia, ma e 3 masina e le i ai se peimeni a oe pe a faatau lou sa. O lenei faapitoa e i ai lava aiaiga faamolemole, ae e i ai foi extras i luga e fesoasoani ai matou i lea itu. E mafai ona faaliu tupe le 3 masina lea e i ai, e mafai foi ona faaliu tupe le G-Mana lau trade in, e mafai foi ona fai e matou lou laisene pe a faapea e lou uua e oe se laisene Niu Sila pe faapea o lou uua foi oe se laisene mai fafo. 18 tausaga agai i luga e amata atu ai lo tatou apalai i lea tulaga. Ia, ae silafia uma Samoa, o G-Mana lava o le tali o le ioe, tusa lava pe le agavaa oe i ia faapitoa o lo o i ai i le taimi lenei. A faapea o saili sou sa, ia, a faapea o e alaala i Aukilani, e mautinoa lava e guarantee atu e G-Mana lou sa, tusa lava pe le agavaa oe i aiaiga ia mo le tatou 5 stars promotion. Ia, tatou taimi avanoa, o lea e tatala le tatou ofisa taeao Samoa, e amata le 10, e uma loa le sauniga i le taeao, ia, agai mai loa le G-Mana pe a faapea o saili sou sa. Tatala tatou taeao i le 10 e tau i le 3 i le afiafi po o le aoauli. Ia, a faapea la o i ai se faafesili po o fia faamautu atu se tulaga i nei faapitoa ma le tatou auaunaga, valaau mai loa le tatou ofisa, o le numera o le 09 270 40 27, 09 270 40 27. A o lenā valaau mai le telefoni feaveai o le 0800 G mana 1, e mafai foi ona vili fua mai i tatou telefoni feaveai lea numera o le 0800 G mana 1, 0800 462 621. Ia, e lea la ua 7 aso o tatala le tatou auaunaga, ia tau mafai lava ona meet uma le demand po o tatou uma, aua e toatele foi na fai mai, ia, e pau lava le aso ou te avanoa ai o le Aso Sa. So lea la ua tatala atu foi le avanoa e afifio mai ma talaau mai i le tatou ofisa i le Aso Sa. Ia, ae manuia uma Samoa, sauniga mo a taeao. Talosia mai le G-Mana, ia, talosia atu foi taeao. Ae soifua ia ma manuia. Talofa e, faafetai tele lava Mary, alofa mo oe le tamaitai, ia, manuia foi ou faiva ma ou tiute i le misa i le aso a taeao. Faafetai lava. Ia, faasoifua ia. Faasoifua ia. Ia lena, le tamaitai ia Mary Lima, o le sui foi lea ma fai ma fofoga o le afioga i le Aloalii, ia Galumalemana, Tai Galumalemana, ia faapea foi le aufaigaluega atoa lava foi a le G-Mana Wholesale Autos Asiata i lenei aso, ia ma ua taualuga ai foi ma le ta polokalame i le aso. Toatele lava o lo o momoli mai o latou alofaaga ma moomooga lelei mo taua, ia aemaise foi sia tafaga fao, ioe, ou te iloa lava ta te o lava ma ave ma oma atu lava i. Ioe, i talimanao. Ioe, ia. A ua avatu loa foi au. A malo faafetai i luga o le tatou api o foliga. Malo lava. Na ua outou maua le tatou polokalame i luga o le YouTube channel foi o le Radio Samoa. Ia toe foi ai ma toe silasila ma maimoa ai foi i le tulaga. Oi, tafefe. 1.9 afe. I latou ua sa aumai o latou finagalo i luga o le tatou polokalame ma o lo o maimoa mai, tago tasi lava i le taimi lenei, a o e faafofoga mai, oomi lava le like button, ma le share ina. Toe oomi ma le tama foi lele e tufa ai, share ai le ta polokalame, ina ia silasila ma maimoa ma faitau ai foi nai isi o tatou uso, o tuafafine, o aiga o lo o tataa i nisi atunuu o le lalolagi. Talofa. Ala ngā mea na lau, ua pei ua masani ai le gutu. Ah. Leaga o le tauga lena la e tau ai tatou. Ua le tauga la e tau ai tatou e le Palemia ma, e faamata faigofie la i le i le faalogo foi lele. Ia lea foi ua tatou masani ai i ala. Ia aua la ne i ita se isi pe a fai atu. O upu ia e fai i tagata foi e na aumai, a, o tua masina foi lele omai e nonofo i o tatou nuu ma afioaga ma faatoatele ai o tatou aiga ma faapena foi ona tagoau i ai i mea nei o faalavelave ma o e galueaiina nisi o pito fanua e ola ai latou, a. Na. Ia, o le mea lena e fai, a, a e alu atu ua le faia le mea lea na fai mai, ua e fai i le aiga, a, shh, kakaa, kaa faalelei. Ua o kalaga, ioe. A kakaa alii kakaa filemu. Ioe. Ioe. Ae ese foi. E ta te ofo foi i na tala. Ioe. Ia, le mea la lena e, ia, ae e Moefoga, ia, ua mao le tumasina i se kengiki aulelei lava o le tou aiga ma le afafine o le Matai Sili. Ia ona pule atoa ai lea i le isi pitoga o le tou A ua fiu e, a ua fiu e feika. Ua fiu e feika e le gata e maua aena ua sosola, ae maua ae foi ua ua maitaga ai. Ia lena. Ia na mai loa lea o le tumasina na sau loa nofo mai le isi pito manaia lava na o le fanua. A, ae vaai la e o faatasi lava faatoaga tamaiti ma faatoaga talo ma fai. Ioe, e faapena, ia leaga e ala eseese faamanuiaga i le isi taimi. Ioe. Malie la. Ia, faatalofa atu si ou tuafafine Olini Autufuga Fonoti. Ia, ua malaga atu i Ausetalia, ia ma alaala ai foi. O kai, Jennifer Pahiva, o Nise Ike, Ike, o Big T, o kai. Ia, malo, ma outou uma lava ua le mafai ona tolaulau o outou suafa. E atoa le itula e lau ai, ae leai ni vaega o le show ma le tatou mataupu e fai. A le isi vaega mulimuli lava lea ta o ai loa, Asiata, o le suesuega lea na aumai i le vaiaso na se i mavae atu nei, 33% o le tatou atunuu o lo o faaaogaina lava telefoni i luga o aualatele. Ioe. Ae manatua o le sala lea e i ai na o le $80. E iu ina siitia la. E iu ina siitia, e le gata i le siitia, ae o le lamatia ai o le soifua. Malie. Tele tele faalavelave tutupu ua aafia ai mea nei o telefoni. Manatua, toeitiiti lava oo se power loa ma se malosiaga e tuu i leoleo. A, pei o le mea lea na i ai nei i le taimi o le Koviti, na ona o atu lava loka mai oe i le tou fale ae le iloa po o le a, ae leai se warrant of arrest, a, po o se search warrant lua, e mafai ai ona latou faia le mea lea, confiscation of your own Lena, ave le phone, telefoni, gadget, ave le whatever. telefoni. Ave le Ioe. telefoni. Ia manatua, leaga e i ai foi ia Tulafono e tau o le Civil Liberty Act e mafai ai ona tatou finau malosi, e leai se feau a le leoleo, Ae- se i vagana la ua fai se Tulafono faapena Lena. mo le saogalemu. Aua ou te iloa a le, a le avea telefoni nei o ai, a, ioe. Aua, aua e ave loa le iPhone fou ma le Samsung fou, uma loa le toe, a, uma loa faapea oi leai la, la maimau ai telefoni e ave. Sili le tuu. Ioe, a vili atu lava, aua e te tago e tali le telefoni. Seia e saogalemu e tu ma afe i tua lau taavale. A le o lena, tuu ai pea e faatatagi seia e oo i lou destination po o le nofoaga na fuafua e te agai i ai. Ioe, ae faamalulu atu Samoa, o le fautuaga lava ia, pei ona aumai e le Ofisa o Leoleo, 33% o Niu Sila o lo o latou faaaogaina pea telefoni. Ia. A la e alofa mai foi ia si vaega lea tamaitai lea o Honey, Honey Bunny sa alofa mai, fai mai sa aooga faatasi ma le tuafine ia Latafale, le afioga Susuga Papalii i Pesega foi. Alofa ai. Ia, la e mai, la e maimoa mai Amerika ma le, a. Toatele tele le au Pesega i Amerika. Ia, ai foi ua great grandmother lena ia. E sao ai, no comments. A la e Ae faafofoga alofa atu. Ioe, ioe. Po o ai, ailoga foi o koe alu se look. Ae malamalama lelei ai i taimi foi o e sikaili i o i Pesega. Le isi vaega taua lea ou te fai atu nei matua, leaga ua le lava le taimi o le tatou polokalame. Vaping has increased among young people and even at school, high school. Le mea o le tamai paipa foi lele e te alu ma mimiki ma sau ai le asu i fafo. Lele la ua aumai foi le lipoti a le Soifua Maloloina, ua alu i luga. Ua pei ua e le o sikaleti, a, ae pei o se faafouliga o se sikaleti. Na o le asu lava foi lele lea Aua e pei e sau i flavour. E sau i flavour. Ae o lona, o lona taua o lau faafesili la, ua laga e tele ina ou vaai, e laga e fautuaina e le Soifua Maloloina. E sao lona aoga o le faafoia ai lea o le tagata galala i le fia ulaula. I le mea o le, i le mea le, le chemical le tau o le nicotine. Nicotine. Ia tailo i ai. Ia, le uiga, a, Tailo i ai, manaia pe a le tago e ula sau lau sului. Sili aku le. Ia silasila la i ai. O le asu lena, a, o le asu lena lea e sau i le vapor lea, e mafai foi ona fai ai mea na o mea o flavors mea faapena. A o lo o i ai lava le nicotine. Ua e silasila i le asu foi lele lea e faga atu e pamu atu pe a oo i le taimi e sau ai Michael Jackson i luga o le, o le ea. Le masani ai Le ausa la lena e sau. Ben Vili masani lelei le liga kama nga ia. Ia o le asu la lena lea e fai ai le mea lea. Ia oi a fia mimikia lena asu faapena. A o lou vane, o lou le fiafia ae ae faga nei e minute loto nuu foi lea i totonu o le paradise. Ua e kele nga e le alarm. Ioe, e tele, e tele na alu se faafiafiaga. Ia au te vai mai ae laku le solo o Fuimu i totonu le po. Ioe, aua e e le alami. Leai, e te iloa. O le malo vale o le alii ngā o minute e le alu fua mai le mea. Loke fua le mea e le i oo i le taimi e faaaoga ai. Au te iloaga e i ai lona, lona foi lele faatapulaa. Ia, Ia au te iloa foi le faga le faapasiina na e faapasi ai i ina. Ae, e aoga le tama na, e faaaoga i luma o le faitotoa. Ua e vaai i le mea la e fai e lea e faga ai ia mea o pusa fai ma mea o, ma mea o container Pei se faasu foi lele a. Pei se faasu quarantine. E o atu loa e te logofie lava le au tafafao vale i le po lea e le i taeele, ia faga le mea. Faga le. Faapasi ai le tama lena. Ia lena Samoa, talofa e. Malie, sa fia nofonofo atu lava tatou te alaala ma, a. Ia, ae paga lea, ia, o le laau e tu ae olo. E i ai foi fuafuaga fai o le afiafi. E le faapea o le a outou talie, talie, a. Ae ma momole ai faapea i ma le uso siata. A, ua tatau foi ona mao maua, lea ua leva ona uaua mai le maka mai pua mai sole, se kope ai lua mea. Ioe, ae tatou, Ia, lelei. Asiata, i ane se upu i le atunuu e fai ma, ma o ta sui, ia, ona avatu ai foi lea o se faaopoopoga ma ta taumavae ai ma le atunuu i le aso. Ia, malo, faafetai. Matagofie foi o lenei aso Samoa le atunuu, ia, e talitonu o lea ua sua le tuli, e pei o le tala i le mavaega nai Pulotu, paia loa le pa i Fualaga ona sua lea o le tuli aua le alii o aiga. E talitonu foi, ia, sa tatou sua le lapa uta, o le lapa tai, ioe, sa agi fisaga le matagi, lukaluka foi le faigamalaga o le polokalame i lenei aso, ia, o fea lava e felavasa'i i ai, e to'a lava i le auau o matagi e pei o le tala i le gataifale. Manatu foi o lenei aso ma le polokalame, Savea ma Asiata ma le Tanoaava, ia, e maua ai le ata, ioe, faagofo malie ai. Ia, o tulaga foi e taumolimoli atu ai i savali, ia, aemaise foi o nisi o tala, ioe, tala fou, pei la o lenei aso, lea ua tele ni oso lenei aso. Ioe, tele ni oso e le gata i lea, o lea ua faamanuiaina tatou i le polokalame o tatou tagata muamua lea la ua manino ma malamalama i le polokalama lea ua i ai le Susuga i le Laaulialemalietoa. Ae le i faalauiloaina tele i Samoa, a o lea ua maua e tatou le faamanuiaga ona o le auaunaga foi a le Tanoaava, ae faafetai tele. Pei lava o upu e fai i aso faapenei ma tulaga foi i mafutaga, ioe, ma fetaaloloaiga, ioe, e i ai lava lape o lauga, e le iloa foi e le tagata lona sese. Tulaga foi o lenei aso, ia, e leai se atoatoa ia i maua. O le a sa ma gagana ua paopapa, ua laavale, ua agi fisaga i lou finagalo i lenei aso, to'a le tai, malu ave i fale i so tou finagalo, ioe, o le maua auaunaga, ia na ona taumolimoli, na o ni ave feau, ia ma tulaga, ae a faapea ua mamaioa ma, ioe, le tulaga o le tatou mafutaga ma le tautamalii i lau faafogafogaaga i lenei aso, ia, toe faafoi mai ia i maua ma le polokalame a le Tanoaava. A o le a foi se lelei o lenei aso o se oso, fai lea mo ta ala i Malo, e pei o le mavaega i Malaetele, ina ua tau mavae le Malietoa ma le Tuimanua, ioe, fai atu le Malietoa, o lea ua ou sau ma lou ao lea, o le ao na talitali i lagi, ma tatau foi ona ao ai le motu sa. Fai mai lea o le saunoaga a le Tuimanua, omai laia e fai mo ta ala i Malo. Fai lea ma uti o faigamea o lenei aso. Ia, i ai faamanuiaga a le Atua ia te oe Samoa le atunuu tofi, tatou taufai tatalo faatasi mo si o tatou atunuu o Samoa. Ioe, o fea lava e lele i ai le toloa, e to'a lava, e maau lava i le vaivai o lo tatou lea faasinomaga. Ia, o le faamanuiaga foi, maua le tofa mai le Atua, feoi o le talalelei, o lo o sautia i malae, sautia i maota, aua le galuega a le Atua, maua la tou tofa, tumau le faauuga mai le lagi, ia, aua le limataitaiina aemaise foi o le alagaina o le manumalo, o le alagaina o le salamo, e le gata i lea, o le faatagisia o faamanuiaga, ia, aua Samoa, ia, ma ona tagata. Aiga ma tapaau, tulatoa, fueloloa o le atunuu, maua la tou tofa, utu pupu mai lagi, ia, so outou manuia, aemaise foi o faleupoluga, tu tafaitia ma tu tafaitoa, aua upu faalele ma le faafailelegatama o mamanu o le atunuu, aemaise foi o measina a Samoa. Aua ne i fatu matuga le lauga, aua le puipuiga o aiga ma tupu o le atunuu. Ia, le lava loa o Samoa, aua le alo atu i le weekend, aemaise foi o faigamalologa ma tafaoga o le afiafi. Faifaimalie aua e le iloa taga e fai i le vasa. Ioe, e i ai le maatui o le maagao, le maa e faalavea i le aao, a o le tatalo, ia, ma taalia, ia, tafao foi ma aua ne i pulea e le ava i latou e tagofia le ava, ia, ae ala popo aua taeao o le Sapati e taumolimoli i le Atua lona viiga. Ia, o lau lea faataulemau aua oe Samoa le atunuu tofi, faamagalo se aleu, Savea ma Asiata ma le polokalame o lenei aso. Aualiitia e le Atua toe taimi o lenei aso. Ia, maua so maua malosi, ia, aua fuafuaga o lenei aso. Soifua ma ia manuia. Alo, fetalai li lau tofa Asiata, ia manatu lava o taua uma lena. A ona foe faapipii e pei ona masani ai upu o le atunuu, o faiva o Samoa e ta i le tai, ta i le vai ona faaee lea i fanua. Ia, lenei afiafi, ia lena ua pau atu so outou agatonu, ia ma ua motu foi le agatonu ua i le tanoa ava i lenei aso. Talosia le alofa ma le agalelei o le Atua, taitai atu lo outou soifua i lea vaiaso. O le a faaiu atu i le pese a Savea, ia ae fai mai si o matou tama, Lavea Levi i aso i lona vaitau o le 2AP i Samoa sa logologo ai le atunuu i le siufofoga o Samoa, fai mai, ona ua pau o le taimi ua faaavanoaina. Malie maia, toe ki mai lau leitio i lea vaiaso. Soifua, e manuia la outou auauna, Savea Peseta Tamalelagi le uluai alii, Seiuli o le Malietoa, Tumanuvao Tagaloa Matua, soifua ma ia manuia. Ia, o le pese lea Savea ma le tanoa ma Asiata e faamanuia atu ai i evaevaga ma tafaoga, ia faapena foi i latou o lo o agai atu i o i le le mea o lo o i ai ia le tamaitai o Faga Siilata ma le talimanao tele le taumafa feiloai ai i Soifua manuia. Ae ona o lou alofa Mo oe le mafai na uma. Taoto ifo i le pogisa E faagalo le faigata Ae manatua pea ou foliga. Ae ona o lou alofa O oe le mafai ona uma. Ua ou iloa ua e alu Ae faigata na galo oe lou fatu. Taumafai e faagalo Ae manatua pea oe i se aso. Pe a ou tautala i le sao E manumalo lava ou manao. Ua ou iloa ua e alu E faigata na galo oe lou fatu. Tau ane o la'u vaai O lua tutū faatasi mai Ma la'u faalogo ua e faatofa mai. Ae tumau o lou alofa mo oe I oʻu aso o totoe. Ua ou iloa ua e alu Ae faigata na galo oe lou fatu. Taumafai e faagalo Ae manatua pea oe i se aso. Pe a ou tautala i le sao E manumalo lava ou manao. Ua ou iloa ua e alu E faigata na galo oe lou fatu. Taoto ifo i le pogisa E faagalo le faigata Ae manatua pea ou foliga. Ae ona o lou alofa Ua mafua ai nei mea uma. Ua ou iloa ua e. Olaga ma oe lo'u fatu. Taumafai e faagalo ae manatua pea oe i se aso. Pe a o tau tala i le sao, e manumalo lava o mana'o. Ua ou iloa ua e alu, e faigata ona galo oe lo'u fatu. Ae faigata ona galo oe lo'u fatu. Samoa lou atunuu, lau aganuku o te uu mau, o la fanua lanulanu ava, pe a sulugia mai e ave o le la. Samoa lou atunuu, o te le faagalo oe i lo'u fatu, e numera tasi i le vaai, ka faoga e gasolo mai. E sili lava, I'll never, never, never let you go. La'u Samoana, forever, never, I will love you so. Sili, sili lava, e faaloalo lou loto, o lau mata fiafia, ua le mafai ona suia. E sili lava, I'll never, never, never let you go. La'u Samoana, forever, never, I will love you so. Samoa lou atunuu, lau aganuku o te uu mau, o lau fanua lanulanu ava, pe a sulugia mai e ave o le la. Samoa lou atunuu, o te le faagalo oe i lo'u fatu, e numera tasi i le vaai, ka faoga e gasolo mai. E sili lava, I'll never, never, never let you go. La'u Samoana, forever, never, I will love you so. Sili, sili oe, e faaloalo lou loto, o lau mata fiafia, ua le mafai ona suia. E sili lava, I'll never, never, never let you go. La'u Samoana, forever, never, I will love you so. E sili lava, I'll never, never, never let you go. La'u Samoana, forever, never, I will love you so. E sili lava, I'll never, never, never let you go. La'u Samoana, forever, never, I will love you so. E sili lava. Thank you. used to hang out, playing phone, listen to every home. When you need a song stop, I take you to the big mall. I can't forget the times when I take you out for dinner. You laughed all night, now I'm feeling like a winner. Never in my life had a friend like you. You're number one dude, and I know you found the truth. You was like a homie to me, and I really miss your sensitivity. It hurt me so much when you told me the news. She was leaving town, got me thinking the blues. You told me, I see you soon. I'll be back. And now I'm back, and I lost track. I wish I ever told you the way I feel for you. I should not wait, but now it's too late. Now why it's like this always happen to me? Blame is my biggest enemy. Lonely, I'm Mr. Lonely. Lonely, on my own. Lonely, I'm still lonely. Lonely, on my own. Once another week, fall time is September. My heart gets a 12, then I have to remember the fun we had. Your love was super, but it makes me glad. You are the only one who can set me free. You got to give me away. If you without me, can somebody explain me, blame me? Gotta win myself for my memory that causes pain again and again. Baby, you was more than a friend. Without you, it's all true. Cook with everything straight, you come spoke to. You was like soulful and real too. Any problem, thinking about you. I never forget that time we met. The days that we got you, why are we friends? And now I know I love all have to take, but you gone, and I gotta move on. Lonely, I miss the lonely, lonely for my own. Lonely, I'm still lonely, lonely for my own. Lonely, I miss the lonely, lonely on my own. Lonely, I miss the lonely, lonely on my own. Lonely, I miss the lonely, lonely on my own. Ia. Kuku baku baku. Sole ba misi piau baku. Bia ba lo baku. Hei ala ke ke aku pasi anua. O ba ka an baku a. Pingi. Sau le pato na sa amo sasa i le amo wo o le ka apo ka fiu lava e le ango o ka sunga pakola a pingi oe e lango e foi ma i akala a fanga e le kama nga kausi ta a susu oe i lou olanga ai ua le iloa ua laka i le mala ke maua loa oe pako fula lou maka o palu kau fa a se e o palu kau lama lama sole vau mai vaai so mai wa ave e lango uso ingu miki mai kui lunga fasiva lau au fa ulu malo pako hamo kalo fai le ango au upo sava i o i pango mea lelei a nice pako alu ma ave i le fale fa ke e mai lau ka vale kong se kupe i ka pako velo lo ulu i le ako e kolo ka ma i pako e leo leo le kele o aso a kasi singa ponga e masaua pe e ano. Faalogo le kala a paku fai mai o ngai e fiafia i le kama paku so ia se ulea ke manga o e poki o i le ma a a faapengaoga uiga susui mai le o si mea foliga o le paku ka faasese a e faalogo lo mea fai pe mo o lo uika o kaunga pe ave e loka se o le kalako le mafaufau le faaaloalo fosi le maso faiga le pako se o le angila le o kalo. Ia, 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 kalo. Vaai i lou le ke au somogi lava le mea se vaai i au fengi pe kukusa faapea kengikengi mai le pako o lai maso a si mea la apingi loa ma pako o valea ami o valea. Lele mai o le fuia ma galuga maka ua mafiafia. E sau e avaava uga usu casino ae sau ua gau. Kuku loa o moa ae laalaa mai o magavakaukau. O Mr Bean ma uso sau o pato o le laulau. Pato tasi pato lua faasao uvae matua. Nofo sao faapio le tua o pato ua sui le toalua. E valu ona e au pato na faapelepele i le tele o aso. Ua uma ona ai pato atu ai au latapi a Waikato. Se sau ia o suga ua tafia vaai Ua le mafai ua ou vaivai Manatu i le mafutaga sa tafai Ua le petia le fili le lilo ai Ua na o loi mata e le uma Toe fo'i mai ua le mafai Rosa o le vanue Tatala mai lou sau i lou fatue Ana ana le la Ma lou alofa ia oe le uma. Le a se mea lelei suga ou te fai Avatu lou ola fai ou manaoga Ma lou aiga inosia o ai ea ita Ua le iloa o ai ua nauuina Ua na o loi mata e le uma Toe fo'i mai ua le mafai Rosa o le vanue Tatala mai lou sau i lou fatue Ana ana le la Ma lou alofa ia oe le uma. Uma upu rosa, uma uma mea uma. Uma fo'i loi mata ua uma uma iā oe. Ua le o i ai se mea o totoe e faatusa ai oe, tutusa ma oe. Lau masi o foe, tuu mai a sina ioe e fai maaluga pe a ou moe. Ou te alu ifo iā oe, ou te ifo iā oe. I lenei taimi o totoe, ia e ave au suga rosa mo oe. Ia e ave au suga rosa mo oe. Ua na o loi mata.